และฉันไม่ต้องคำนึงไม่มีเหตุผลต้องกลัวอะไรมันใจในฉันอบกอดเธอไว้ไม่ให้มีภัยให้มีแค่เพียงรอยยิ้มมันสุขแสนเพลิดเพลินใจแต่ถ้าพรุ่งนี้ความฝันต้องดับสลายมันพังทลายกลายเป็นความจริงแค่เพียงแต่ลืมตาคงมาลายกลายเป็นความจริงไปอยู่ดีจะเกิดว่ารักในครั้งนี้เป็นเพียงแค่รักที่ยืมมาฉันคงเศร้าเมื่อฉันไม่มีความหมายหากตอนสุดท้ายมันยังไม่สายจะได้จะเกินมาอย่ามาใจร้ายและทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้เพราะว่าความรักที่ฉันมีจะไปจบไปยามจะเริ่มตาอยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝันจินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ด้วยกันในราชวังของเราจะมีเพียงแค่วันของเราโอ้ที่รักอยากจะนอนหลับไหลไม่มีฉันเราจะนอนหลับไหมนอนด้วยกันมันจะดีกว่าไหม Come with me to our
Just a momentခိုင်တဲ့လေးများပြောခွေကသွားနားလာပဲလာပြီခဏလေးတွင်မင်းထွက်ခွာသွားပြီဖြစ်ခဲ့ပြီးတော့မှလမ်းခွဲခိုက်တဲ့လေးတွင်းကမတ်ပြအားလို့လွယ်လေးနဲ့မေးလို့ငါမရခဲ့ဖြစ်ပြက်တွေအားလုံးရက်စီးလာသွားလို့မြုပ်နာကလေးနဲ့ကုန်ပြောင်းွယ်တာပါကြောင်းလေအရှိရတဲ့ချစ်ခဲ့လေးပြစ်ချပြီးတော့နေဝဲတော့ပြေမိမစကပြောတဲ့လမ်းခွဲစကားကကြီးစားနေတာပဲဖြစ်ပါစေပေါ်ထားတဲ့ငါချစ်မြတ်တာတွေလည်းပြောင်းလဲခဲ့ပြီးတိတ်တန်းရလို့လည်းပြတ်စဖို့ဖြစ်နိုင်တဲ့ချစ်စလန်းနဲ့ခါဒီတန်းတာပြီးတော့ငါပြန်လာတွေ့ရင်ကြောက်ပေါ်မှာငါချစ်စိတ်ခဲ့အသေးစိုးနဲ့ပြေးပါစေချိန်ဆိုချိန်ရဲတဲ့တောင်းဆိုတာတစ်ခုပဲရေလို့ငါဘေးနာပြန်လာဘေးငါခုခုဆိုချစ်လို့စားတိုင်းဦးရှာပြီးလက်မောင်းကိုကြိုက်တဲ့ကလေးလေးမင်းနဲ့လို့ပြောချင်ခိုက်တဲ့လေးတွေလမ်းချုံပြီးအတီးရပေးပါဘေးလေးခဏလေးတွင်မှာတစ်ချိန်ကမေးလို့တိုင်းပဲလားကစီမရတိုင်းတို့ဆုံးတွေ့တဲ့ခါတစ်ချိန်ကခိုက်တဲ့မို့တီးရပါ Just a moment မင်းတီးနေလား Just a moment yeah you can write memories ပေါင်းစလို့မရတဲ့ chemistry နဲ့ math သင်ခြင်းတွေကပဲ enemy play ရဲ့ magic ကလောက်ပါမင်းကကိုယ်ပေါ်အိတ်တူမြဲမြဲကပ်နေတယ်ကျန်တဲ့သူတွေမှားတယ်သူတွေပြောနားမလဲငါမပြောရပဲကြားရရှာတဲ့လို့ခွဲလို့စားမယ်ဆိုလည်းလည်းလို့မိတ်ကိုထားရနေလို့အချိန်တိုင်းကပုံစံအတိအမေတို့ရှိပြီးတော့မယ်လည်းဘက်ကဖြစ်ချင်တဲ့ဖြစ်တဲ့ကြားမှာဘက်ကခဏကျလို့လုံးစလို့ထားပါမယ်ဘက်ကစင်ပြီးရှိစလို့တော့ဘာနာကိုကြည့်ပြီးမိတို့တာပါလောက်ချင်တဲ့မျိုးကြီးချမ်းမှာကျေဆိုရင်တော့ဘုံတော့တာရမ်းတော့ခဏလေးကိုရအောင်ကျဆမုံနဲ့ဖြစ်လို့ထား
3တော့4တော့ oh my god ဟာ3တော့4တော့5တော့Diana, Diana, Puckchamp. Okay. So, play side again. Okay. So, WinStrike ဘက်ကတို့ဒီ tema song နဲ့တို့web banner တွေဗျလက်စီလာကို banner တယ်ပြီးကြတော့ Puckchamp ဘက်ကတို့ Brumada offlane ကိုကြောက်တယ်ဗျတို့ offlane hero အများစုတို့ banner တယ်အခုဆိုရင်တို့ offlane hero တော့အောင်ဖြစ်တယ်တို့ Brumada Agriman နဲ့ Bristol ကိုတို့ banner ရ WinStrike ဘက်ကတို့ပစ်တဲ့ဟာကျတော့တို့ဒီ mask ကိုရင်ပစ်တယ်ပြီးကြတော့ Snapfire ကို second pit နေနဲ့ပစ်ထားတယ်ဗျ
ကျွန်တော်ဒီပေါက်ချက်အနေနဲ့သူတို့ဘောနော်ဒီဟိုPhoenix ကိုပစ်တယ်ကျွန်တော် Ace ကိုပစ်တယ်ဗျပေါက်ချက်အနေနဲ့သူတို့ Gyro Copter ကိုသူတို့ဘန်းပါတယ်ဗျ WinStrike ကသူတို့ Morphling ကိုပဲချက်ချင်းကောက်ဘန်းလိုက်တယ်ဗျသူတို့ Morphling ကိုတော်တော်ကြောက်တဲ့အနေထားရှိတယ်ကျွန်တော်သူတို့ဘန်းတာက PA ကိုဘန်းတယ်ဗျ All right. Well put. Okay. I can't argue with that. All right, so you said Mars is being played incorrectly. Elaborate. Well, we saw yesterday. I think that both scenarios, Spirit played it. It didn't really like they played it all 3 matches. Yeah. One time I liked how they used it. ခုစရင်ကျွန်တော်ဒီ Puckchamp ကသူတို့ working ကိုပဲဘန်းထားပါတယ်ဗျ aggressive damage build. Other games, no blink, rushing things like pipe. The hero is not Axe, is not Centaur. It has to be built for offensive power, and I truthfully just don't think it's a mid hero. There's so much value you get out of the spirits, and I just think that Mars effectively fills the same role in your draft, whether he's 2 or 3, so you might as well lower his farm priority and pick something that's more high value for your 2. Because nowadays the offlane pool is very limited. It's tough to find something. All right, fire pickup. WinStrike is Problem. They ban out 2 heroes that can easily escape from the combo. and what else to this? Like it's very much a kill duo. Chain stuns, some mobile heroes. Jug or life stealer. Jug. Jug's, well, yeah, that's a lifestealer, but yeah, Jug's definitely going to be the top one. Oh, they actually ban away the Razor. Obviously not a typical safe laner. ခုစရင်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကသူတို့ Razor ကိုဘန်းထားတယ်ဗျ Razor တော့တော်တော်ကြောက်တဲ့ပုံရတယ်ဗျဒီ Razor ပေါ့နော်တော်တော်လေးကြောက်တဲ့ပုံရတယ် Two popular ones that still left in, and we rather strong this game. Troll for the laning, and Jug, of course, for the factor against the Phoenix. Both going to be appealing here. I actually think I'd prefer a life stealer just because you're playing against. His first 2 bans. ကျွန်တော်ဒီရလေသူတို့ Lion ကိုပစ်ထားရဗျ Lion ကိုပစ်ထားတယ် Lion တော်ကောင်းတဲ့ဘန်းလို့လည်းပြောလို့ရဗျဒီ Lion ကိုဘန်းတာ Yeah. The thing is, I'm not as big of a fan of Jug. Lion ကိုဘန်းတဲ့ဘန်းတော်တော်လေးကောင်းတဲ့ဘန်းလို့ပြောလို့ရဗျ Nice ban ဗျ As your spin is going to end. Do you mind trolling against that? 'Cause I mean, sure you can still get dunked, but you don't think that matters. Like, would you? Is Axe a hero you wouldn't pick troll into? Or you don't think that matters? ခုစရင်ကျွန်တော် Puckchamp ကသူတို့ဗာပစ်မလဲပေါ့နော်သူတို့ဒီ Ace နဲ့ combo တွဲလို့ရတဲ့ကောင်တော့ပေါ့နော်ဒီ Phoenix နဲ့တွဲလို့ရတယ်သူတို့တက်ဝီလို့ပဲပစ်ထားရဗျကျွန်တော်တို့ဒီဟာပေါ့နော်ဒီကဲလို့ဦးလည်းမစ terrorist နဲ့ပြန်ပြီးတော့နင်ထုတ်တာတွေအဲ့ဒါတွေလည်းတော်တော်ကောင်းနေဗျဒီ Puckchamp ကဒီအခုနေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ဘက်ကကျွန်တော်ဒီ combo လည်းထုတ်ထားရဗျကျွန်တော် instant ဖြတ်ဖို့ပေါ့နော်ဒီ instant တကောင်ဖြတ်ဖို့ကျွန်တော်ထုတ်ထားတယ်ဗျ Mars Snapfire နဲ့ဒီ Lion Finger ထိုးပေါ့နော်တော်တော်လေးကောင်းတယ်ခုစရင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကနောက်တစ်ခါထပ်ပြင်မယ်ဗျကျွန်တော် carry ပဲပြင်မလားမပဲပြင်သွားမလားပေါ့နော်အခုစရင်တို့ဒီ carry နေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်တို့ Medusa လည်းပစ်လို့ရတယ်ဗျ Spectre လည်းပစ်လို့ရတယ်ဗျအကယ်လို့ Spectre ပစ်ရင်တော့ဒီ Ace ပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲတို့ Medusa ပဲပစ်ထားတယ်ဗျ Medusa ဒီ patch တော့ကောင်းတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘောနော်Medusa က Morphling ကိုသူ့အနာကတ်လို့ရအောင်သူကကြောက်တယ်အဲကြောင့်ဒီ WinStrike ဘက်ကတို့ Morphling ကိုတို့ဘန်းလာရအခုဆိုရင်တို့ Puckchamp ဘက်ကတို့ဘာဘန်းပါလဲ Puckchamp ဘက်ကတို့ဘာဘန်းလောက်လဲပေါ့နော် Morphling combo, and they of course banned Morphling. The game won, then they nearly won. Yeah, but it was close. Thing, it was close. The deuce was super fun. ခုစရင်ကျွန်တော် Puckchamp ကတို့ဟိုလည်းပစ်လို့ရတယ်ဗျSpectre လည်းပစ်လို့ရတယ် Medusa အနီးနားရအောင်လို့ပေါ့ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ farming rate က Medusa နဲ့နဲလိုက်မယ်အမှတို့ဒီ Medusa အနာကတ်လို့ရတဲ့ကောင်တစ်ကောင်လောက်ပေါ့နော်အမွေ Asa ပဲဖြစ် Asa လည်းပစ်လို့ရတယ်ဗျ Asa Division Blade ပေါ့နော်ကျွန်တော် Division Blade နဲ့တို့တင်ကောင်းလိုက်တိုးမှာကောင်းတယ်ဗျဒီ Express ကခေါ်ပြီးတော့သူကတော့ Medusa ကိုလိုက်ပြီးအတင်းလိုက်တိုးမယ်ဟိုဘက်ကျတော့ဒီ WinStrike ဘက်ကျတော့ဒီဟိုဘက်ကတိုးလာတဲ့တောင်ကို Mars နဲ့ Arena ပြန်ခတ်မယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ Lion ကိုလည်း stand နေနဲ့သူတို့ပစ်ထားရဗျတော်လည်းကောင်းလည်းပစ်လို့ပြောလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ဘက်ကလည်းကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ Puckchamp ကသူတို့ carry ကောင်လို့နေဗျသူတို့ဒီ carry ပစ်တယ်ဆိုရင်ဘယ် draft ကပိုကောင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရလိမ့်မယ်ဗျဘယ် draft ပိုကောင်းလဲပေါ့နော် Phantom Lancer with Spear, so all his illusions, Mana Burn is particularly potent against Mars for that reason. Go for the Faceless Void. ဆိုရင်ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ
ဒီမဒူစာနာရောက်တဲ့ကောင်တစ်ကောင်လောက်ပေါ့နော် face လောက်ပဲပစ်ထားတယ်ဗျကျွန်တော် face လောက်ပဲရွေးရှာတယ်ပတ်ချက်မှာကဒါပေမဲ့ face လောက်ပဲကျတော့သူကအရင်နဲ့အကောင့်ထဲမှာမပါဘူးဗျ face လောက်ပဲသူအကယ်လို့ chrono မရှိရင်တော့ဘာမှတိတ်လို့မရဘူးနော်ဟိုဘက်ကသူ WinStrike ဘက်ကသူအဲ face လောက်ပဲ inside ဖြတ်မဲ့ကောင်ပါတယ်ဗျဒါပေမဲ့အကယ်လို့ဒီပတ်ချက်မှာကလည်းသူ combo လေးနည်းနည်းမိရပါတော့အကယ်လို့ဒီ chrono အုပ်လိုက်တယ် chrono အုပ်လိုက်တယ် chrono အပြင်မှာဥလိုက်chrono ကလည်းအပြင်မှာပေါ့နော်သူတို့ဒီ terrace space မှာပေါ့နော် chrono ကုန်းကနေ terrace space ပြီးတော့အဲ3အောင်လုံးပြန်ပတ်ခိုင်းမယ်ပြီးကြတယ်အမှ dive ပြီးတော့ဥမယ်ပေါ့ကောင်းတယ်ဗျပေါက်ချမ်းမှာက idea လည်းမစိုးဗျအခုဆိုရင်ပေါက်ချမ်းမှာသူတို့ဒီ slide တော့ပဲပန်းလာဗျအဲအာမ short တဲ့ hero တွေပေါ့နော်ဆိုပေါက်ချမ်းမှာကသူတို့အာမ short တဲ့ hero တွေယူလိုက်ဆိုရင်သူတို့ DK လည်းပစ်လို့ရရဗျသူတို့ DK လည်းပစ်တတ်တယ်ဆိုတော့မစိုးဒီပေါက်ချမ်းမှာကAgain, it's just going to be lack of damage at a certain point. This has got a few items. To be able to blow up this Medusa in the Chronosphere, you're either going to have to be ahead on the Void or... Bro, well, DK လည်းပစ်ဖို့များတယ်ဗျ DK လည်းမစိုးလို့ပြောလို့ရ Some serious damage. I feel like the Supernova, that's not enough to throw into the Chrono. You need something better. The ban Invoker here. Yes. Whether it's Quas Wex Invoker that gives Alacrity to Void or it's an Exort Invoker that is Cataclysm inside that. Invoker would be insane for Puckchamp. Absolutely. That was so sick to watch, and that's what I think made that game winnable for VP, because it wasn't just that they had a team fight edge. It was that if we chrono 2 heroes, they're both dead every time because I have an invoker just chilling. ကျွန်တော်ဒီ WinStrike နေနဲ့ကျွန်တော် mid hero ပဲဘန်းနေဗျဟို Puck ကိုဘန်းနေကျွန်တော်နောက်ထပ်ဘန်းလို့ရအောင်တစ်ကောင်ရှိသေးတယ်ဗျ Vice Spirit ပေါ့နော်ဒီ Medusa အနီးနားရောက်တဲ့ကောင်တွေကိုလည်းဘန်းလို့ရတယ်ဗျတော်လို့တို့ WinStrike ဘက်ကဘန်းလို့ပေါ့နော်အခု Puckchamp တော်လို့အချိန်ကုန်နေဗျတို့ဒီ pick အတွက်နဲ့စဉ်းစားကြမရှိတော့ဗျအခုဆိုရင်တို့ဟို reverb 30 second ပဲကျန်တယ်ဗျအခုဆိုတို့ဘန်းလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောတော့ပဲတို့ offlane ရှိတယ်ဗျဒါပေမဲ့တို့ဘာလို့ offlane ဘန်းလို့ကျွန်တော်တေချာမသိဘူးဒါပေမဲ့ဒီလေ mask က carry ရဖြစ်တောင်းတော့အခုဆိုရင် Puckchamp ဘက်ကတို့ strong stroke ပဲဘန်းနိုင်ဗျတို့ light ဆွဲလို့ရရအောင်ပေါ့နော်ညပြီးတော့ဒီWinStrike ကကောင်းမစိုးဘူးဗျဒီ Evoker တို့ဘန်းလာတယ် Evoker ဘန်းနေဆိုတော့သူ QW နဲ့ဆော့လို့ဆိုရင်ဒီ Medusa mana ဘန်းလာတွေပေါ့နော်တော်တော်လေးကိုအာရုံနောက်တယ်Medusa ဆိုတဲ့ hero က mana မရှိဘာမှလုပ်ရလို့ရတဲ့ hero မဟုတ်ဗျသူ mana ရှိနေတဲ့အသက်ဆက်ရှင်နေရတယ်ဆိုတော့တော်တော်လေးကိုဗာလဲကောင်းတဲ့ဘန်းလို့ပြောလို့ရတယ်ဟို DP ဗျ The Prophet Mick ကိုပဲရွေးချယ်ထားရဗျ The Prophet Mick ကကျွန်တော်တိတ်တော့မတွေ့လို့ပြောလို့ရတယ်ဒီ The Prophet Mick ကတော်တော်လေးကိုအရန်ဒီအရင် patch မှာတော့တော် strong နဲ့ mid ပြဒါပေမဲ့ဒီ patch မှာအရင် nerf ခံလိုက်ရတဲ့တော်တော်လေးကို nerf ခံလိုက်ရ DP ပေါ့နော်အခုဆိုရင်နောက်ပိုင်း DP offlane ပဲဆော့တာလေ DP position 5ပဲဆော့တာများတယ်ဗျကျွန်တော်ဒီ DP ရောဗာလဲ mid lane တွေတိတ်မတွေ့ရတော့ဘူးတော်တော်လေးကောင်းတယ်ဗျကျွန်တော်ဆက်လက် Dota skill ကျသွားတယ်မနေ့ကကျွန်တော် mid တော့ဆော့တယ် mid ဖေးရဗျဆက်ဆိုတော့WinStrike ကတော့ Lina mid ကိုပဲကျွန်တော်ပစ်ထားတယ်ဗျတော်တော်လေးကောင်းတဲ့ပြလို့ပြောလို့ရတယ် You needed a playmaker. It's rare to see a pickup that deals with so many things. Yeah. Right? It really does feel like a perfect pick. Yeah, and you know you're going to have an incredible amount of burst. You know you've got Lion and Alina. Yeah. This Void time walks. ဟုတ်ဆဲကျွန်တော်ဘက်က You're just going to blow him up. ကျွန်တော်ဒီသူတို့ hero တွေတော့တိတ်မသိဘူးနော်ဒီ Puckchamp နဲ့ WinStrike တွေသူတို့ကဟိုဗာလဲလူအစ်စ်တွေဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ဗျကျွန်တော်လေးကိုကြည့်ရမယ်ဘယ်တင်းနိုင်သွားမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ချက်တော့ပြန်ကြည့်ရမယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ draft အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကတော်တော်ကြိုက်တယ်ဗျ WinStrike ဘက်ကသူတို့ဒီဖြတ်လို့ရတဲ့ကောင်ပေါ့နော်ဒီ instant ဖြတ်လို့ရတဲ့ကောင်တွေများတယ်ဗျ finger ထိုးမယ် laguna ထိုးမယ် spear laguna အဲ့ဒါပြတ်တယ်ဗျသူ chain stand နေပြီးတယ်ဆိုတော့တော့ AC ပြတ်တယ်ဒီလို ace ခုံလာဆိုလဲဟိုဗာလဲဇာတ်ရောကောက်ပြီး hack ဆက်လို့ရတယ်ဗျတော်တော်ကောင်းတယ် mashup ဖြစ်တယ်ဗျ high degree of execution to be able to win with. You have to play around the exorcism and the chronosphere incredibly well. All of your moves have to work, and the team fight's great, but it just feels a lot harder to execute. Axe specifically needs to have a great game, and that's their rinse and repeat pick-off potential if you get some blink online. Great with that on. Anything that Puckchamp, anything they can do to be able to stop this roll? I mean, as Carl ဟုတ် said, ဆဲကျွန်တော်ဒီဘောနော်ဒီ suggestion လုပ်မယ်ဘယ်လိုနိုင်လို့ထင်တယ်ဗျ every single time, because if not, you just look at the 4 heroes ကျွန်တော်ဒီ Puckchamp နဲ့ WinStrike ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ draft တွေအကြည့်နေဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကိုပြီးတော့ကြားရတယ်ဗျတော်တော်လေးကောင်းတယ် WinStrike က pull back on in the later stages. So a much more
ကျွန်တော် WinStrike ရဲ့ draft တော့ကြားရမစိုးတဲ့ WinStrike draft ကဒီဘာလဲ Puckchamp draft ကကျတော့သူက instant ပြတ်သွားတယ်လေ hero ကတော့သူတို့မမိရင်သူတို့တည်ရလို့ပေါ့အဲ့လိုလည်းရှိတယ် First match of the day, and that is indeed true. Cap, Fogg and I were chatting about it, and it seems like he definitely prefers the draft coming out from the side of WinStrike a little bit more than what we're seeing from Puckchamp. Yeah, I do think they could suffer in the lane. The Medusa lane could have some problems with like the Axe Phoenix. It is a very strong lane. The battle hunger plus the spirits are just annoying. The constant like whittling down. But I think inevitably they're gonna be able to find space for this Medusa. I love the rest of their picks. Not a big fan of when you pick Death. Kind of save behind. They have Sunray. You know, maybe we have like a blink Axe call to cover, but that's not really safe. So we look at the lineup from WinStrike. They're all about burst. They got Lena Lion. The classic, you know, just boom, Laguna plus finger on a hero, death proc. Laguna finger on a throw down as well. Wow, just why do? But you know, some kind of ace when I like thing, the DP when I like DP thing. Because as it gets later and later into the game, it's going to be too difficult for them to try to take down this Medusa with what they've got going on over here on the side. Medusa ဖတ်လာတော့လို့ရအောင်သူတို့ဒီ offlane မှာကျွန်တော်တဘောတွေ့တယ် H ပဲသူတို့ဒီ H ကဒီ Medusa တော့ကလို့ရအောင်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျ carrying, but versus Dusa it's hard, and we've seen the way that these Deuces play. You get your timings fast. You get the Manta, you get the Axe. You're ready to go and fight constantly. You're ready to. ကဲကျွန်တော်ဒီလို item ထားကျွန်တော်ကြည့်နေတာ item ထား Medusa ကဘာနဲ့ထွက်လာလဲသူတို့ verify ဘာလဲအချက်လေးဖနဲ့အချက်လေးဖနဲ့ဆွဲလို့တော့WinStrike ပြီးတော့တိုင်ကိုနဲ့ထွက်လာတယ်ဒီနာမဲ့ထုံးစံနာမဲ့ထွက်လာတယ်သူတို့ bottle ကိုအရင်ပြောတော့ bottle ကိုပြင်ဝင်ပြတာတော်တော်ကောင်းတာရှာလို့ပြောရတယ်တော်တော်ဘောကြရတယ်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကို Great first bloodline. ကျွန်တော်ဒီသူတို့ first blood လည်းယူလို့ရတယ်ဗျာဒီ WinStrike ကတော့နော်သူဒီကပြီးတက်လာတယ်သူတို့ first blood ယူမှာသူတို့ 5 man ဆော့လာရအခုစင်ကပ်လာရမလားအခုစင်သူတို့မြင်လာရတောက်လို့မြင်လာရတောက်လို့ပြစ်တယ်တောက်လို့ stand တယ်တောက်လို့ချက်ချင်းပြတ်သွားရအခုစင်ကျွန်တော်တို့ physical ချက်နဲ့ပဲလီနာသူတို့ first blood ရပါရ WinStrike ကအခုစင်ကျွန်တော်WinStrike က first blood လာလိုက်လို့တော့ကောင်းတယ် And they're picking it. They might actually know that that one's up there too. So that's a great hit, and I love when teams do this. You know how strong you are level 1, you assert your dominance, get the scouting out, get a ward down aggressively too, and now you can go back. ကဲအခုစင်ကျွန်တော်တို့လည်းတာဖက် WinStrike တော်တော်လေးကောင်းတယ်ကောင်းတယ်အခုစင်ယူပြတော့2 for 2ပဲလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒါမှမဟုတ် See that they are getting into position on the side. 2 for 3ကျွန်တော်ဒီ game WinStrike ဆော့ဆော့လာလို့ထင်တယ်ဟိုလက်အကွာရပေါ့နော်အခုစင်ကျွန်တော် physical ပဲသူဘောလုံးမှာလူယူစူးစားတယ်အခုစင်နော် It's just going to be a 2 for 2. နောက်ခုပဲဗျ But yeah, we'll see how it all ends up coming down. But I think it's going to be problems. It really is. It's going to have to be such good positioning from Axe to cover this Phoenix, to protect the eggs. လူနိုင်လို့ထင်တယ်ဗျဟို WinStrike ပါနိုင်မလား Puckchamp ပါနိုင်မလားကျွန်တော် comment မှာcomment မှာ suggestion ပေးနိုင်ဗျကျွန်တော်တို့ WinStrike ပါဗျ The way WinStrike has set themselves up in this. WinStrike တော်တော်လေး strong တယ် Yeah, it was pretty surprising to me that they picked up that Phoenix like very early on, and there's just so many solutions, right? You talked about it. The fact Snapfire for right now has been constantly picked as, you know, the egg scrambler, because of the fact to get those rapid shots off. And then of course, you know, Lena is definitely one of those heroes that also is able to provide those WinStrike strong တယ်ဗျ to take down the egg. ဒီကျွန်တော်မရှော့လေးအထားကြည့်လို့ဆိုရင်တော့ Medusa နဲ့ကျော်လေးပဒန်ကနေပေးရတယ်သူတွေ့တော်ရောနေဗျဒီ tower တဲ့ force ကျော်လို့ထားတယ်အခုစင်ကိုခိုင်းထားတယ်လက်စစ်ပြန်ဟစ်တယ်ဟောလက်စစ်နဲ့ကောင်းပင်ခွဲနေဗျဆိုလို့ပြောရမယ် Okay. ဟုတ်စင် For sure, we see Phoenix. စစ်လက်စစ်နေအောင်စင်မိက even ဖြစ်တယ်ကောကဆိုဗျဟုတ်စင်ပေါ်လာမှာ skill 2 level ဗျကျွန်တော် master ပါ But they're deciding to make the Willow more that priority. And the 5 games that comes from team to team, how dependent that is going to be. Perhaps it's the idea too that when you start dishing out that damage with that little shredder, you're able to go and just go into Shadow Realm. You can't be targeted, maybe just a little bit more of an insurance policy, or. Yeah, I guess so. I guess that's kind of what they're going for here too. မြန်မာတင်နိုင်ပို့တာတယ်ဗျကျွန်တော်လင်းကအဲ့လိုဒီနိုင်များနေကောင်းလေဗျကျွန်တော်လက်စစ်နဲ့တိတ်တော့မဆိုင်ဘူးဗျအဲ့လိုဒီနိုင်များကျွန်တော်ဒီနိုင်လောက်ရတဲ့ player ဒီနိုင်လောက်ရကြိုက်တဲ့ player အခုစင် Phoenix ညာမိပါပြီတိမ်မာလားတေးရဖို့ chance များတယ်ဗျလက်စစ် hit တယ် mass hit တယ် hit တယ်နောက်တစ်ချက်တေးဝိုက်ဗျ mass လက်စစ်နဲ့ပဲတေးဝိုက်အခုစင်ကျွန်တော် WinStrike က 2-0 နဲ့ဥဆောင်နေဗျ game နေထားကြည့်မယ်ဆိုရင် Blink can pressure Dusa either. I'm not a fan of this setup here from the
the side of Puckchamp either. I really think they should have just Puckchamp သူတို့လိမ့်မှာအဲ့လောက်ထိဗလဲအရင်ကြီးဘောနော်ဗလဲတူချကိုချတာမဟုတ်ပဲသူတို့လိုက်ပြီး pressure ပေးကန်အခုစအောက်လမ်းမှာ X တိမ်မှာလား X မသိဗျနောက်တော့လည်းပြန်ဆုတ်ထားတယ်ဒီဗလဲ position 5ဟို snapfire တော်တော်လေးကိုစိုးတယ်ဗျ position 5 snapfire တော်တော်လေးကို damage ထွက်တဲ့ position 5လို့ပြောလို့ရတယ် pressure ပေးလို့ရတယ်ဗျ Yeah, I feel like something that might have been able to provide some sort of protection for Krylat perhaps would have been nice as well, throwing in that top lane, because I mean, there's only စံပေါ်လာမှာကျွန်တော် Void is not one of those face တော့နည်းနည်းလေး pressure ပေးကန်ရတယ်ဗျ wants to hang back, hit these creeps occasionally, you know, time walk damage off, but at least with like a Dark Willow on that lane, he'd have like brambles. စံပဲလင်းက hero game ရတော့မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရမယ်ဟိုစံပဲတန်းကတင်လာတယ် snake နဲ့ပဲပြန်ပြီးတော့ message စိတ်နဲ့ပဲပြန်ပြီး pressure ဟိုလဲ harass လုပ်ထားပါတော့နော်ပြန်ပြီးချင်းချောက်ထားတယ်အခုကျွန်တော် tower နဲ့ dive တယ် tower နဲ့ dive တယ်တိမ်မာလားဒီ snapfire မသိဗျစပေါ်လာမှာဆက်ပြန်ကြည့်အောင်ပေါ်လာမှာသူတို့ free farm ပဲအခုဆိုရင် speed ကတိမ်မာလားတိမ်ဝိုက်ဗျ line ကို let's say ချက်နေတိမ်ပါပြီအခုဆိုရင်ကျွန်တော် finish လိမ့်မှာနည်းနည်းတော့ဗာလေတတိတော့ထားမယ်ဗျသူနှစ်ခေါက်တော့မှဝယ်အခုအလဲလဲမှာ pressure လိုက်ပေးနေတယ် pressure လိုက်ပေးနေတယ် DP Mr. Shot ထားသားသေးဗျ PTP လိုက်ပြစ်တယ် DP တိမ်မာလားမသိဗျသူဗာလေ free fire ပဲရှိတယ်စီပါ is going really nicely for Puckchamp is the fact that if Vrabel decides that he wants to make a rotation, right? Listen, to border by yeah, bottom lane, wherever, puts pressure down. If you have that exorcism online for Desperate, he can try to pressure the tower, right? Yeah, he can, but he can also just die, right? There's so much stun. ဟိုဆိုရင် dive တယ်ဆိုတော့အလဲလားဘာမှစမ်းဖြစ်တော့အလဲလားဒီ Lina တော်လေးကိုတီးထားမယ်ဗျသူဒီကနေ့ဆက်သွားနေလို့ဆိုသူတေဝါနဲ့မ chance များတယ်ဗျ Getting more pressure onto him, and yeah, Phoenix just free kills. You have one armor. Mars loves playing versus one armor heroes. Rebuke just does so much damage in lane. အော်ကိုကီးပေးတယ်အော်ဒါဆိုမဖြစ်ဘူးအခုကျွန်တော်ဟိုဝီလိုပူရတယ်ဗျ That's always just saying that there's something အခုပူရတယ်အခုဆိုရင်အလဲလားမှာအားရမလဲ water run ရပါပြီဆိုအခုဆိုရင်လိုက်ဆုပ်တယ်တေးမာလားကျွန်တော်ဒီတေးဗျစေးပဲဆယ်လဲလားမှာသူအဲ့လိုပါ pressure လိုက်ပေးကန်တယ်မလို့ဘူးဗျဒီ Lina ကတော့နည်းနည်းတော့ဒီထားပြီးဆောက်ရမယ်အခုဆိုရင်အောက်လမ်းမှာလိုက်ပြီး pressure ပေးတယ်ဆိုတော့ snapfire လိုက်ပြီး pressure ပေးတယ် snapfire နည်းနည်းပြစ်ထားပြီဗျဒီတဝီလိုဟိုသူရဲ့ carrier လည်းဝိုင်းပြီးပြစ်တယ် nice မစိုးဗျဒီဘာလဲ laning stage အနေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘာလဲ WinStrike ပဲတော်တော်လေးကိုတားတဲ့အနေထားလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျကျွန်တော်တည့်ရတိုင်းပဲ CIS region မှာတော်တော်လေး fan တာကိုဆိုရင် like ခုတ်တယ် hack ပေးထားတယ်ကျွန်တော် lion တေးရမှာလား lion မတေးဘူးဗျ wow nice အခုဆိုရင်အောက်လမ်းမှာကျွန်တော်ဒီ snapfire အခု key ပေးထားတယ်တေးမှာလား x ပြန်ပြပတ်ထားတယ်သူမှာ real hash ဆိုတော့မတေးလောက်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျ damage သိမလောက် position 5တကောင်လေးဆိုတော့ all three lanes looking real good. 3 lane ဒီ3 lane ကြီးမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘောနော်ဒီ WinStrike တော်တော်လေးကိုစင်ပြေလို့ပြောလို့ရတယ်အခုဆိုရင် X creep ပဲဖြတ်စားတဲ့အချိန်ရောက်နေပြီသူ lane မှာနည်းနည်းလေးကားကြိတ်တော့ဘောနော်အခုဆိုရင် WinStrike ကပြန် block ထားတယ် They can't touch him. They can maybe kill Yamich if he steps super out of position. အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ face ပဲတင်ရတဲ့အတိုင်းတော့ movie mask ပဲဒီ mask madness ပဲ mask madness မစိုးပြသူဒီ mask madness ရပါစင်သူတော်တဲ့ပြန်ဝင်လို့ရတယ်ဗျတော်တဲ့ဝင်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်သူ TV ဆင်းပြီးတော့သူ chrono ပေးပြီးလိုက်တက်လို့ရတယ်ဗျအခုဆိုရင် mask အဲ့ပဲ pressure လိုက်ပေးနေတယ်အော်ဗာလဲone ပဲ finish ပြန်ထွက်ထားပြီအခုဆိုအောက်လမ်းမှာတိမ်ပါလားအောက်လမ်းမှာကျွန်တော်ဒီ snapfire တော်လေးလိုနေရဗျ Oh yeah, he's got like nothing down here. He's just gonna have to hide for some time. So Melis, he'll at least be able to finish up his vanguard at the least. ကျွန်တော်ဒီ Puckchamp ကတော် hero game မရသေးဘူးဗျဒါပေမဲ့ပွဲလေးကတော်လေးငြိမ်နေတယ်တော်သူ fan ကို fan ဝင်တော့ This Mars, he's just taking ကျွန်တော် CIS region အဲ့လိုပါဗျသူ fan ကို fan ဗျ သူ fan ကို fan ပါလေအသိနေပါတော့ဒီ CIS region အရင်တိတ်မချောက်တော့အဲ့တော့အရင်ထားလာပြီဆိုလည်းအရင် aggressive ဆန်လာပြီဆိုတော့တော်လေး aggressive ဆန်တယ်အခုဆိုရင် dive ထားတယ် Russian ဘာလဲ Russian တစ်ချက်ပြန်ခေါ်တာပေါ့နော်ဆန်ကျွန်တော် Puckchamp က hero game ကောင်းမြတ်သေးဗျ Puckchamp ကတော့ hero လေ hero game ကတော့ရတဲ့နေဗျတော်ဒီ line အနေထားနေပေါ့နော်ဒီအပေါ်လမ်းပေါ့နော် line ကိုလိုက်ပြီးတော့လိုက်ဖြဲလို့ရတယ်ဗျဒါပေမဲ့ဒီ line ကိုတော်လေး position safe အရင်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တက်တော့ပြီဗျအခုဆိုရင်လိုက်ပြတယ်တစ်ချက်အမ်းဖြစ်ဗျစေးဗျကျွန်တော် They glyph the wave too. So this is a towel right now. Duracho should know this is coming soon. ဆိုအောက်လမ်းမှာလိုက်ပြ pressure လိုက်ပေးနေအခုဆို Medusa တိမ်မလား Medusa တကောင်လည်းဖြစ်နေဗျ Medusa ကဲမလို့မရှိဘူးအခု pressure ကိုပေးထားတယ် Medusa တော့တင်ဟိုက်ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဟိုလေ first ပထမဆုံး case ကျွန်တော် Puckchamp ရသွားပြီ Medusa တင်ဟိုက်ဗျ
Medusa ဘာလဲ Snapfire အိမ်ပြန်နေတော့မှဟိုဘက်က Exorcism နဲ့ Tower ပြန်တိုက်ပလာအခုဆိုရင်မြင့်မှာ Raguna ပြန်ပေးလိုက်ပါ Tower ကြားကောင်လို့မသေးပါဘူးဗျ Wow ဒီကောင်ကောင်းပါတယ်အဲ့ဒီဘာလဲ dive တာမရှိဆိုရင်သူတေသွားဖို့ရှိရဗျဒီ Phoenix ပေါ့နော်နေတော့ဒီထားမယ်အခုဆိုရင် pressure လိုက်ပေးနေပြီဒါပေမဲ့အောက်လမ်းမှာ district ဒီဖြစ်အောက်လမ်း Tower ယူလိုက်ပြီပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့သူတို့ဒီနာတော်လေးကို lane pressure တော့ပေးရမယ်အခုဆိုရင် Physical ပူတယ်အဲ့ဘာလဲ step ပြီးတော့ပူတော့ကျွန်တော်တော်ကြိုက်တယ်ဗျ ဆိုရင်ကျွန်တော် second tower ဘာမှဘာလဲဘာမှမကြလိုက်9မိနစ်နဲ့ T1 tower ကျိုးကတော့ Medusa အတွက်တော်လေးကိုတိုင်ပတ်တယ်ဗျ Medusa ဘယ်လို fan မလဲကြံခဲမှာ fan လဲသူတို့မလုံခြုံဘူးဗျသူကလည်းကြံခဲမှာ fan သူနည်းနည်းတော့ကြောက်ရတယ်အဲ့ tower ပွင့်သွားပြီဆိုတော့သူကလေးအော်လန်ကြံခဲမှာ fan မယ်ဆိုရင်ဘောတွေတော်တော်များများလိုလဲမယ်ဗျဒီ Medusa support ပြီးတော့တော့အခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဖြီဗျအောက်လမ်းလာပြီးတော့တော်လေး roam ပြီးတယ်ကြည့်ပြရပါတော့ကျွန်တော်ကနေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်လီနာဗျထိတ်ဆုံးပါဗျရိုင်းရမှာမရဘူးဗျကံမကောင်းဗျကျွန်တော်လီနာဟောလာမှာ history ရတာလေသူတို့ဒီဖြီကိုပဲပေးမှာလားပေးဗျလီနာခါတော့အိမ်ပြန်လိုက်မယ်ဆိုတော့ဘောနာ pressure ပေးနေကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ physical white သူမဆမနဲ့ဆရာပါသူကြံခဲဝင်ဖို့လိုတယ်ဗျဟိုဆိုရင် bracer နှလုံး Facebook တခုကတော်တော်လေးကို fat တဲ့အနေထားရှိရဗျ fat ass ဗျသူ level 1 level 2တော့တစ်စင်မဲ့ယူရတယ် speed အဆုံး level 3တစ်စင်ယူရပါတော့ဒီကလေးခုတ်လာမယ်ဆိုရင်သူဒီ sheet နဲ့ပြန်ကာလို့ရတယ်အဲ့ဆိုအပေါ်လမ်းမှာကျွန်တော်သူမပေးချင်လို့ပြဒီအပေါ်လမ်းတာပါဒါပေမဲ့ပေးရဖို့တော့များတယ်စီအောက်လမ်းမှာဆိုကျွန်တော်မသိပဲနဲ့သူတင်ခွဲ့ဗျဝါ is shower ဗျဒီသူတို့ spectator လည်းသူတို့အားလုံးလည်းမပြကျွန်တော် in game ကနည်းနည်းမြင်မှာဆိုကျွန်တော် in game ပြချင်တယ် in game မှာဆိုကိုလိုက်ပြလို့ရတယ်ဗျအဲ့ဆိုသူတို့ပြရတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ဗျအဲ့ဆိုကျွန်တော်ဘက်က Puckchamp 3 months ပေါ့ဗျသူတို့ chrono လေးရပြီဆိုတော့သူတို့လိုက်ပြီးတော့ roll တင်နေပါတော့ဟိုဘက်ကဆက်လဲရှိပြီအခုဆို Medusa တီးထားမယ် Medusa တင်မှာ chrono ပြီးရတင်မှာလားကျွန်တော် Medusa တင်မှာလားဗျဆိုတော့ဗာလဲစစ်တော့ရှိသေးတယ် verifier ရှိသေးတယ်တင်မှာလားတင်ပါပြီဗျကျွန်တော် Medusa တင်ပါနှစ်ခေါက်ရှိပါပြီဗျဒီ Puckchamp ကသူ Medusa ဘက်လိုက်တက်တယ်သူတို့ဗာလဲစစ်ရတိုင်းပေါ့နော်သူတို့လိုက်ပြောချိုက်ပါအခုဆိုရင် what the fuck are you doing oh my god DP တော်လေးကြုံနေအခုဆိုသူတင်မှာလားတင်ပါပြီဗျတော်လေးကို position တော်ကြုံနေသူ T2 တော့သူလိုက်သွားတယ်ဗျတော်လေး322ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်မိသွားပြီဗျအခုဆိုရင် stand မှာထပ်ပေးရနောက်ထပ် stand 1တော့အခုဆိုရင် W လို့တော့ထပ်ပေးလိုက်ရတယ်ဟို DP ထပ်ပေးလိုက်ရဗျ DP တော်တော်လေး position ကျွန်းနေတယ်ပြီးကျတော့ဒီ W လို့လိုက်ပေးတယ် W လို့လိုက်ပေးနေတေသွားရဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော် region ကိုရတယ်ကျွန်တော်ဆက်လိုက်ပါလားဒီ finish ကိုဆက်လိုက်ထားရဗျဆက်ဖြစ်မှာလဲအခုဆိုရင် pause လိုက်ပြီကျွန်တော် DP ပဲကပါတော့ကျွန်တော် position ကျွန်းနေဗျကျွန်တော်ဒီ Puckchamp အနေနဲ့အခုဆိုရင်ကျွန်တော် CK ရပါပြီကျွန်တော်ဒီ WinStrike နေထားခြင်းလို့ဆိုတော့ WinStrike က first CK ကိုတော်လေးကိုနီးစက်လာပြီဗျ They get a great kill, but it's just a kill. Like it doesn't really turn into any objective taking it. So yeah, it ends up just hurting them because it's two committals too, right? It's the chrono and the exorcism. I don't even know if they. I'm thinking if they even needed the chrono because they had exorcism, they had the willow there, and it was a haste rune on Death Prophet. I think it might have been just a bit of an overcommittal, and now they don't have ults. The side of WinStrike has most of their ults up. They did use the Snapfire kisses a little bit off the mark there, but. Yeah, now next fight, they're not going to be able to battle at all in Puckchamp because they did W those ults. အခုတော့ boss ဆိုင်ကျွန်တော် issue လို့မယ်အခုစပေါ်လာမှာတေးဝိုက်ဗျ boss ပြတ်သွားရင်သူတို့လိုက်တယ်ချက်ချင်းပဲ speed နဲ့ပဲပြန်ပြီးအဆုံးတတ်တာပဲအခုဆိုရင် killing spree ကျွန်တော် mass ဗျ wow arena ပေးတယ်ဗျ over TP cancel ပေါ့နော် nice ဗျ over ကဒီ Puckchamp မှာနည်းနည်းကောင်းတဲ့ map ဝင်နေဆိုအခုဆိုရင် T1 tower 7 minute နဲ့ရောက်သွားပြီဗျ million T1 tower အဲ့က million T1 tower ရောက်ပြီဆိုတော့ jungle လည်းမလုံခြုံတော့ဘူးဗျ over smoke ပြီးတော့သူတို့လိုက်ပြီးခဏပြန်ကန်လို့ရတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ over မှာသူတို့9 round နဲ့ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ပြောလို့လဲသူတို့ smoke လာပြီဗျ Laguna လည်းရှိတယ် finger လည်းရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ 2 man smoke ဗျဒီ 2 man smoke မှာသူတို့ဗာလဲ ace ပဲဖြစ်ရတယ်တော့တော်ကောင်းတယ်ဒါမှမဟုတ်ဟို physical ရတယ်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်
ဆန်မ control နေတာကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကတော်တော်လေးကို map control tower ကျိုးရ map control တော်ရနိုင်တယ်အခုဆိုရင် X ပြပြ find ရတယ်သူ dagger ရတော့မယ်ဗျ dagger 1900လက်တော့1900ကင်ထားတယ်သူ X ရောက်dagger ရပါနည်းနည်းပဲလိုရပါအဲ့လိုသူ dagger ရရင်လိုက်ပြီးတော့ roll လို့ရပါတော့သူရဲ့ face right အတွက်နည်းနည်း space ပြန်ရှာပေးလို့ရတယ်ဥစ္စာ Medusa fan နေပါ Medusa အရင်အစ်စ်မပြေဘူးဗျတော်လေးအဆင်ပြေနေလို့တော့ Lina နဲ့ Mars ဗျ Also, it's not the best kill combos unless they're either isolated away from like a creep wave or in the middle of a creep wave for Axe to get all the spins. The serial to show my one of Puckchamp. So first thing about the WinStrike by the dollar chin it out to our found it. On the side of Puckchamp throughout most of the stages of the game, and this is an Axe who's rushed the blink, had stacks for himself, and he's still behind the Mars. This Mars has a blink, phase boot, double bracer. So he's way more enabled on top of that. He's actually able to do damage on top of all of it too, without just relying on a blink initiation. I mean, that's what happens when you get a couple kills early on in lane and you just aren't able to, put that pressure down. That's good. It's just great planning from WinStrike, really. As now Medusa's starting to hit triangle, gonna be able to farm way faster than Saying the layer of Pamate Mapidao, Chapel over the Puckchamp to Dagayawabi to Dagayawara to smoke high. As we say, Chronola Shiva, he was trying to leave the narrow tea time. Corona power EG, was saying. Smoke down, hope I smoke the smoke, Korea Loy here, so Tila Mativa. Was saying the Valley WinStrike a Pobio Tower, Malabon, WinStrike to smoke, all of that I was saying to dispute 3 dispute 3 I was saying there were them up when I was saying, or a whole wife. Say or Pitare, I was saying, one of the I was saying, throw Uquemala, now so Uquavi, I was a cookie pirate, throw 2 for 1 trade, but then down, Korea Loy one of the WinStrike to Vale Pama Mulo, so TP Teo, she or TP Teo, Snapfire on the solo quite like it. That was not the Death Prophet's Nice. that was his teammates that made them whiff the entire combo. So I feel like WinStrike actually just gave Puckchamp throw fighting nation or to experience the Nero. Get me a tower on the Huabaga. Hopefully they can finish this tower themselves. The exorcism's done though. Puckchamp experience and it has to throw Pian Tower, pushing through Let's try pushing throw WinStrike by Yawai to Ace on Yalai. Throw count a master Peluia, master performance for day. To no water to the Niamai, throw Pianade, I was saying Medusa to Torre. We say lay up 4v fighter like 4v fighter like China speed like beer one of the radiant bucket. Just from WinStrike making some big slip ups like stun, whiffed. Stand loyal, I'm to eat your day like that. I'm to shoot a day like one of you a day like trolley leather, through communication trolley leather. I was a bang, where set them up to get kind of just ran at there from Puckchamp. Some mistakes from WinStrike being punished. Yeah, but Puckchamp's got to be pretty happy about that. Gives them a little bit more breathing room. They need it. Puckchamp right to call you Peluia, throw the Okna fan to the now answer. The Medusa to leave Spape and Yame. Well, Medusa might be. On the map, so to speak, but. And Duracho just free farming during all of it too. Has died the 2 times, but not the biggest deals for Medusa as you catch up. Ông sẽ cho đâu thì số để lại chưa sửa cho Medusa đấy. Chronosphere. These are not cheap ganks coming up from the side of Puckchamp. They're looking to make a move though. I think this ward that they placed deep inside the near the Radiant tier 2 did spot the Lina running bottom, so they're looking to catch her really quickly. Rebel takes out the creep wave a bit too fast though, and will be able to get away. Just gonna be going straight BKB. It looks like on the Lina. Yule's BKB just rushing out to be able to block out most of the damage that we do. So sure, it's a lot of physical that will be coming out from Exorcism, but then he doesn't have to worry about any of the control. Ooh, the blink, the fear. 我是就 speed up 嚟比，我特別方面嚟 change stand，好似對位吧。就前面 instant ပြ到嚟，好似 chrono 都冇俾嚟，到呢個講 chrono 表嚟，好似烏烏頭烏嚟比，話你見係好似 press 個我嚟好似對我前啲事，好似都 stand 表嗰度嚟，但係都話你烏嚟 stand 話啲吧，好似做失嚟嘅，好似對埋啦，做啲對埋啦，冇對嘅，啲 Lina 可能都 stand 嘛，但都你哋攞上嚟嘅，你 3man stand 俾上喎嗱，嘛烏鬼話咧，都 stand 話喎嗱，好似都 for one trip 嘅，哦，嘢要冇等到表到嘢咧，係咪？話你Puckchamp話到話你。話講啦，咩都講到嘢嚟喎，唔收咗表到嘢嘅。就 Medusa 翻嚟咧 ，Medusa 就咩咪翻嚟咧？
getting some nice team fights, but they're not able to take objectives. No, and with that committal, with Chrono, with Egg used as well, very tough for you to actually get to the ဟုတ်စဲတို့ဒီပတ်ချက်မှာတို့ဒီကြီးမမရဲ့နောက်ခုတိတ်မရှိတော့ဘောနော်ဒီကြီးမလို့ပြောရမယ်ဆိုရင်တို့ the perfect တစ်ခုမှာ association တစ်ခုပဲရှိတော့ဗျ chrono လည်းမရှိတော့ဦးလည်းမရှိတော့ဘူးအဲ chrono ဦးမရှိတော့ဘူးね advantage ယူပြီးတော့ဒီ advantage ယူပြီးတော့လိုက်ပြီးတော့ချဖို့ Roshan လုပ်နေကြတို့ Roshan လုပ်ပြီးတော့လိုက်ပြီးတော့ချလို့ရတယ် Roshan တွေကတော်တော်လေးမြန်နေတော့တို့မှာ medallion လည်းရှိတယ်ဟိုပါလေဒီအာမရှော့ရအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဘက်ကပတ်ချက်မှာဆိုင်ဖို့စူးစမ်းတယ်အခုဆိုရင်မိသွားပြီဗျဝါPhoenix ကတော်တော်လေး position ကျော်လို့ပြောလို့ရအခုဆိုရင်ဘတ်စကောခေါ်လိုက်ပြီဗျဘတ်စကောခေါ်လိုက်တဲ့ Asus မှာတောင်းတာလည်းခုတ်တယ်အခုဆိုရင်တေဝရပြီ Mass အခုဆိုရင်သူဟောပဲပေးထားတယ်ဒီမော်ဒယ်မှာပေးထားတယ်ဟိုဘက်က terrace ပြန်ပြီးကောင်းလာပြန်သုံးနိုင်ပါတော့တော်တော်လေးကောင်းနေပြီအခုဆိုရင် Phoenix type လာတယ် Phoenix အခုန Viper ထွက်လာတယ်အခုနhex လို့ပြ Viper ထွက်လာရင်လည်းပြန် short သွားပြီအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဘက်ကပတ်ချက်မှာကသူတို့ဘယ်ကောင်ရမလဲပေါ့နော်ဟိုလီနာရမလားလီနာနည်းနည်းတော့တော်တော်လုံးနေ region room တော့ပြန်ပြစားလိုက်ပြီအခုဆိုရင်ကျွန်တော်အပေါ်လမ်းမှာတော်တော်လေးကိုကြုံနေတဲ့ဒီ snapfire တော့ snapfire သူ career တော့ခေါ်လိုက်တယ် career ခေါ်လိုက်တယ်ဗျဟောဗလဲမြောင်းကြော်တော့အလောင်းပေါ်လိုက်ရစွန့်ကြီးဝိုင်းလောင်းလိုက်တယ်ဟိုဘက်ငါးကောင်ဟောဒါပေမဲ့တော်တော်လေးကိုတန်လို့ပြောလို့ရတယ်ဟိုဘက်က Viper လေးရတယ်ပေါ့နော်ဒီ Phoenix ဗလဲPhoenix ဘယ်တော့ရလိုက်တယ်။ Mass တော်လေးကိုဂျုံလိုက်ဗျခုန position မှာသူ arena သူမထွက်သွားဗျဘတ်စကဟောခေါ်လိုက်ရတယ်။အမှသူကောင်းခေါ်တယ်မသေးပါဘူးဗျဒါပေမဲ့ over က physical damage နဲ့သူမောက်သွားပြီအခုဆိုရင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်က Roshan ထားကြိုးစားတယ်အခုဆိုရင်7 minute 18 minute တို့နောက်တော့2 game နဲ့ဥဆောင်နေဗျ They just walk over without even checking the obvious ward. That ward's been there for half the duration already too. They don't even check with a sentry when they're going to contest a rush. That's asking to just die as a 5 position. So does get punished quickly and back into rush they go since all those ults are down. They don't even give the Dusa the Aegis because they know Dusa is probably not dying anymore in this game. Just give it a Rebel. He's the only one at risk of dying. He has a BKB, 4k gold lead. Starting to get really hard here. Oh dear. ဆိုရင်ကျွန်တော်ပေါ်လာမှာကျွန်တော်စမ်းမိပါဗျဝါတော်ပြီလို့ကန်ဆိုရဲ့လူလေးပေါ့နော်သူဘာလဲဝါရှိမှန်လောက်တယ်အခုဆိုရင်သူတို့တည်ရဗျအဲ့မှာ Ace ကောင်လေးရှိရဆိုတာသူတို့ Ace ကိုလိုက်တက်နေတယ် Ace ကိုလိုက်တက်နေတယ်သူတို့တည်ရဗျအဲ့မှာ3တစ်ခုပြတ်နေရဆိုတော့သူတို့လိုက်ပြောရှာရအခုဆိုရင်ကျွန်တော် Ace ပြန်ပြတကာပြန်ခေါ်နေတယ်သူမှ TP တော့မရှိဗျသူတေးမလားသူဘာမှမလုပ်ဗျသူတို့ဟိုဘက်ကလိုက်ရှာနေသေးတယ်ဆိုသူမိပါဗျမိပါမယ်လို့ထင်လားဟုတ်စင်အော်ရအော်တွေ့ပါဗျခုန career လေးပေါ့နော်ဒီဘက်ပြန်ပြောဟိုလောက်ထားတယ် career နဲ့လိုက်ပြီး scout လုပ်နေတယ်တော်တော်လေးကိုကောင်းနေဗျ WinStrike ကသူတော်တော်လေးကိုတွေ့ရဗျ what the heck detection တော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်အခုဆိုရင် E ရောတင်လာတယ်အခုဆိုရင် stand မိပါဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဘက်ကဟိုဘက် TP ထောက်ထားတယ်အခုဆိုရင် hex chain stand ပေါ့နော်အခုဆိုရင်မနာဆုပ်ထားတယ်အခုဆိုရင် stand ထပ်ပေးထားတယ်လောကနာမှာထပ်ပေးထားတယ်ဗျအခုဆိုရင်သူတေဖို့ရှိရဗျအခုဆိုရင် back ခေါ်လိုက်ဗျ last station နဲ့ပဲကျွန်တော်ဒီကောင်းနဲ့ပဲဒီလီနာရဲ့ physical နဲ့ပဲ short ရဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဒီ career vision ပြပါဘောနော်တော်တော်လေးကို WinStrike တော်တော်လေး outplay သွားပြီဗျဟိုစင် Medusa နောက်ထိဆုံးပြရလာပြီအခုသူတည်ထားရတာတော့သူအဲ့ဒီAegis ဗျအမအဲ့ဒီစပ်တာဗျအဲ့ဒီစပ်တာရအောင်ဆိုသူလိုက်ချတင်တယ်လို့ကြောက်ထင်တယ်အမှန်ဆိုသူစံကြီးရရှာမတော်တယ်ဗျသူစံကြီးမမနာဆိုင်မတော်တယ်မနာဆိုင်အစားသူစံကြီးရရှာတော်တယ်လို့ကြောက်ထင်တယ်ဗျဒီ chrono ကတော့သူကောင်းကောင်းလေးအသက်ရှင်ဖို့လိုသေးရဲ့ဗျဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ကဗာလေ division မှာတောင်းပါလားမနော်အခုဆိုရင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကတို့တည်ရဗျအခုဆိုရင် dive ပြီးတော့သူ TP ပြန်ထောက်လိုက်တယ်ဗျ TP စင်ကတာထောက်လိုက်အခုဆိုရင်သူ career တေးသွားပြီဗျအဲ့ဒါမှာဝက်လဲပါတယ်ဝက်လဲပါတယ်ဟို smoke လဲပါတယ်ဗျဝါ This Aghanim really is on Medusa at this point. And level 15 is hit already. That super OP talent that I think absolutely needs to get nerfed. Because if you look at the way that the actual ability works, look at how much it increases. The maximum thing is 20% mana game. The talent gives 35%. Like, it's actually so crazy. I think that's one of the things. 85တဲ့ငါ့ပေါင်း85တဲ့ငါ့ပေါင်း85% mana game ဗျဝါ really nice ဗျကီလိုမာနာ100ယူလိုက်ရင်85ရမှာပေါ့နော်ဟောတော်လေး OP ဖြစ်တဲ့တော်လေး OP ဖြစ်တဲ့ talent လို့ပြောလို့ရပြီဟိုစံ Medusa တော်လေးကိုခစ်စားနေရကျွန်တော် Medusa ပြန်ပြီးဆော့ချင်တယ် Medusa carry ပေါ့နော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ carry လို့ပြောလို့ရသူ fan လည်းမြန်တယ်ဗျကျွန်တော်တော့ rank game တွေပါပြန်တော့ဆော့ချင်တယ်ကျွန်တော်မဆော့တော့ကြာပြီကျွန်တော်လက်ရတော့ကြာအောင်လည်းနဲ့ကျွန်တော်လုံးမယ်မှာပြန်ပြီးတော့ဆော့ရမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျဟိုကျတော့အပေါ်နဲ့တာဝါယူကိုစူးစမ်းတယ်ဒီ Aegis advantage နဲ့ Aegis ဟိုနေတော့တာဝါယူကိုစူးစမ်းတယ် as the game gets later and later, Lions able to be magic immune and just steal your mana. So or in this case could give mana to his
Medusa. I don't think we'll get to level 20 points. I think this game is going to end quite soon as WinStrike's hitting every timing. Ags Dusa as we line. Phantom walking right over here into the faceless. အလားမမိထားတယ်မိထားတေးမလားမတေးဘူးပြသူမှ chrono ရှိရပဲအခုစ arena ပေးလိုက်ပြီသူ chrono အုပ်လိုက်တယ်ပဲ2 man chrono ဒါပေမဲ့အဲ့ chrono တွေမှာသူ့ရဲ့ teammate တွေပါနေတယ်အဲ့မှာသူ့ teammate တင်သွားပြီဗျတော်တော်လေးကိုအချိန်ကြီးမကောင်းဗျဒီဗာလဲ chrono ကတော်တော်လေးကိုဆိုးတယ်အဲ့မှာ ace လည်းပါရပါတော့ ace ပဲခေါ်တဲ့အချိန်မှာတော်တော်လေးဆိုးအခုစရင်သူဟွာလို့တယ်လေ model ခစ်ပေးတယ်အနိကအခုစရင်340 trade ပါတော်တော်လေးကိုမားတဲ့ chrono လို့ပြောလို့ရတယ်သူ chrono ထဲမှာသူ့ teammate နှစ်ကောင်တစ်ကောင်ပါနှစ်ကောင်တော့ပါတစ်ကောင်ပါသွားပြီပေါ့နော်နောက်တစ်ကောင်ကဒီပြတော်တော်လေးကိုအဆုံးမှာကတ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီပြကသူ arena နဲ့ခတ်နေတော့သူ chrono ပဲပြေးဝင်ရမှာလား chrono ပြေးဝင်လဲသူတေးမယ်သူ arena ပဲပြေးထွက်လဲသူတေးမှာပေါ့နော်တော်တော်လေးကိုအချိန်နဲ့မကောင်းတဲ့ chrono လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျတော်တော်လေးကို misplay လို့ပြောလို့ရတယ်ဒီ Facebook ဘက်က wow very nice ပါအခုစ hex မိထားပြီအခုစတော်တော်လေးကောင်းတဲ့ hex ပါအခုစဟိုခပေးတာအခုစ spear နဲ့ပြန်ပြီးအဆုံးတတ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ line of physical ရှင်းတယ်ပြန်ပြီးအဆုံးတတ်ထားတယ်ဗျတော်ကောင်းတယ်အခုစသူခုနခါတော့တင်လိုက်ဗျဒီ Puckchamp ဘက်ကဒီ Phoenix မှာတော့တော်တော်လေးအချိန်နဲ့မကောင်းဘူးသူဒီ Phoenix ကတော်တော်လေးအသေးပြောက်လဲများတယ်Oh what the heck ဆဲ examine တာဝါရပါပြီ22မိနစ်တန်းကြည့်ပဲတော်လေးကိုများတဲ့ပမာဏပါတော့အဲဒီအခုလိုဗလဲလိုက်ပေးနေရမှာဆိုတော်တော်လေးအချိန်နဲ့မကောင်းဘူးဒီ game မှာကြီးခေါ်ဖို့များတယ်ဗျကျွန်တော်ပြောလို့ပဲကျွန်တော် draft ကိုဒီ WinStrike ပဲတော်တော်လေးကြိုက်တယ်ပေါ့နော် Puckchamp က combo တော့ဖြစ်တယ်ဗျဒါပေမဲ့အရင် combo တော့မဟုတ်ဘူးဒီ ace ကကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ DP mid lane ပဲ DP mid lane ကသူဘာမှသိလို့မရဘူးဒီ ace စင် all ပြီးတော့တွေးလိုက်ဆုပ်ပြီးတော့ဒီ level 1နဲ့ပဲသူလိုက်ပြီးတော့ထိုင်မုံနေပေါ့နော်အဲ့ဒါပဲရရပဲသူ physical ပြစ်လို့လည်းမရဘူးပေါ့နော်ကျော်ဗာလဲစပယ်ကလည်းအဲ့လိုမကြမ်းဘူးနော်သူ enough ခံလိုက်ရကြတယ်အခုစရင် high ground မှာပြစ်တက်လာပြီဗျအဲ့အခုနကသူဒီ PS ဆောက်တော့သူဟိုပစ်တက်နေဗျဟိုဘယ်လိုပြောမလဲvoice rate ပစ်တက်နေဗျ voice rate ဆိုရင်သူလိုက်ပြီး gang ပြီးလိုက်ချလို့ရတယ်လို့ရှာလို့ရတယ် DP ကတော်တော်လေးကိုငြိမ်နေ mid hero တကောင်ဗျ damage လည်းအရင်မထွက်ဘူးဗျဆိုဗာလဲမာပြီးပစ်လိုက်တာလာပေါ့နော်အမ်ပါလည်းပစ်လို့ရတယ်ဗျဆယ်ကျွန်တော် WinStrike က3 months ပေါ့ဗျသူတို့ဘယ်လိုရှာနေလဲPuckchamp, they're looking quite lost. WinStrike. So me like a hex. Stand up. အခုစ ace ချောင်းနေအခုစ arena ပေးတာအခုစဟို best ခေါ်တည်းပဲအခုစဘွိုက်မတေးလို့ဗျအခုစသူဘွိုက်ace ကောင်ကျန်ခဲ့ပဲ ace အလဲ void ကိုကင်နေပြန်ပြအတက်ပြန်ပေးလိုက်ရပြီသူ carry တော့အတက်ပေးဆက်လိုက်ရပါတော့အခုစ WinStrike တို့ဒီ ace မရှိတော့သူ high ground တက်မှာလားဒါမှမဟုတ်ရင်သူ Roshan စောက်ပြီးတော့သူ high ground ပဲပြန်တက်မှာပေါ့နော် Puckchamp တော်လေးအချိန်နေမကောင်းဘူးသူအချိန်နေတော့မစင်သူမိနစ်30မကြော်လေးပေါ့နော်အမှကြီးခေါ်လိုက်မျိုးကြော်ထင်နေဗျကျွန်တော်မိနစ်30ကြော်လောက်ပါကြီးခေါ်လိုက်ဖို့များတယ်ဗျ Puckchamp တော်လေးအမားလေးတော်လောက်တယ်ဗျသူ lane မှာလည်းအဲ့လိုလည်းမတောက်ဟို especially top ပေါ့နော် Fraser White တော့အရင်အသေးပြောက်တော့များတယ်သူ့ရဲ့ position fight တော်တော်လေးအသေးပြောက်များတယ်ဗျအသေးပြောက်များသူဟိုလေ mask ကတော်တော်လေး fight ပြီးတော့ဒီလိုက်ပြီးတော့ pressure လိုက်ပေးရပါတော့ mid က even ဖြစ်တယ်အောက်လမ်းမှာကျတော့ Medusa နှစ်ခေါက်တောင်တည်ရဗျ Medusa လေးနဲ့အဲ့လိုမတောက်ဗျဒါပေမဲ့ mid lane ကကျွန်တော်ပြောလို့ပဲ DP နဲ့ Lina ဗျ Lina damage လည်းထွက်တယ်လို့ရှာလဲလို့ပြီးရတယ်ဗျအခုစ face right သူ BKB တောင်းလိုက်ဗျ BKB ပြီးမှသူ BKB ပြီးတော့မှသူလိုက်ချလို့ရပါတော့ BKB ပြီးတော့သူဒီဖမ်းလာတဲ့ဒီမှာ It's glance value. People look at things about glance. If you see that in a game you're playing versus techies, you know, could mess you up. So, not a fan of that one, but it is cute. I mean, it is just a funny approach of going for the sprays. ဆယ်ကျွန်တော်က Puckchamp တော့ smoke လိုက်ပဲတို့ဘယ်လိုတမ်းလဲပါမ Just chilling. Farming up. Tarachi almost got Scotty. I mean, at this point, you just wait for the next Roche. Yep. Wait for the next Roche, make sure you've got that advantage, and then start sieging again. But you can see the way that Puckchamp is just grouped up super tightly. They're trying to just farm out of the ကျွန်တော်ဒီညကျွန်တော်ဒီ game တော့ပဲကျွန်တော် test ပြန်လို့ကျွန်တော်ထင်နေဗျ
ဒီနောက် game ကျတော့နောက်တစ် game ရှိတယ်ပေါ့နော် AS Monaco နဲ့ Extreme မြန်မာAS Monaco နဲ့ Extreme ကျတော့ကျွန်တော်လည်းပြန်မလဲကြာရင်ကျွန်တော်ဒီဘာလဲကျွန်တော် assignment တွေလောက်အောင်မှာပြအဲကြောင့်ကျွန်တော်ဒီဆော့ဆော့အေးရမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းပြန်မလဲကျွန်တော် crew meeting နဲ့ရှိသေးတယ်ဆိုတော့ဒီ game နဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီ game ပဲပြနိုင်တယ်ဒီမနေ့တော့လည်းကျွန်တော်ကဒီတုံးချင်းတယောက်ပေါ့နော်ဒီလာအို embassy လိုက်ပို့တော့ကျွန်တော်ပြလိုက်ရဘူးဗျကျွန်တော်တော်တော်လေးပြချင်တယ်ဒါပေမဲ့တုံးချင်းလိုက်ပြီးတော့တုံးချင်းလိုက်ပြီးတော့ဘာလဲကူညီပေးရပါတော့နော် sorry ပါဒီနေ့တကယ်ပဲပြနိုင်လို့ကျွန်တော်နောက်နေ့ကျရင်ကျွန်တော်အချိန်များများပေးပြီးတော့ကျွန်တော်နောက် game တွေများများပြနိုင်အောင်လည်းကျွန်တော်လုပ်ပေးပါမယ်ဟုတ်တယ်26 minutes 13 game ဗျ It's just so hard. It really is. Oh, they actually even take the okay. So most people are taking the Mystic Snake talent on this Medusa lately because of how good the synergy is. He just takes the Stone Gaze duration, I think, because like if he gets the Stone Gaze off, the fight's over. If he doesn't get burst before he gets it off, it's literally just a one fight. The double stone is always fun too. If they do face you twice, you can't get stoned twice from the hero. So you're gonna be dealing with snakes that are stoning you, the hero that's stoning you. Up, so that's definitely the next main target. They don't have vision too much around the area right now on the side of WinStrike. They actually put most of their wards on the bottom. Usually when you're playing around, so make it thank you for like Puckchamp does have a slight advantage, at least in vision in that area. I mean, they did sweep through though. I don't know if they took some of the wards down. I think they got the one. Yeah, it looks like they did get one. Is this going to be our next big fight? It's going to be a make it or break kind of fight coming up here. Yeah, and it's I really feel like they need a 5-minute chrono. And Death Prophet has to be perfectly lingering on the outsides. If they get initiated on that at all, if Puckchamp gets initiated on at all, they're going to just lose the fight immediately. God, look at this. Starts off. Just catches over here. It's perfect from Chester Cat. He just literally catches. အော်လာမှာနော် replay တော်တော်လေးကိုတိုင်ပတ်တယ်ဗျဒီအခြေအနေရကြည့်မယ်စ able to actually use the Mars, so he just gets chain stunned. It's a perfect fight. Nice strike. Alright, looks like we're resumed back to the game. They know where Puckchamp is positioned right now. This mid ward actually just spotted the Death Prophet walking up, so they should be aware that all of Puckchamp is on that high ground. With the positioning here, Kurasa immediately takes down and ဒီကျွန်တော် smoke လာပြီဗျကျွန်တော်ဒီ Puckchamp မှာနော်နှစ်ယောက်တည်း smoke လာတယ်သူတို့ scan လိုက်ဗျဟိုဘက်ထိတယ်ဗျသူတို့ဒီ warp vision ထဲမှာသူတို့စောင့်နေကြတယ် He's just gonna live. He is so damn tanky. တော်တော်လေးကိုတိုင်ဖြစ်တယ်ဗျအခုစံ Medusa သူ high ground ကိုတက်မှာလားမတက်ဘူးဗျဒီ Puckchamp မှာသူတို့ဘာလို့မလဲမလို့ဟိုဘက်က 5 man smoke ထားတယ်သူတို့တည်တယ်ဗျသူတို့အနောက်ကနေပြီးတော့ပတ်ပြီးတော့တောင်းမှာဗျဒီနောက်နေပတ်ပြီးတောင်းမယ်အခုသူတို့ promote တွေ့မဲ့ကောင်ကတော့ face lock ပဲဖြစ်ပါဗျ face lock တော်တော် position ကျနေတယ် face lock တေးမှာလား face lock မတည်သေးပဲသူတို့ဝင်ပြီးတော့မလုပ်သေးဘူးပေါ့နော်သူတို့ဒီအနောက်မှာဟိုလူတွေရှိသေးတယ်ဆိုတော့သူတို့တည်ရပဲအခုစံကျွန်တော်အရင်ဆုံးဝင်သွားရပါဒီအရင်ဆုံးဝင်သွားတယ် Medusa 5အောင်စားတဲ့အရင်ဝင်သွားပဲသူကြောက်တော့မကြောက်ဘူးဗျအခုစံအနောက်မှာ back line ကိုကောက်တယ်ဗျဒီအခုစံသူ chrono ပေးရတယ် Medusa တေးမှာလား Medusa တေးသွားပြီဗျ Medusa တော်တော်လေးကိုဟိုဖြစ်တယ်ဗျတော်လေးကိုကျုံတဲ့အနေထားရှိရယ်သူဝင်သွားတဲ့အထဲမှာအခုစံ bypass willow လောက်တယ်ဗျအခုစံဘာလဲ finger နဲ့ပဲသူ ace ကိုပဲပြန်ပြီးအဆုံးတတ်ထားတယ်အခုစံ willow bypass လောက်လာအခုစံ lina လိုက်တက်တယ်ဗျ lina တေးမှာလား lina လိုက်တက်တယ် Medusa တော်လေးကို position ကျုံတယ်အခုစံ hex ပေးထားတယ်ပြန်ပြီးပတ်ထားပေါ့နော်သူတို့ Medusa တကောင်ပဲပေးလိုက်ရတယ်ဟိုဘက်ကသူတို့2 for 1 trade ပါဒါပေမဲ့ Medusa လိုမျိုး carry တကောင်ရတယ်တော်တော်လေးတိုင်တယ်အခုစံကျွန်တော် Puckchamp ကသူတို့ဒီ Russia လုတ်ပြီဗျတော်တော်လေးကိုကိုစင်ကျုံနေဗျသူ9အောင်ကြားတဲ့ဝင်သွားတာဗျသူ့ဘက်ကဒီသူ့ရဲ့ supporter တွေရောသူ့ရဲ့ဗာလဲ teammate တွေအားလုံးတော်တော်လေးကိုနည်းနည်းဝေးနေတဲ့အခြေအနေရှိပါအခုစင်spear ပေးထားရဗျအခုစင်သူဗာလဲပြန်ပြီးကာထားတယ်အခုစင်ဟွာပဲပေးထားရဗျ crash အခုစင်ဟွာတီဗီ master မှာလား master ဝိုက်ဗျတော်တော်လေးကို Puckchamp မှာတော်တော်လေးကို counter တော်တော်လေးကိုပြန်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်မစိုးဗျအခုစင်ကျွန်တော် master က bypass လုပ်လိုက်ဗျအခုတို့ဒီ Russia မပေးချင်ဘူးပေါ့နော် Russia အဓိကမပေးရဘူးအရေးကြီးရဗျ They're actually gonna Deuce is back up in 10. They don't kill the Roche fast enough. They're gonna position themselves on high ground. Maybe try to kill somebody, catch someone off guard. Kryla just running up the no vision area. Feels confident. Saw how low Snapfire was and Deuce was still dead. Aeon discount picked up for Yamich. No ults available really now on the side of Puckchamp. So WinStrike, I think you just group up, smoke, run into the Roche pit. If they come at you, then you take the fight. 10 seconds for these kisses.
ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကသူတို့ arena ရှိတယ်မဒိုမန်က5 second ကြာတယ်သူတို့ finger တော့မရှိဘူးအခုနက finger ပေးလိုက်တယ်သူတို့ finish ကောင်တော့တက်လိုက်ရောအခုဆိုရင်သူတို့ဒီ face roll တော်လေးပုံရင်ကျုံနေတယ်face roll ပြန်ပြီးတော့ time နဲ့ပြန်ထွက်တာရောအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကသူတို့ Roshan ပဲယူပြီးတော့သူတို့ campbell လို့မလား Roshan ပြစ်မှာလိုက်ချမှာမလို့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီဟိုဘက်မှာဟိုကြီးမားမရှိဘူးဗျဘယ်လိုပြောမှာဒီအဲ့ဒါကြီးမားမရှိဘူးဟုတ်တယ်ကျွန်တော် WinStrike ကသူတို့ Roshan ဝင်နေရဗျဒီတကောင်လည်းဝင်တော့ဒီ Medusa တကောင်လည်းဝင်နေတော့ဟုတ်တယ်သူတို့ဟိုဘက်တိလာ WinStrike ဘက်တိလာမတိသေးဘူးဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလဲ arena ပေးတာဗျအခုဆိုရင် bus ကောခေါ်ရတယ်အခုဆိုရင် Meduma kit ပေးရတယ် Meduma kit အခုဆိုရင် Meduma kit ပေးတာအခုဆိုရင် silent ပေးတာဗျMeduma kit တော့မပေးအရင်မပေးလေအခုဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်မှာ ace state မှာလား ace state ဝိုက်ဗျသူတို့ဘက်ကနေရာတေးဝိုက် ace မှာပဲပြန်ပေးလာတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ isolation နဲ့ပြန်ပြီးတော့လိုက်တယ်ဗျဒီဘာလဲMedusa လိုက်တယ် Medusa ပြစ်တယ်ဟို spear လွဲသွားပြီဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်အနောက်မှာကျွန်တော် face roll ကတေးဝိုက်ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီအပေါ်မှာဆက်ပြီးတော့လိုက်လာတယ်ဒီ isolation တော့ဖွင့်လာပြီဗျဒီဟိုဆိုရင်သူ E ရောတင်လိုက်တယ်သူ stand မိပါဗျသူ spear ထပ်ပေးလို့ရပြီဗျသူ spear ပေးမလား spear မပေးဘူး spear မပေးဘူးသူဒီလီနာ physical တစ်ချက်နဲ့ပဲပြန်ပြီးတော့တီးသွားဗျဒီသူတို့ ace ပဲလဲရတယ်တော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ fight လို့ပြောလို့ရပြီဒီ WinStrike ကတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဒီ mass arena ဘောနော် mass ဟိုဗာလဲ3အောင်လို့ချန်ခတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အမှ Madonna ခင်အခုကြာသွားပြီ3ခုကြာသွားပြီဗျအမှ Phoenix ချက်ချင်းတန်းပြတ်သွားတယ်ဥတော်မိုးလိုက်ရအောင်ဗျဥရှင်တော့များလာပြီဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့လူလို့ပြောလို့ရတယ်တော်တော်လေးကိုကောင်းနေဗျဟိုအနောက်ကဗာလဲ silent မှာပေးလိုက်တယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ face roll ဘောနော်ဟို light aim နေဗျဗာလဲ snap fire အဖွားကြီးကိုလိုက်အင်းနဲ့ snap fire လိုက်အင်းနဲ့ဒါမှ snap fire မတေသွားဗျPuckchamp got a little bit lucky with the way that they did get the grab this time around. Not going to be the case. Chrono is up. They've got the egg. Do they have damage? I don't think so, especially not to Aegis now. They get the once, but the once seems like it's going to be the only one. WinStrike, though, gonna play safe. They'll make their way over to the bottom tower. Start putting out. ဆိုတော့ online pressure လိုက်ပေးနေပြီအခုဆိုတော့ Puckchamp မှာ smoke လာတယ်သူတို့ chrono ရှိရပါအခုဆိုရင် bus ကောခေါ်လိုက်ပြီသူတို့အနောက်ပဲပြန်ဆုတ်တယ်သူ chrono အုပ်လိုက်တယ်အခုဆိုရင်ဟောတေးဝိုက်မိပါတယ်ဒါပေမဲ့ chrono ကဘာဆက်ဖြစ်လဲသူ BKB နဲ့ဖွင့်တာနောက်ကျသွားပြီအမှ hash ခံလိုက်ရတယ်အခုကျွန်တော်အလဲကျွန်တော်လီနာတေးမလားမတေးဘူးဗျအခုဆိုရင်သူစစ် order ရယ်ပြန်ပြီးလိုက်ပြစ်တယ် Medusa နောက်တယောက်မှမကတ်နိုင်ဘူးဗျအခုဆိုရင် Medusa အခုဆိုရင် bus ကောခေါ်တယ်လှမ်းလို့ bus ကောနှစ်ယောက်ခေါ်တယ် hash man ခေါ်ရတယ်အခုဆိုရင် Medusa နဲ့စမ်းနေဗျ Medusa လိုက်ပြစ်တယ်ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော် ace တေးမလားအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တေးဝိုက်ဗျကျွန်တော်ဒီဒါမှမဟုတ်တေးဝိုက်အခုဆိုရင် finger ပြန်ထိုးလိုက်ဗျ finger wow 240 ထွက်ပြီအခုဆိုရင်32 minute 25k ဗျအခုဆိုရင်တို့ဒီဟိုဘက်ကအန်လို့ရပြီအခုနေထားမှာတို့ GG ပဲခေါ်သွားမှာလားတို့ GG ခေါ်လိုက်ပြီဗျကျွန်တော်ပြောလို့လေဒီ WinStrike က first game ဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ team fight လို့ပြောလို့ရတယ် Puckchamp တော်တော်လေးအမားများတယ်တို့ laning stage မှာလည်းအဲ့လောက်မတောက်တို့ position fight တော်တော်လေးကို feed တယ်ဗျဟိုဘက်က support တယ်တော်တော်လေးအလုံးလုပ်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဒီ WinStrike ကအခုဆိုရင် first game ဗျ WinStrike ရပါပြီဗျကျွန်တော်ကို wowကျွန်တော်ဒီ game 2ရောဘယ်သူနိုင်ရရှိသွားမှာလဲကျွန်တော်comment မှာရေးနိုင်တယ်ဗျWinStrike ကပဲနိုင်ရရှိသွားမလား Puckchamp ကပဲဒီနောက်ဒီ game 2ကို1-1နဲ့ပဲ tie series နဲ့ပြန်ပြီးတော့သေယူသွားမလားပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြည့်အောင်ပဲဗျYes, the initiation is happening, but it was his job to not always be the initiator, but counter-initiator in some cases. Very, very nice. And unfortunately for the side of Puckchamp, their draft is a little bit too hard to execute. Perhaps just a couple too many layers, too many gears that had to be working completely together. So 1-0 Puckchamp ဗျတော်လေးကိုကောင်းတယ်အစုဖက်လေးဗျကျွန်တော်ဒီ game 2မှာကျွန်တော်ဆက်လက်ပြရမှာဗျကျွန်တော်ဗာလဲထမင်းတော့ဝယ်လို့ပဲဗျကျွန်တော်လည်းနောက်ကျရင်လည်းကျွန်တော်နည်းနည်းတော့စောင့်ပေးပါတော့ကျွန်တော်ဒီဟောလောက်ထားပြီဗျUnfortunately for them, they dropped this one game, but တချင်လေးဖွင့်ပြီးတော့ဆက်ပြီးနားထောင်လို့ရတယ်ဗျ So maybe they can change things around with their draft.
Mình cho em xong trên để cha em vào đất tiếc của you là trên đây ya Tao đi của mình mà tiếng ai nhìn mình chỉ mình tí đã cứu đất bắt tập cho đất ska đi lên cầm nhìn em mi tôi đâu nó bắt cầm mơ ska đi nhà vì mà ra em bắt chết lòng nghe mà đi cầm nhau tại nhớ thì chú đi vì đâu đất tao mình để dắt tao quên ngắm mà nó đi nhìn mà cha vì sinh tranh nên nó tao bỏ quên Nothing me can fall in Chiara. That's all of Piasha. No but the Bula Brile, Bosalo di Jasha. Todo a Pima Drama, Pagachi, many, more target of the baby pig. Say good out of Nale, all the week. Message report it and now chat with Pilla. I know, when I'm Mr. Homo. I know, I let me go. Nhẹ gam nhẹ về lù
ธอรู้คนเดียวในยามที่ทุกข์ที่เชียร์ให้โลกจุดเดียวมีแค่อยู่ไม่เดียวที่รู้ฉันเพลีย When you look at me ทั้งโลกก็เปลี่ยน This weekend ไม่ต้องมีแผนไปปลีกวิเวกช่างวิเศษไล่ฟังลิสต์เพลงไม่ต้องกดรีเพลย์ Tuesday ชิลริมทะเลก่อนที่จะนิ้วแดงลมดิสเพนไม่ได้คิดเองชอบเธอแบบที่เป็นฉันเหมือนถูกต้องห้ามสาและฉันแพ้ทุกคราวเธอสวยโดนแสงสันคิสลงมาอย่าได้อายที่จะยิ้มมุมปากเธอเรียนโรงเรียนเวทมนต์หรือเปล่าเธอทำฉันจมด้วยมนต์สะกดฉันเคยเข้าใจว่าโลกมันเท่าตอนนี้มันกลายเป็นดีไปหมดแล้ว You're so lovely และมีบาร์เทอร์ฟลายที่บินอยู่ไปรอบเธอฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องไว้ที่เจอ You're so lovely และมีบาร์เทอร์ฟลายที่บินอยู่ไปรอบเธอฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องไว้ที่เจอนอนฟังเสียงคลื่นที่ซัดฟังบอกเล่าเรื่องราวที่ค้างคาดาวบนฟ้าเธอสอนฉันนับมันเราจะไปบนนั้นในสักวันว่าที่ OK，就要嚟清理嘅。就要嚟清理嘅。可能幫到嘅嘢。ice cream 生日啦。And act as a living ward and smoke breaker. You can die as many times as you want, which is an ideal scenario. 佢成北七馬喎，佢連下位 first pick 俾睇咧，到到 banner 就係 Brumada 咧，Igni 馬位到到 banner 嘅，之後話你 tree 啊 WinStrike banner 啊 tree 啊 WinStrike 嘅 tree 啊俾睇咧，之後到到 banner mask 咧點 mask 嘅，到我話你 strength hero 喎嗱，成多都話俾你哋前面試嘅吧。 When you see these heroes, as we saw last game, like the Mars or the Snap. Recently, this hero's looking pretty good. Pretty annoying to play against. It's a purge as well. Very nice. It's tree armor. If only you could remove it from towers. Kind of weird that they're opening with what I assume anyway is both their supports. I mean, we just haven't seen that much of Lina mid. I thought it was great last game because it was perfect against. It gave us like 3 really big, good reasons why Lina was the perfect pick. But here, I mean, is it a go-to early pick mid, Ka? I think it's an early flex. I think seeing it in the opener is fine. The question is with an Enchantress, because while I love both these heroes, the issue you run into is they're both kind of countered by the same thing, right? Very squishy, very long range intelligence heroes. 所以就話 X 俾睇嘅 WinStrike 吧，就北七馬就 Enchantress 話俾睇嘅， Void Spirit. 就表到俾到， 就話你 You know, suddenly you're very afraid to be playing both Đâu of bà these đấy. heroes. So 就話你雖然要俾人攞錢到時，就係啲點樣就俾你嘅，就係北七馬嘅都， even if these are 佢實不到 banner 嘅， you're going to cover your weaknesses. 佢實不哇，我အခုကျွန်တော်ဗာလေပြန်အနေထားပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုကျွန်တော်北七馬က support နာကောင်အရင်က weak ဖြစ်တယ်ဗျဒီကောင်ဒီနာ support ထုတ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ထင်တာဟိုဗာလေနောက် support ဗာလေနည်းနည်း mark down နည်းနည်းဗာလေ escape ဖြစ်တဲ့ And WinStrike are escape going to ဖြစ်တဲ့ compensate for the ကောင် low လေးပစ်တဲ့နေ damage ပါ these ဒီ heroes သူတို့ပစ်တာတော်တော်လေး greedy ဖြစ်တယ်လီနာနဲ့ Enchantress ဆိုတာလီနာနဲ့ Enchantress ဆိုတာ damage ထွက်တဲ့ hero နှစ်ကောင်ပဲနည်းနည်းလေး fan လို့ရနည်းနည်း fan ရမယ်ဗျဟိုဗာလေလီနာဆိုတော့သူဟိုလိုတယ်ဗျအဲတလန်လိုတယ်ဗျအနည်းဆုံးတော့ပေါ့နော်အဲတလန်လိုတယ်ကျွန်တော် Puckchamp ဘက်ကဒီ Enchantress ဆိုတာလေသူအနည်းဆုံး solar crest လိုတယ်ဗျတော်တော်လေး greedy ဖြစ်လို့ပြောလို့ရရဗျ Rebels in a dark place right now. If I
ဟုတ်စင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကသူတို့ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ Spectre ကိုအရင်ဆုံးပစ်ထားပဲအကယ်တော့ Spectre ဟောင်း all လိုက်ပြီစင် Ace က blink ခုံတယ်မရဘူးဗျဟုတ်စင်ကျွန်တော် Puckchamp ဘက်ကသူတို့ဒီ Medusa ကိုပဲ ban ထားပဲ Medusa ကို ban ထားတယ် Medusa ခုန Medusa ကိုတော်တော်လေးမထိန်နိုင်ဖြစ်သွားဘူးနော်ဟုတ်စင်ကျွန်တော် WinStrike က Zeright ဆိုသူတို့offlane တွေပဲ ban တယ်ဗျ Santor ကို ban တယ်ဒီပါလေဒီသူတို့ရဲ့ carry ပေါ့နော်တော်တော်မလို့ရှင်နဲ့မလို့ဘာလဲမထိန်ခြင်းနဲ့ offlane တွေပေါ့နော်သူလိုက် ban နေရဗျ I follow this I don't even know what his field would be, just like a science guy, Twitter. He said that he doesn't respect any grown man who watches cartoons. I was like, damn, yeah. He said it was a unpopular opinion, and I would have to agree. BoJack, definitely solid viewing. I've become not a fan of anime necessarily, but like cartoons are just, I don't know, I like cartoons. Western cartoons. It's like video games. Owen, what do you approve of when it comes to these drafts? These drafts, well, in terms of the picks, so we have the Wraith King coming out. I feel like we've seen a few Wraith Kings actually suffer a few times lately against the old Axe lane. I feel like I have just visions of skeletons being summoned, the Axe is diving the Wraith King, and the Axe just spinning the Wraith King to death. Yeah. So I'd be interested to see how well the Wraith Kings have lane this game. Especially Willow as well, another really sort of an annoying hero. ကိုစင်ကျွန်တော်တောက်ပြီးလို့ဗျတော်တော်လေး annoying ဖြစ်တဲ့ hero လို့ပြောလို့ရတယ် Ray King ပိတ်ထားပဲ Puckchamp ဘကတော့သူတို့ carry ကိုစောစောစီးပဲသူတို့ထုတ်ပြတယ်ဗျပြီးတော့သူတို့ PL ban နဲ့ PL ban တာကျတော့ဒီဘာလဲ mana ban နဲ့ပေါ့နော်အရှုံးမခံပြသူကဘာလုပ်လိုက်တယ်ဗျ Yeah, it's just really hard. Like you kind of need a BKB because of the Willow, but then Axe and Treant are still going to mess with you through the BKB. So all in all, just a difficult game to carry as a Wraith King, and a game where they've still got 2 picks to continue to make that Wraith King game even more of a nightmare. Is this not like a dream Morphling game? How I'm seeing right now. စင်ကျွန်တော်ဒီရောနော် WinStrike ကကျွန်တော် Morphling တော့လည်းတဘောချရပဲ Morphling တော်တော်လေးကောင်းတယ် hero တော့လည်းပြောလို့ရရပဲ Really strong lane. You can turn into the Dark Willow later. You're up against a Wraith King, which Morphling already does well against. I'm with you, Cap. Oh my God. Not this hero. ကျွန်တော်ဘာလဲအခုစင် sync ပိတ်ထားပဲ syncing syncing offlane ပေါ့နော်အခုစင်ကျွန်တော် syncing offlane ဒါမှမဟုတ် syncing mid လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဗျသူတို့ဒါမှမဟုတ် syncing position for syncing position အားလုံးဆော်လို့ရတယ်ဗျသူတို့ mid လည်းဆော်လို့ရတယ် mid ဆော်ဘူးလေပေါ့နော် Maybe it's not an ideal pick. ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ WinStrike ဘက်ကသူတို့ Morphling ကိုပဲရွေးချယ်ထားတယ်ဗျ Morphling တော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဒီဘာလဲဒီ walking တော့တော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဗျသူနှစ်သက်လည်းဖြတ်လို့နှစ်သက်ဖြုတ်လို့ရပါတော့သူဘာလဲပြီးတော့ဒီ support တွေက Dota ဘာလဲ e-play Dota ဆက်လည်းဖြတ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ဘက်ကသူတို့ bam AO ပဲ ban နိုင်ဗျဟိုဘာလဲ Morphling counter ဖြစ်တဲ့ AO ban နိုင်တယ် nice ဗျကျတော့ဒါဒီဘာလီနာမစ်ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်သူတို့ဒီ sinking position 4ပါ sinking position 4 damage လည်းထွက်တယ်ပေါ့နော်သူတို့အဲ့လိုဒါထုတ်မှဆိုရင်သူတို့ဒီ position 4တကောင်လိုတယ်ဗျဒါမှမဟုတ်သူတို့ဒီ mid lane တကောင်ပဲဆက်ထုတ်သွားမလားဆိုတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြင်ကြည့်ရမယ်ဗျ Having in mind that a Morphling might be picked, Slaughter offers that capability to blow up heroes like the Morph. Fog just did a little dance about I mean, Fog got Dream Protector and Dark Willow Morphling. Oh, yeah. Same စင်ကျွန်တော် invoker ban ရတယ်ဗျသူတို့ invoker ban ဆိုတာလေဒီဘောနော်သူ working ဟို iron နောက်စီရင် hero သူက ban နေဗျသူတို့ WinStrike Puckchamp မှာစပြရင်းနေဗျသူဘာဖြစ်မလဲပေါ့နော်မ hero ပဲပြတ်သွားမလားဆိုတော့ကျွန်တော်စောင့်ကြည့်ရမယ်ဗျ We're going to get stuff done. We got a lot of damage behind us on our squishier support. Now you're in this position where Wraith King has his own problems with his game. Top lane is going to be a disaster, and you don't have an answer to the Morph. You have last pick for your mid though, so maybe they got something special. You know what it isn't a bad game for? Money. Well, for Pucks. Well, like, yeah, for one team, because we don't know the mid matchup for either one. Which team you talking about? Explain. Puckchamp? I need a Huskar, I need a Meatbo. So you're basically saying you need to cheese your way out of this draft. Is that what you're implying? The AA would have been great too, because it could still be a Lina mid, remember, and then they could have put AA as their 5 with the Wraith King. Would have been ideal, and it would have also given you a hard counter to the Morphling. But WinStrike on the ball, they get rid of it immediately. I don't think there's any cheese picks that you can get with Puckchamp. I don't think it's that easy as a Meepo game. I think the AoE control from Willow and Treant is just
they can always. ဆိုတော့ကျွန်တော် WinStrike ဘက်က respect ပေးရောနော် DP ပိတ်ထားတယ် DP ကိုပဲ ban ထားတယ် Puckchamp ဘက်ကတို့ Puck ကိုပဲ ban ထားတယ်ဗျာနော်ဒီ WinStrike ဘက်ကတို့ပစ်လို့ရဆိုရင်တို့ strong spirit ကိုပဲပစ်လို့ရတယ်ဗျ strong spirit ပစ်လို့ရတယ် strong spirit ဆိုရင်တို့လေး strong လေး match up လေးပြောလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် Morphling ကို mid သွားပြီးတော့တို့ဒီဘောနော်drawing ကြလည်းပစ်လို့ရတယ်ပေါ့ Well, you kind of want. Ideally, you want sort of a carry that would build something like a Scardy, but you've already shown your carries the third pick and Wraith King. He doesn't want to buy a Scardy. I mean, Void Spirit is certainly an option. They could also just keep the Lina mid. Shit, butကျွန်တော်ဒီ group pretty meeting rough game to play it, I think, against the Morph. You can just waveform directly on top of you. Later on, has Scotty, maybe BKB, or maybe just bombs you from afar with Willow. You do need something that ကျွန်တော်ပြောလို့ပဲတို့ sound spirit ပဲပစ်သွားမှာလား WinStrike ဘက်ကဒါမှမဟုတ်ရင်yes bro ဒါ CIS ဗျ Morphling Willow. Wow, they take the yes bro themselves. Yeah, I like that. CIS အပါဗျအပါဒီလေးရှိ Oh ဗျ my god, it's a Oh deck. my god. I mean, it was honestly this was. Wow what the fuck Puckchamp တက်ကြီးဗျ oh my fucking god through ရဗျဒီကောင်လေးတက်ကြီးပစ်ထားပါတယ်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ shit တက်ကြီး position 4ဗျ oh my fucking god တက်ကြီး position 4ဗျကျွန်တော်တို့ throw နေရလားဒါမှမဟုတ်တို့ဒီရောတော့ဒီ strategy ရှိတာလားဆိုတော့လည်းကျွန်တော်ပြောလို့မရဘူးဗျကျွန်တော်လေးကို funny ဖြစ်တာတော်တော်ကြီးရတယ် You said there was no cheese pick that would work. I mean, တော်လေးကိုရီရတဲ့ပစ်တာဒီတက်ကြီးပစ်ဆိုတာ holy shit တို့ဘောတော့ဒီစီတိတ်မပစ်တဲ့နေရာမှာပါတယ်ဗျဆိုတော့ဒီတိုင်းအနေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကရှုံးနိုင်ရရှိရဗျရှုံးနိုင်ချေ 99.999% ရှိရဗျသူတို့ဒီလိုတက်ကြီးပစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီတက်ကြီး pro player တက်ကြီးအရင်မကြောင်းမနဲ့တက်ကြီးပစ်တယ်တက်ကြီးဆိုတာတော်တော်လေးကိုဟိုလေလိမ့်မှနိုင်တဲ့ hero ပါဒါပေမဲ့ဒီ game တော့ရောက်ခံနေကြမိနစ်60ကြီးကတော့တော်တော်လေးအဆင်မပြေဘူးဗျတက်ကြီးဆိုရင် hero စကန်ခက်တဲ့ hero တော့ပါကျွန်တော်ဆိုရင်လည်းတက်ကြီးပစ်ဖို့ရဗျတက်ကြီးဆိုရင်လည်းအရင်ကောင်းတဲ့ hero တွေမှာမပါဗျ 5 rows of hero would not be allowed.တက်ကြီးဗျအော်တက်ကြီး platinum တားရဗျသူတို့တွေဟာတာတော့တာလားဒါမှမဟုတ်ဒီ game ကိုပဲ serious ဆော့ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာတာဝီလို့ platinum တားရဗျ All right, well, let's go ahead and jump over to our casters. We've got the dazzling duo. It's Musical Moxie and Dancing Fox. 2-0လား2-0ဖြစ်မှာလား1-1ဖြစ်မှာလားဗျ techies? Get me out. Techies? How do we... Fuck, please. No, don't leave. All right. But we do have a Morphling, right? We've got a Morphling, we've got a Willow. We do. We got a combo for later. Okay. Techies overall, very good pick versus Morphling. Can be super frustrating. I think Tree is actually one of the better answers. I think Tree is actually very difficult. ဟုတ်တယ်ဗျအော်ဗာလေတက်ကြီးဆိုတာလူတိုင်းမုန်းတဲ့ hero ဗျမစီးမှာဆိုရင်တက်ကြီးပြင်ကိုတင်မြ report ထုတ်ရင်ထုတ်ဒါမှမဟုတ်တင်မြတင် prime report ထုတ်မှာဗျအကောင့်မှာပြတ်သွားနိုင်ခြင်းအရှင်လေးရှိရဗျတက်ကြီး pit Suicide that's coming out. And look at Puckchamp. I mean, they got a plan already coming. တက်ကြီးအရင် join တဲ့လူဆိုရင်တို့ Spammed out. They're all ဟိုအရင်ဖြစ်တယ်ဗျတက်ကြီးအရင် join တဲ့လူဆိုရင် how many? 1, 2, 3 တော်လေးကို plus a suicide. စိုးရဗျ Look at these beautiful stats. For Tree, it's of course because no one knows techies. We'll look at techie stats afterwards, perhaps. But yeah, Tree. China is insane with this, you know, specifically Lana. They ban it. It gets first ban versus him in almost every single game. He does such a good job of just securing farm and then just also armoring towers. WinStrike ကနိုင်မှာလား From these towers. အမေ They get holy lock it. ကျွန်တော် Puckchamp ကတက်ကြီးပစ်ထားနိုင်မှာလားဗောနော် Just a smoke take. You just ပြရမယ်ဗျဒီဘက်တော်တော်လေး things to come. You die. တော်တော်လေးကိုဗာလေ Whatever. Your lane is တစ်ဖက်သက်ဆိုင်မဲ့ပွဲဒါမှမဟုတ်ရင် exam ပေးမဲ့ပွဲဗောနော် love that hero actually right now. I feel like we're gonna start seeing it a lot more when we get I just imagine the way that you've described this, especially we were talking a little bit about it earlier, is the meme of it ain't much, but it's honest work. It is. Like, you know, it's not the flashiest hero, but it is a hero that does provide exactly what you need for No, your you- draft, especially. And also the threat of games. Yeah, and protect the morph, right? Like these ranged carries can struggle a bit inside a laning phase unless you have like a big bruiser like your Tusk, your Clocks, or Treants to be able to protect you. So yeah, we'll be strong. And the hero is super effective. Morphling is actually the hero that benefits the most from Leech Seed, which is the ability that you pretty much get every single time, either level 1 or 2 in lane. Even though they're ranged, that extra that you get because of how Morph does work after you shift is super effective. So let's see. Let's see if the techie ends up working. Is this hero- တက်ကြီးအားပြရဗျတက်ကြီးနိုင်ပါစေဗောနော်တက်ကြီးနိုင်ပါစေလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ I know Cap's been တက်ကြီးကို playing လည်းနိုင်ရစေချင်တယ်ဗျ recently, right? Damn you, Cap. That's why he was on the techies train on that panel, you know? He was excited. He's going to take notes. Yeah, they're gonna go straight for first blood.
Morphling's positioning is, they're just gonna go probably immediately to opponent does. Look how careful Duracio's being. He is not even approaching the wave. He's like, yeah, nice try, guys. He knows better. ကဲကိုပေါ်လာမှာ We'll see these lanes moved around now here. Ducalis will make အရင်တက်မလို့ရရ morphling အဲ့တော့သူ morphling ကတော့ဟိုဘက်က Puckchamp. အဲ့ silence မိသွားမယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်အဲ့လို ball strike မိအောင်တယ် first blood တော့ပေးရဖို့များပြီအခုဆိုရင်ကျွန်တော် tree ရတေးမှာလား tree ရမသေးဘူးဗျတော်ပြောတယ်ဗျ morphling ကတိတ်အရှင်းမတက်ရဘူးဗျအဲ့ကျတော့ blast off But that does mean blast off တော့အဲ့ဒီ ball strike ဆို decided on. So Trent are ပေးနိုင်ကြီး job at level 1. 99% လောက်ရှိရဗျ They will, I believe, get both range creep denies. I think it was from Puckchamp. Duracio will be a bit sad about that. Not as sad as if he was getting suicide on top. အမစ်လေးမှာဟုတ်စေလီနာ Luckily, you know, Bye, you that- have that big tanky boy to be up front. Gonna be able to ဟိုမီပါလေ rate hero ဖြစ်တာလည်းပါရပါတော့ potentially slow down the plan of Puckchamp here. And look at this tree. This is where you become the boss. You just hit heroes. You don't cares. And the biggest counter usually versus techies that people absolutely know is you just buy a ton of regen. Laning phase, you just bring out just salves and tangles. စမ်းတေးမှာလား Duracio does get hit. ဒီကချက်ပြတယ်ဒါမှမဟုတ်တက်ကြီးပဲပြန်တေးရောမလားတက်ကြီးတေးမှာလားတေးမှာလားနောက်ချက် free fire နောက်ချက်တစ်ခုနောက်ချက် Come on! Not set. Tree, crush the techies down. free fire ရှိရဗျမသေးဘူးဗျတက်ကြီးတော်တယ် No one likes it. free fire များများနဲ့ပေါ့နော်သူကလည်း blast off နဲ့ပြန်ခုံဝင်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီ They're just like, oh no. ပြန်ပြီးထွက်လာဖို့တော့ပြန်ပြီးထွက်လာဖို့ဆိုတော့ free fire လေးတော်တော်လေးကိုစောင့်လာဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဆက်မလိမ့်ပါဗျရိမ့်မတောက်ဗျကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကဒီနာဖြစ်တာလေးတကြောင်မနော်ဟိုဘက်ကတော်တော်လေး pressure ပေးခံရဗျဒီ range hero အခုဆိုရင်အောက်လမ်းမှာကျွန်တော် stand ဗျအခုဆိုရင် impression ပြစ်ထားတယ်တစ်ချက် slow ထားတယ်နောက်တစ်ချက်တည်တည်ဗျအခု share ram တုံးနိုင်ရ Definitely one of those heroes that allows you to have a little bit more comfortable. ပြီးတော့ပေါ်လာမှာတက်ကြီးဒီ9လောက်ပါဗျတက်ကြီးတော်တော်လေးအာရုံနောက်တယ်ဒီ9လဲလောက်တယ်ပေါ့နော်ဒီ line လောက်တာတော်တော်လေးအာရုံနောက်တယ်ပတ်စံလည်းမရဘူး experience လည်းမရဘူးပေါ့နော်တော်တော်လေးကိုစိုးရဗျ Top is already disaster though. Morphling free farm. And Morphling he's free also farm. into a matchup where he's ချက်ပေါ်လာမှာကျွန်တော်အခုကျွန်တော် sanking သူကောင်းမဖမ်းနိုင်ဘူးဗျ because you're actually just a better sanking. You turn into sanking inside of fights. Now you have this incredible stun always inside of it too. Laning phase as မ well. ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီပေါ့နော် Farm very nice. ဒီ sanking ကသူ sanction တစ်စင်းနဲ့ဆော့ရမယ်က Even though they are persistent. sanction မှာပါတယ်တော်တော်လေးကိုအာရုံနောက်ပါလေအာရုံနောက်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်သူလိမ့်မှာကောင်းမဖမ်းနိုင်လို့ပြောလို့ရတယ် And yeah, every time they get aggressive, if they don't kill the Morphling right away, they're gonna get turned on and probably die because of this trade. How the way Nature's Grasp and Leech Seed works is so potent in laning phase. I feel like it's such an expensive spell to not be able to get something off of, like the fact that you've got the blast off and whatnot. Like you're not getting a fix from it, Yeah. especially when you're up against something like, you know, that's been just where is it? Where is it? I hear it. Right at Boom. Don't let your Morphling tank this. That's the tree's job. Pento, you can actually walk through trees as well, so it's easier for you. Come on, you gotta eat that ကျွန်တော် damage. ပေါ်လာ Morphling it. ဟုတ်စေတော်တော်လေးကိုညင်နေဗျဒီ CS ကတော်တော်လေးကို hero ကရဖို့တော်တော်လေးကိုခက်ခဲနေရဗျအခုစင်အော်လမ်းမှာလိုက်ပြီး pressure လိုက်ပေးနေတယ် creep ဖြတ်တယ်အခုစင် room မိမှာဟိုဘက် room အခုစင် career တေးပြီ career တေးသွားပြီဗျ Oh, what the? Ducalis, you just walked in courier right through axe that's spinning. The axe just literally just punched it. He just walked it right through. I mean, Ducalis is just getting his courier killed left and right. Did it last him like 3 times as well. စတန်တေးမှာလား They're not တေးမှာလားနောက်မှရင်တက်ကြီးကပဲပြန်တေးအောင်တက်ကြီးကိုပြစ်တယ် a little bit, right? တက်ကြီးကို wave form ထိုးရတယ်တက်ကြီးအော်ဘုံထောင်လိုက်မသေးဘူးဗျ Thank you very အပေါ်လမ်းကလိုက်ပြီးတော့ pressure လိုက်ပေးရတယ်ဒါပေမဲ့ morphling ကတော်တော်လေးကိုလက်မြန်နေပါတော်တော်လေးကို height တရားကိုလည်းပြောလို့ရတယ်ပါတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဒီ morphling much. You want to have like Nice one. 2-4 build usually on these trade protectors. It's just so value, even that second point, it's damage and healing. And they've just reduced the mana cost significantly. So boom, it's like a free juicy salve almost. Who's the ball strike? Taking tons of damage from cost. တေးမှာလည်းဗျဒီ tree ကတော့တေးနိုင်ခြင်းရှိရဗျသူဒီတော့မထိုင်ဘူးနော်ဒီ blast off နဲ့တေးနိုင်ဗျသူကလည်း wall အောက်မှာဖင်ကူးထိုင်နေတယ်မထိုင်ဗျ Now, Puckchamp, they're trying to be as annoying as possible, perhaps trying to win that mental warfare game sort of thing, but not just finding enough success with this combination here in the top lane. ဆိုရင် oh stand Though, yeah. တက်သွားပြီဗျ oh my god really nice play from techie ဗျ Techie, stuck spamming chat wheel techie lines as well. Put down anything that can't spray. ဒီတိုက်ထားရ Nice kill. Truly a horrific hero. It really is. That's all it's about, is making your enemies ဆမစ်လေးမှာနေနေဗျကျွန်တော်တို့ vice spirit ဒီနာလိုက်ပြ pressure ပေးခံနေရပါ Alright, well, it's a little bit calmer now that they have found their target over there in that top lane.
consolidation, but yeah, he was just morphed down a little bit too much as Astro. Has been getting some nice stacks off in the meantime. Same thing as he did last Lina roam လိုက်ရမယ်ဗျ for his axe. roam မှာဒီပတ်ချန်နိုင်တော့မယ်ပေါ့ So that'll be nice to at least enable the Sanking. This lane will become quite possible for the Sanking soon. And Collis again just goes ဒါမဲ့ပြင်ပါလား Laguna ဗျရှော့သွားပြီဗျကျွန်တော် Desperate has the Laguna Blade. အလဲမှာပေါ့နော်တော်တော်နေနေရကျွန်တော်ကောင်လေးတော့ much better lanes. This time, like, they actually have lanes that can work and actually pose some kill threats. The Sanking, as we said, though, you're going to get pushed out of lane. Like, you've done a decent job with the pressure. Maybe with, like, a couple more stuns, you might get yourself another surprise kill or something, but overall, that lane is going to become too challenging. So jungle will just be safer, and it's just so much more farm, so they can clear that out nicely. Astral, they can go really fast, too. With these double mines, it is going to go down a lot quicker, so they can return to lane. Definitely feels good here being able to retreat to the jungle and still managing to get a decent amount out of it. So nice stack over here. Desperate just gonna kind of pop on. စိတ်နေစားနေအဆင်ပြေသွားပြီဗျ Bounty room, Thank you. total. We've seen these stacks on the other side here. Yamich hasn't really done too many on the Dark Willow this time around. Is starting to get the stacks going for the Axe, who does have Vanguard already finished. သူတို့ဘာလို့မှလဲ Gets to the point where Wraith King can't No, actuallyဘာလို့မှလဲ take the WinStrike ဘက်က jungle, and he wants to go to the jungle ဒီ anyway, တက် as ကြီး this Wraith တက် King ကြီးပေါ့နော် takes တက် us ကြီးဘလို့ much faster. အဲ့ချမယ်ပေါ့နော်တော်လေးကိုကြည့်ရမယ်ဗျ So all three lanes though, look at that, doing infinitely better this time. And even now getting a secondary stack here. Look at this, another one from Ellis. Getting nicely enabled by this. ဟုတ်စင်ကျွန်တော် X သူ Vanguard ရရဗျ Vanguard ရတော့သူလိုက်ပြီး pressure လိုက်ပြီးတယ်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ pressure လို့ပြောလို့ရရဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ် And Krylight is queuing from it's a Techies game, you know. ဟိုရသွားတော့ I'm not a big fan. Vanguard ရသွားတော့ I like just this armlet and လိုက်ပြီး pressure ပြီးရ these Wraith Kings more than I'm even Nice seeing one. Radiance at sometimes. Maybe But this game don't Radiance be is sorry. appropriate, but it's a Techies game, so Midas is always going to be valuable. This game could go 80 minutes. Jump forward with the ကျွန် silence. တော်ပေါ်လာမှာ Burrow strike. Borrow Strike More flame. ပေးထားတယ်အပီဆန်တော့မပေးဗျအပီဆန်တော့ဘာလဲနည်းနည်း cancel ထားသေးရဗျ Himself up at max full HP. Doesn't want to keep spending money on salves and whatnot, so going for that approach rather than going for a morbid. Panto actually steps right over the mine. Just waiting patiently over here on the side of Puckchamp, looking for the opportunity to make another jump. Do have that level 6 online, of course, for the Sand King. As over in the mid lane, we've seen that the Sixes are up and running. A little surprised that we haven't seen Rebel make any swift rotation yet, but မြတ်မှာဒီနာတာရဗျ level 9 way back to the bounty. ကျွန်တော် West Spring level 8ပဲရှိရတယ်ဗျ Catch back up on Rebel because it is that tough lane. Wow. versus Lina, and he did give up a kill even though he got a kill return himself. အဲ့ spray ကတော်တော်လေးကိုကောင်းနေဗျဘုံတော့မရမှာမဟုတ်ဗျတန်တော့ကြားရတယ်သူဘုံဘုံမှာရှိမှန်းသိရဗျ Bumps here. Boom, boom. အော် And နိုင်ဗျဘုံက a little bit of gold going straight. ဒီ support တွေအတွက်ဆိုရင်ကျွန်တော် He'll heal up just ဘုံလိုက်စားတာတန်လို့ပြောလို့ရဗျဘုံလိုက်စားမယ် Ooh. ဟိုလည်းအခုစတန်ပေးရဗျအခုစ plus up တေးမလား oh wow တက်ကီပြန်တေးသွားတာအပီစနာပေးထားတယ်ပြန်တေးသွားပြီဗျ wow Andraccio. nice. nice play from တက်ကီဗျတက်ကီတော်တော်လေးကို performance ထွက်လို့ပြောလို့ရတယ် Silence. ဟိုအခုန game မှာဆိုရင်ကျွန်တော်သူဘာပစ်လဲပေါ့ Hey, why is itဘာ last ပစ်လဲ 50 အာ seconds? Why am I still silenced? သူလည်း performance ထွက်တယ်ဗျအရင် game တော့တာဝီလိုလားမသိဗျမစိုးဗျသူတာဝီလိုဆိုတော့လေဒါပေမဲ့ဟိုသူတို့ position fire နည်းနည်း feed သွားပါ He တော့ knows what he's doing there. You see him setting a trap there with the 3 mines with the root as well. early ပေါ်လာ on. မှာစာပြ roll နေ I don't think they have the. All right, they've got the connection off to the side, but he's able to just teleport ပြပြ out ပြန်ထောက်ပြီးပြန်သွားရဗျ that reach. Very Very good so. trinket though for Rebel. တော်တော်ကောင်းတဲ့ map awareness လို့ Yeah, and ပြောလို့ရ he ဗျ has the mask. So give So it to 3-3 ဗျ Duracio. Duracio is a ကျွန်တော် very ဗလဲ good boy. ဒိန်းရတေးဖြစ်နေတယ် Possessed ကျွန်တော် mask ကေးရလည်းတေးဖြစ်နေပါတော့အခုစင်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပါချမကလီနာတော်တော်လေးတာနေတော့အခုစင်9မိနစ် brought it out. 2k ကိုဒီဗျ Midas is completed now for the Wraith King as well, so. Techies game. အခုစင် disparate တေးမှာလား အခုစင် stand ရတယ် stand ရတယ်တေးမှာလားတေးမှာလား Now let's hit a shot. Now let's hit it. Ah, natural gas နဲ့ပဲရှော့ရဗျ Yeah, but setting it up schedule နဲ့ရှော့တာအခုစင်တော့ Enchanters creeps chasing free light ဖြတ်စားနေဗျဒီကောင်လေးတော့ X ကောင်လေးတော့အော်သူဒီ creep ဖြတ်စားပါတော့ဟိုဘက်ကလာပြီး banish လုပ်တဲ့နေဗျကျွန်တော်အမြင်ပါပါတော့ Scale ကင်းလည်း free fire အဲ့မဲ့ X ကသူလိမ့်မှာလွတ်ထားရဆိုတော့ X ဘာလို့ကဲပြပြောပဲဗျတော်ဒီ free wave တော့ထိနိုင်တယ်ဟိုထိနေသူက light C ရှိရပါတော့သူ scale နဲ့ထုတ်ပြီးတော့သူ creep လိုက်စားလို့ရရဆိုဝေးဖောင်ပေးတာရယ်ဆိုသူတဲလိုက်တော့ ring game ဗျ Now I don't
think it's going to be too hard to ever kill Duracio unless he makes some big mess ups. Like he should be sitting at. Linkin ပထမဆုံး item တင်ရတယ်သူဒီဘောနော်ဘယ်လိုပြောဒီသူ one cat နဲ့အဲ့ single target တွေ stand တွေပေါ့ working stand ဒီနာရဲ့ laguna ပေါ့အဲ့ဗာလေပြီးတော့ borrow strike ပေါ့သူအဲ့မှာမတေးဖို့ရေးကြည့်ပါမတေးအောင်သူအရင်ဆုံးလုပ်တယ် X အခုဆိုရင်သူဘာလုပ်မှာလဲ X လိုက်ပြီး pressure လိုက်ပေးနေတယ် working ဖြုံအောင်ဖြုံပြ working တင်လိုက်တယ်တော့ဟွာပြတဲ့နော် working တင်လိုက်တယ်တော့ radiant ပြအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တေးမလားခေါင်းခောက်လိုက်ပြ short လိုက်ပြအခုဆိုရင် X ပြန်တေးရမှာလားအခုဆိုရင် terrorize ပေးထားတယ်အနောက်မှာတေးဝိုက်ပြကျွန်တော် X ပြတော်တော်လေးကိုကြုံနေအခုဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခါမှထပ်ပေးရမှာလိုက်ပွဲမပြဲပဲ Astra set နဲ့ပဲသူဘာလဲသူရဲ့ support ကိုကယ်ရတယ်သူတေးမလားသူစီရန်ဂျာမှာပုံနေအခု borrow strike physical shot နဲ့ပဲတေးဝိုက်ပြအခုဆိုရင်ကျွန်တော် K နေတာကြည့်နေတယ်ကျွန်တော် 5-5 ပြဒါပေမဲ့ကျွန်တော် box မှာက 2K နဲ့ပဲဆက်လက်ဦးဆောင်နေပြကျွန်တော်တို့ဒီဘောနော် morphling က link လဲထင်းရပေါ့တော်တော်လေးနည်းနည်းလေးနေသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ working ကသူက free fire ပြသူတော်တော်လေးကိုတာတယ်ဆိုတော့သူ radiant ရတော့မယ်ဗျမကြမီ radiant ရအောင်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ morphling ကတော်တော်လေးကိုတိုင်ပတ်သွားမယ်ဗျဒီ WinStrike ဘက်ကတော့တော်တော်လေးချယူရတယ်မယ်ဗျတော့ပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်ဒီ WinStrike ဘက်ကဘုံခွဲမဲ့အောင်မရှိဘူးဗျဆိုရင်ကျွန်တော် X မ TV စင်းလာပြန်ပြီးတေးဝိုက်ဗျနောက်ဆုံး level 1နဲ့ပဲပြန်ပြီးဆုံးတက်ထားဗျအော်လည်းတာပါရပါပြီအခုဆိုရင် 3K goal လေးဗျ from Puckchamp ဒီ game မှာတော်တော်လေးကိုတာတယ်အခုန game ဆိုတစ်ဖက်သက်ဆန်လေဗျ Look at these levels. It's 13 Lena. There's some level 6s in the game. Yeah. Well, one, but. I mean, to be fair, did have a couple deaths early on. Sure. But they do have to commit very hard for these towers, right? Because they have that living armor. Oh, they're stealing the stack. ဆိုတော့ stack was junior ဗျ Puckchamp This is wow He needed that. It was very much reliant on stack 30တောင်ဗျဒီဗာလဲ Puckchamp အတွက်ဒီ Puckchamp အတွက်တော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ဆက်လို့ပြောလို့ရတယ် wow 3K goal လေးဗျဆို X တော်တော်လေးကိုပြန်ပြီးမွတ်သွားတယ်သူ TP ဆင်းလာတယ်နှစ်ခေါက်ပြန်တေးသွားပြီဗျသူအဲ့တေးသွားတာတော်တော်လေးကိုသူ့အတွက်တော်တော်လေးကိုပြန်ပြီး fine ယူရမယ်သူ dagger fire အောင်မယ်ဗျအကုန်ဗာလဲ item တော်တော်များများလို့တည်အောင်တော့ dagger ဆိုတော့ဗာလဲမြင့်မှာဆိုရင်သူ travel သွားရတယ်ပြီးတော့သူသွားတဲ့ item တော့စင်ကြီးရရှာဗျ Yeah, this is huge. I want to see Melo just. I want to see him do exactly what he's doing right now. အော်တော့မှာဘုံထောင်လာတယ်ဟဲ့ဘောမှာ3ကောင်လောက်ရလာမယ်ဆိုဗျ Up on the map. The Sand King is actually going to apply so much pressure. Anyone who shows mid is just going to die because of the Sand King. They actually see him though. They did ping him for a second, so he's actually moving. keeping out though. Step forward here, drawing back over onto the Lena. Step forward out again to Collis, left over on the other side. First crown does get applied over to ဒီမှာလာပါစမ်းဖြစ်ပဲသူတို့ဗာလဲဒီ action trap ပဲချေးစားရသူ support ကောင် We'll go back. ကျအဆောဆက်မိပါပြီတေးမလားသူခေါင်းခောက်ခွဲမှာခေါင်းခောက်ဗျ Enchantress. အော်ခေါင်းတော့ခောက်ခွဲမပေးလိုက်ဘူးတိုက်လိုက်တယ်ရှော့ရတယ်အခုချိန်ကျွန်တော်ဒီဒီရတာတော့ကျွန်တော်စမ်းခင်းဗျ They were going on morph and then just didn't blink. He just ran in, emptying the floor, and then stuns and completely whiffs. ဆက်တော်လေးစင်မပြေနေတာရှယ်ဗျဒီ game မှာပေါ့နော် It was not on Okay. cooldown. ဒီရင် game လို့တစ်ဖက်သက်မဆန်ဘူးဗျ I don't think Morph would have died anyway, but ကျွန်တော်ကသူ experience အနေနဲ့စကားပြောမှဆိုရင်ဒီ Point for that. အနိုင်ရရှိအောင်မလို့ထင်တယ်ဗျဒီ WinStrike က play. We'll go for Rebel, but we'll be pushed away. So I like the way Melos is playing. He's just looking to be super active, like just trying to make constant plays on the map. He's 5 of the 6 kills already for his team, and it's just going to give space for this Radiance to come up at a very good timing for this Wraith game. I mean, it's definitely working out for the side of Puckchamp. ဆိုတော့ balance pressure လိုက်ပြီးနေအောင်လမ်းမှာဘုံနဲ့တေးသွားပြီဗျ Oh no. X. Did he really? Oh. Oh, he did. That's tilty. Axe Axe misjudged. misjudged. Oh. X တနာပါဗျ X 3ခေါက်တော့မောက်ထားပြီဗျတော်တော်လေးကိုအခြေအနေကောင်းလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ Delayed. It's 15 minutes. We still don't have blink. How does WinStrike make plays? They only have to. They have to rely completely on Rebel ကြာ for plays. အရင်မှာဂျွန်နေတယ် Then look at this. The immediate Jonas. counterplay here as they go. They ဂျွန်နဲ့တခါရှိရပါတော့အခုစင်လီနာထပ်ပြီးချုပ်ထားတယ်ပြစ်ထားတယ်လီနာအီရော save အီရောတင်ထားဗျအီတေးမလားအခုစင်စတန်းနိုင်ပါစတန်ရှောင်းလိုက်ဗျအခုစင် overgrow တုံးထားတယ်တေးမလားတေးဝိုက်ဗျအခုစင်ကျွန်တော် vice spirit ပြတ်တေးမလား vice spirit အဆောဆက်3 second 2 second ဖုံးထွက်သွားဗျတော်တော်ကိုကန်ကောင်းတယ်အခုစင် stand မလားနောက်ပြီးထွက်ထားတယ် ball strike မိထားတယ်ဗျအဲ့ဒါသူ astro set ရှိတယ်သူတေးမလားတေးဝိုက်ဗျသူဒီလိုအနေထားစင်
ဘာစပယ်မကျန်တော့တော်တော်လေးကို outplay ခံနေရဗျဟုတ်တယ်ဗျကျွန်တော် outplay ခံနေရဗျကျွန်တော်ဒီတက်ကြီးတော်တော်ကောင်းတယ်ဗျ yeah bro တက်ကြီးကဒီအပေါ်လမ်းမှာလည်းတက်ကြီးတော်တော်လေးအာရုံနောက်ခဲ့တယ်ခု muffling သူ linking မဲ့တဲ့ထားဗျသူ linking ပြီးဖို့တော်တော်လေးလိုသေးတယ်သူ linking ပြီးတော့ဟိုဘက်ကဟိုက radiant ပြီးသွားတယ်တော်တော်လေးကို fine ယူရမယ်ဗျတော်တော်လေးကိုကတော့လိုက်ပြီးတော့ချရမယ်ဗျတို့ဒီ smoke gun နဲ့အောင်မြင်လေးပဲ smoke gun ပြီးတော့လိုက်ချမှာ WinStrike ကပြန်တာလာမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျအခုဆိုရင်16 minute 3k ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော် first 1k အတွက်တော်တော်ရင်ခုန်နေရဗျဘယ်လို first 1k ရသွားမှာလဲကျွန်တော်တို့ဒီ WinStrike ကပဲရသွားမှာလားဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ Puckchamp ကပဲရသွားမှာလားပေါ့နော်ဟို Puckchamp က 10k အတွက်တခါဦးဆောင်နေရဗျ But they are behind, so they're playing from behind. He's just going to go for greed completely on Morphling. Lincoln's is done, and as we mentioned, he has a Willow. So X, so he's going to go for that Aghanim's Cheshire. He'll be alright. Still a bit ticked. X တကရပါပြီဗျတကရပါပြီလား X ကျွန်တော် X ချက်ပြကြည့်မယ် X တကရပါပြီဗျသူတကနဲ့သူတို့ linking ရမယ်တကရမယ်သူတို့ 5 match မဟုတ်ဗျသူတို့လိုက်ချတဲ့လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျဟိုလိုက်ချမှာတာမလို့ထင်တယ်ဗျစင်အပေါ်လမ်းမှာထပ်ပြတ်သွားပြန်ပြီဗျဝါဘုံနဲ့ထပ်သေးသွားပြန်ပြီဗျ what a nice play from Techie ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်19 minute 5k ဦးဆောင်နေဗျ Techie တကောင်နေပဲသူ performance တော်တော်ထွက်တယ်ဗျတင် Techie ပေါ့နော်သူရဲ့ hero လို့ပြောရပါတော့ကျွန်တော်လည်းပို့ထူဗျအဲ့ကောင်လေးကျွန်တော်ဒီ CIS မှာတယောက်ရှိရဗျ CIS မှာလည်းကျွန်တော် Techie ကောဆိုရင်အဲ့ဒါဇိုင်းရဗျဇိုင်းဆိုတာ Techie ကောဗျသူပဲတင်မှလည်းမသိဘူးဗျသူတို့နုတက်ကြီးတွေမှာလည်းဇိုင်းရတော့ကောင်းတယ်သူရဲ့ Techie ဗျကျွန်တော်ကြည့်မယ်ကျွန်တော်ဒီကပဲတင်မှလည်းကျွန်တော်ဆက်လက်ကြည့်မယ် I think we're going to be in for. All right, there it is. Though Cheshire Cat with that blink dagger is going to try to pull up with immediate counter initiation coming out from melee. So the turn right. ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်လည်းအခုစနေမှာတင်ဝိုင်းပြကျွန်တော်တက်ပြောက်သွားတယ်အခုစနေကျွန်တော်တုံးထားတယ်အခုစနေ fire တော်လေးပြနေတယ်အခုစနေ walking တေးမှာလာအခုစနေတက်ကြီး suicide ဝါကပြောဆောင်အခုစနေကျွန်တော်တင်ဝိုင်းပြကျွန်တော်ဒီ walking မှာအခုစနေကျွန်တော်နောက်ထပ်ပြရတော့မယ်အခုစနေ first game အတွက်ကျွန်တော် WinStrike ကရတော့မလားတစ်ချက်အောက်ခေါက်လိုက်ကွန်တင်ပလိတ်ဟုတ်တယ်ဗျဆိုင်ရက BB ရပဲနော်အခုစကျွန်တော် first game ကို WinStrike ကိုရပါဗျ unbelievable ဗျကျွန်တော်ဒီ tower ကိုကျွန်တော်တို့ယူနေတယ်ဗျဒီမြတ်မှာဗျဆိုင်ရကဟိုသူ no တက်ကြီးမှာကျွန်တော်မေ့ပါတယ်ဗျမဟုတ်ဗျဆိုင်ရဘယ်ရောက်နေလဲဆိုင်ရ Harry ဇာမှာဗျဆိုင်ရတော်တော်ကောင်းတဲ့ CIS player မှာတော်တော်ကောင်းတဲ့Techie player လို့ပြောရသူက lower division မှာ Harry ဇာသူဒီ upper division တက်လာမယ်တင်းဗျကျွန်တော်နိုင်လဲဗျအခုကလူတွေပါ Look at this living armor. Look at that healing. စံကင်းတွေပါ Per second. Tower also. They didn't kill it. You know, when you're pushing towers with stream protector, you have to finish off the tower. It's gonna get full healed in no time. Holy Locket, as we mentioned, amplifies the healing as well onto the tower. အခုစံကျွန်တော်ဒီဗလေပေါ့ဆန်မှာတော်တော်များများတယ်သူတို့ဗလေ Euro K ပြပေးလိုက်အခုစံ 2K ပဲကို 2K ပဲပါတော့ဗျအဲ့တော့နောက်ပိုင်းကတို့ဆက်ပြတ်တာမယ်တို့အစင်မပြေးဗျတို့ Euro K အသားပြပေးလိုက်ရမယ်ဆိုရင်တော့ဗလေဒီ Morphling late game မှာတော်တော်ဆိုရဗျ Morphling late game Constantly, but you're sitting behind your cores and just feeding the mana as well. You have this Holy Locket where you're just Morphling late game ပဲပြီးဗျတော်တော်ကျန် Morphling late game strong and huge chunk down in net worth. Now we have this Morphling getting to some good item timings as we know. Gonna go for that Ags. Isn't the most potent until you get more levels of your morph, of course, because then you can stay in constant willow. Morphling ကောဆိုတော့တော်တော်ကောင်းတယ် Morphling short တဲ့လူတွေဆိုတော့ကျွန်တော်ဆင် Morphling ထဲမှာဆင်ကျွန်တော်ဆက်တဲ့ player လို့ပြောဆင်တော် research တော်ကောင်းတယ်ဒီ Morphling ဆိုတော့အားမေ Morphling ကကောင်းတယ်ဗျ China region မှာဆိုအာနာ Morphling ကတော့တိတ်မမျိုးလားအာနာ Morphling တင်ဆော့ဗျ ဆော့တယ်သူရင်းဆော့ဗျ Morphling သူကဆော့တယ်အာနာ Spectre ဆော့တယ် PL ဆော့တယ်သူအဲ့လိုလိုက်ချတဲ့ hero တွေတော်တော်ဆော့ဟုတ်တယ်တေးမလားဘုံပေါက်ပြီးတေးမလားတော့ဘုံအမဖင်ခုနေရဖင်ခုထိုင်နေတေးမလား You have a lot of sort of melee heroes here, so gonna be very reliant. ဘုံမဖောက်ဗျသူမတေးနိုင်ဆိုတော့ဘုံမဖောက်လိုက်တော့ Take down those mines, but Oh, I didn't even notice too. They actually got ဒါရိုးစမယူလိုက်ပြီဗျ as ကျွန်တော် well on the Willow. ဒီပေါက်ဆန်မှာပါနော်ဒီဟိုဘက်ကလေးငယ်နေဆိုလို့ရှင်လည်းအဲ့ဒါဘုံဖောက်လိုက်တယ်ဗျတေးဗျကျွန်တော်တို့ Same build that we Let's saw try it. Roll live. coming out from Rebel. Yule's BKB. တော်လေးကန်လို့ပြောရဗျ
good ways to protect themselves in the next fights. Techie scam. Oh no. Does feel like we need. Oh, okay. We'll get some. I mean, we need that honestly. We do need we're gonna miss every other kill otherwise. These kills, and we're like, well, we know it wasn't the right click techie, so it's got to be a pile of mines somewhere. And Puckchamp, they are quite reliant on magic damage. That is one thing that is important. Since they've gone for the Radiance as well on Wraith King, I like the build that Cheshire Cot now has done. After he's got his blink, he's got that hood as we mentioned. He's building up toward pipe, and he actually has the hood locked. So he's gonna be able to do the double absorb for himself. Mid tower. Full 4, and yeah, we see that locked hood right there. Mid tower foils to Puckchamp. Mela is continuing to be set up. Better hit me, better hit me. When you're the setup, you want to TP to the back tower to leave those fast TP. Keyboard, escape,ကျွန်တော်ဒီနာမှာ small လာတယ်ကျွန်တော် ACC ရဲ့ ACC တော့တို့ better sign တော့တို့ install လုပ်နေပါတို့ better sign force better sign လာပြီအခုဆိုတူဒီ mine နေရှင်းရတာဘော mine နေရှင်းရတာတို့ better call sign ပြအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် WinStrike ဘက်က limit ကိုလိုတယ်တို့ sentry ချန်လိုရမယ်ဗျဒီတို့ tower မှာလုံးကျုံလို့ဗျ high ground ပေါ်တက်တာဆိုတို့တင်နေရှိရဗျတော့ကောင်းတဲ့ mine လည်းပြောလို့ရတယ်တော့ techie ဟာ really nice experience techie ဗျ ဘောဖောက်လိုက်ပြီပြောရပြကျွန်တော်တို့ဒီဘာလဲ watch rate တော့ခုစပြစ်တယ်တေးမှာလားကျွန်တော်တေးမှာလားသူဘုံနဲ့ခေါ်ရပြဘုံနဲ့ခေါ်ရတယ်ဘုံနဲ့ခေါ်ရဘုံဖောက်ရတယ်မတေးဘူးပြကျွန်တော်ဒီ W လို့ပုံစံပြောင်းတယ် W လို့ပုံစံပြောင်းတယ်ပြစ်တယ်တေးဝိုက်ပြအခုစတက်ကြသွားပြီကျွန်တော်ဘာလဲ walking ဝင်တာအခုစကျွန်တော်ဒီMorphling ကိုလောက်တယ် Morphling ကိုလိုက်ပြီးတော့ pressure ပေးတယ် Morphling တိတ်မှလား Morphling ပြတ်သွားပြီချက်ချင်းပဲအခုဆိုရင်ကျွန်တော် X လည်းပေးလိုက်ရတယ်ကျွန်တော်အခုဆိုရင် carry ပေးလိုက်ရပြီအခုဆိုရင်ကျွန်တော် display ဝိုင်းပြီးပြစ်တယ်လိုက်ပြစ်တယ်ဟိုဘက်က mid တစ်ကောင်ကျန်သေးတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တိတ်မှလားတိတ်သွားပြီကျွန်တော် X ပြအခုဆိုရင်12 for 14ပြ wow တော်လေးကို nice play techie ပြ techie လည်းတော်တော်ကောင်းနေပြီဒီအခုနကပေါ့နော် silence မှာဒီ Morphling silence ပေးလိုက် Morphling ပြတ်သွားတယ် F5 မှာ West Spirit တော့မပါဘူးဗျ West Spirit မပါတော့တို့3အောင်ပေးလိုက်ရတယ်ဗျ wowဒီတိုင်းအခြေအနေဒီလိုအခြေအနေဆိုသူတို့သဘောပေါက်တဲ့နေပြဟိုဘက်ကဒီ WinStrike ဘက်ကတော်တော်လေး strong နေဆိုတော့သူတို့သဘောပေါက်တဲ့နေပြ WinStrike မပါအောင် better sign ပြီးတော့လိုက်ချတယ်တော်တော်ကောင်းနေဗျ He's picking on the clouds with the tags morphling with all thing. He's got a blade mail queued up. It's like a cute approach to be able to do it because you can actually get hit a couple. ခုစသူတဲရတယ်တော့ blame me ဗျကျွန်တော် end up becoming wasted gold in a way. So we'll see if it actually ends up working for him. If he does commit. I'm Paulie. So you can tell. You can always know when they're baiting. They're making a beeline for like one. nice map awareness bit from Morphling bit. Morphling တေးပါတယ်စီးတော့မကောင်းဗျ And Rebel, he's as you said, Pantomime queued up the gem. He's gonna give it to Rebel. Rebel's like, that's not happening again. I can't just walk into a root and die for this before a fight kicks off. The warding is on. WinStrike has had enough of this nonsense. So I have a feeling everyone's gonna be playing around here. Where Rebel's at? Yeah, like this. Yamich was on bomb squad. Gonna give everything clicks. Free money. One more. Rebel just like, Rebel's off. And important to point out, Yamich, I did say before, but he has Philly stuff. He has a Philly. ဘုံနေတော့အဲ့တော့ဗျသူတီးတယ်အမှဘုံထောင်းနေတာသူတို့တီးပဲ one strike သူတို့ better sign မလားအဲ့ညမှာညမတခြားနေပဲ better sign မလားပေါ့နော် Pesky techies. You gotta be prepared. BKBs, you gotta get yourself those AR. techie player အရင်မုန်းနေဗျမြင်တော့ report ထုတ်ပြန် techie player Killed or just exploded? That is I guess that just means killed. All right. So how many have they actually killed? I'm gonna say they've killed 23. 23. All right. 佢就 WinStrike ဘက်က fight man smoke ဗျ I feel like they've died more often than not, but again, ဆယ်တော့မိကြတယ်တေးမလားတေးဝိုက်ဗျကျွန်တော်တက်ပြသွားပြီကျွန်တော်ခုစင် terrace တုံးနိုင် terrace နဲ့တုံးနိုင်အခုစင်ပြန်ပြီးပတ်သွားဗျတော်တော်လေးကောင်းတဲ့ terrace ကိုပြောလို့ရတယ်အခုစင် WinStrike ဘက်ကကျွန်တော် morphling တက်လို့ form ပဲပြောင်းတယ်အခုစင် 5 man over group တော်တော်လေးကောင်းတယ်techie ဝင်လာဗျအခုစင်ကျွန်တော် morphling တေးမလား morphling တေးဝိုက်ဗျ哇တော်တော်လေးကောင်းတယ်ဗျဒီ techie ဗျဒီ silence တော်လို့အယုံတော့တယ်ကျွန်တော်ထင်တာတော့ဒီ morphling ကသူ BKB တော့မဟုတ်သူဟောတော့လိုလိုက်မယ်ဗျ BKB တော့မဟုတ်မန်နာဆိုင်လိုလိုက်မယ်ဗျစက်တက်ကိုမောက်တယ်ဗျကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကဟို battle ကိုခဏမောက်တယ်ဒီအိမ်သာဆက်တောင်းဆိုအချိန်ကြီးမကောင်းဗျကျွန်တော်ဒီ WinStrike ဘက်ကဗျ Just was gonna be timing out, so they commit quite a lot onto
that Lina, and then she just comes right back to life, and everything connects onto the Morph. They throw absolutely everything to bring down Dyrachyo. Nice fight from Puckchamp. Yeah, you know, we've got a 6K net worth lead going. 6K ကိုလီဗျ25မိနစ်ဗျကျွန်တော် Winstrike Morphling ခဏမောက်တယ်အဲ့ဘက်ထဲမှာရှင်းမကောင်းဗျ Morphling ဘက်က Making it work though with the techies. And with this Lina pick, honestly, Lina is just such a strong hero. It's working so well. Also, လီနာမြင်တယ်လီနာရောတိတ်မလားလီနာတော်လေးပွင့်ကျွနေတယ်အခုစ cash one အခုစ terrorist ပေးလိုက်တိတ်ဝိုက်ဗျဝါဆက်ပြီးတော့တင်နေတိတ်မလား precision လည်းတိတ်ဝိုက်ဗျအဲ့မှာ watch မှာတို့တိသွားပြီဒီဟိုဘက်က before the BKB was going to be coming back up, it's coming back up in 2 seconds now. So a nice precise strike from WinStrike. Mines, they know they're there. They're going to Look opt at all the against it. sentries too, on top of you know the fact that they have the gem, everything. Just keep scouting them out. Void Spirit is one of the better heroes at always scouting, of course. Also takes the talent. Didn't point that out, but Remnant provides 475 true sight on top of that gem, so we'll be able to cover his team pretty nicely versus a lot of this. Until, of course, Aghanim's Techie's Mines and Remote Sign comes out, which he has. That's always going to be a bit annoying to do. How was that allowed? It can't be placed in fountain areas anymore. ဟောတော့ဆိုင်ကမိလိုက်ဆိုင်ကတိတ်ဝိုက်ဗျ Over onto melees. And now we have Dyrachyo level 18. So we have Winstrike permanent ဘက်ကတော်လေးကိုဆိုတော့တခေါင်းချင်းလိုက်ကောက်တယ်ဟိုဘက်ကျတော့ team fight မှာကျွန်တော်တို့ that he took at 15. ဒီဘောနော်ဒီပတ်ချံအမြဲနိုင်တယ်ဗျကျွန်တော်ပြင်ကြည့်မယ် team fight မှာပတ်ချံအမြဲနိုင်တယ်အဲ Winstrike တခေါင်းချင်းလိုက်ကောက်တယ်ဗျအဲ့လိုဆိုရင်တို့အချိန်တွေမကောင်းဗျ team fight မှာခဏရှုံးနေဆိုရင်ဒီဘက်က experience တွေကိုအရင် trade ရပါတော့ experience တော်တော်လေးကိုကွာသွားမယ်ဗျ Best possible item he could this game, Titan Sliver. He also did take the magic resist. Usually we don't see that one taken, but makes a lot of sense this game. He has to. He has to. And in fact, you can see the BKB is queued up as well for the Yep. Morphling. It's just, he's getting so controlled on the back lines. They're chaining up their stuns, their silences, everything. Yep. ကိုဆိုင်ကျွန်တော်လီနာ MKB တည်ထားရဗျ It's all about သူပြစ်မှာဗျ the entire game forဒီ Winstrike. match မှာတော့ပြစ်မယ် Morphling. Sure, you know, the Void Spirit Rebel will be some type of factor of control, but if Morphling dies, they're စ better sign တော့ဝင်ဗျအခုဆိုရင်တို့ best ကောခေါ်လိုက်တယ် best ကလွဲသွားတယ် Opening အခု here. ဆိုရင် stand နဲ့အခုဆိုရင်တင်ပါလားကျွန်တော် terrace ပေးဖို့လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ Run back line here as the will. လက်ပြတယ်ဘောနော်အဲ့ We'll turn their attention right over here to this Enchantress. She is just trapped in a အနောက်မှာကျွန်တော် W လို့ကောက်လိုက်ပြီဗျ W လို့တင်သွားရအခုဆိုရင် Enchantress တင်ပါလား Enchantress လေးအောင်ကြတော့မသိဘူးဗျအခုဆိုရင် तू MKB ပြတ်သွားပြီအခုဆိုရင် तू တင်ပါလားကျွန်တော်တင်သွားပြီဗျဒီတော်လေးအာယုံနောက်တယ်ဒီ techie ဘောနော်တော်လေးကိုစိုးတယ်ဗျ Barely staying alive during all this. They're chasing that rebel. Oh, They shit. have the control. အခုဆိုရင်ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ team fight ဆိုအရင်ရှုံးတယ်ဗျဒီ Winstrike ဘက်ကတော့တော်တော်လေးကိုအချိန်တွေတော့စိုးတယ်ဗျသူတို့ဘက်ထဲခဏရှုံးလို့မရဘူးဗျ On the side of WinStrike, just beautiful control coming out from Puckchamp. Oh no, my fight recap disappeared instantly. I tried to. I know I tried, JJ. Oh, there it is. Okay, Tech. Yeah, great silence. Mines were in place. Great epi. As we said it, all Puckchamp needs to do is throw absolutely every single spell onto the Morphling, and they catch him this time. Poor Cheshire Cat is just all up. We'll have some friends coming up soon, right? You've got the Willow, you've got the Treant Protector who's going to be up, who's going to fly that living armor as well, because they do have to commit, right? They have to commit to a tower. Otherwise, it's just going to get healed back up again. So, it's like Puckchamp will back off. Won't put that pressure down just yet, but we'll clear up the creep wave over here in mid lane. Yeah, they're doing some good job of keeping this Morphling down, getting them their 2 cores super farmed. Lina, next item. MKB almost done too, so she's going to be her own right-clicking monstrosity as well, with talents also picked up for damage. Fiery Soul per stack. So she's going to be able to scale nice. So they have a dual core scaling lineup on Puckchamp. While WinStrike only has the one. They only really have the Morphling. So again, same thing. Puckchamp just throw absolutely everything onto Dyrachyo. Dyrachyo soon to have BKB though. That's going to be a little bit more problematic for them. It's a good spot right now. I think they need several BKBs over on the side of WinStrike, because it's just, even, you know, watching Rabel just getting controlled that entire time. This is a skirmisher. He doesn't want to stand ကိုဆိုင်ကျွန်တော် Russian win ဗျ no 9k ဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ကျွန်တော် Winstrike ဘက်ကတော်တော်လေးမော့တယ်ပေါ့နော်ခဏမော့တယ်အဆင်မပြေဗျသူတို့နေထားသွားမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ Winstrike ဘက်ကဒီ game ကိုပြရဖို့အချိန်လေးရှိရဗျအခုဆိုရင်အကုန်လေးနေရဗျ Just always set up everything. It's Dyrachyo. It's not about your game at this point when you're playing any of these other heroes on WinStrike. It's all about him. That's why you see like these Aeon discs all being queued. Winstrike အခုပါလုံးပါလေ They just know it's everything has to be played for him. As they don't even, I believe they even have a solo crest. I didn't see the Treant actually buy one. I don't like that Pantomin's queuing up Blink Dagger. I actually want them to just get soloed. You
You just solar buff up. Everything is about morphling. You need to have all these little items. အားလုံးက morphing မှာ move နေပဲ to cover him because that'll actually be able to remove the silences. So I hope that they do change that itemization because morphing item ကြီးက morphing ဘာတွေရှိလဲ thinking AK မစိုးရ It was on the side of ရရနေထားချင်းမစ50-50ပဲရှိပါသေးတယ်ချင်းရမစိုးသေးလောက်ထိ So they're enabling their cores nicely on the side of Puckchamp. WinStrike starting to fall pretty far behind here. Takes out the wave. Living armor not quite as effective as it used to be now, as it does get chewed up. And look at this immediate rotation here to the WinStrike come on WinStrike For Desperate, they've got a siege. WinStrike အားပေးပါဟဲ့ WinStrike လာရှုံးနေတိုက်ကြည့်ရော We're coming out here, Cheshire Cat. WinStrike အားပေးတယ် WinStrike လာရှုံးနေကောင်းတယ် Rip it down. WinStrike ရှုံးနေ Feels like they're just a little နောက်တစ်ခါဆိုကျွန်တော်အားပေးရတဲ့တင်းဆို right here. They don't have you can't set up mines in the enemy base. Ooh, Rebel. Rebel, Rebel, the no. stun coming out immediately here. Desperate. Waiting patiently, hoping to follow up. Not gonna be able to quite do it though, as he does have the fuels, and he just TPs on out. They're gonna look to swing through their jungle now. Puckchamp has to be a bit careful how they are positioned. They know the 2 TPs went down bottom. They are playing around this whole mine area though. Important. They have the double damage rune as well over here onto Krylat. And they're rotating fast. Meles, Done immediately. Followed up with the curse crown and the စကတ်စရောမိထားတယ် Again, စပြစ်တယ်ပြစ်တယ်ဟာအော် low ground နဲ့ပြစ်ဒါမျိုးတော့တော်တော်ထွက်တယ်ဗျ the call coming out. Oh. All right, that's gonna be the first ဒါမျိုးတော့အများကြီးပဲအခုစရင်တက်ပြတ်သွားပြီဗျ back up again. WinStrike seems like they want to play this very carefully though. They'll back off. ဟိုနည်းနည်းပြန်ပတ်ထားတယ်သူတို့အရင်ကြီးတော့ဘယ်တဲ့တိတ်မဆိုင်ရဘူးပြသူတို့ 5v5 မှာသူတို့ဘယ်တဲ့ခဏခဏကြာနေတော့သူတို့တည်ရဗျဒီဘယ်တဲ့အရင်တိတ်မဆိုင်ရဘူးဗျ Ball onto him. Desperate can just get full to 0. Does have Aegis. I love seeing that. ဟိုဘာလဲ morphling က BKB ပါသွားပြီဆိုတော့ဒီဟိုဘက်ကတော်တော်လေးကိုတည်ထားမယ် The whole creep wave. ဒီ To shoot off different shadow realms. ဒီဘာလဲ Puckchamp ပါတော့တော်တော်လေးကိုတည်ထားမယ်ဗျ WinStrike's like, look how fast this Lena is just hightailing it out of there. You know something's up. Because they're not seeing it. No one's showing. Almost 25 on Lena now too. Desperate is killing it this game. He's gonna be able to siege pretty nicely actually. The attack range Oh, plus that's Dragon great. Lance plus the quiver. There's a lot of mines here though. Still has So, let my mine feeling be pretty with it. safe. Yeah, like if they just TP away. လီနာလည်းပြစ်လို့ရတယ်ဗျအခုဆိုရင် Okay, Lincoln ဟိုဘာလဲ says တန်ရှော့တုံးထားတယ်အခုဆို wave form လည်းပြန်ထွက်ထားတယ်ဗျအခုဆိုရင်သူဘာလို့မှလဲ terrace ပေးမှလား terrace ပေးလိုက်ဗျအခုဆိုရင်သူဘာလဲ BKB Sharon TP ပဲဒါပေမဲ့ boss ဆွဲတုံးထားတယ်တဲပြီးဗျကျွန်တော်ဒီတာဝီလို့ပေါ့နော်တက်ပြောက်ရဲဘာလဲဘုံးလည်းပဲပြန်ပြီးအဆုံးတတ်ထားတယ် nice ဗျ Yeah, we see that shard for the sinking, doing a little bit of extra damage, a little bit of extra slow. I think they want to force something. When Willow is dead, you know, sometimes it might not feel like the biggest catch, but Sinking shot တော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဗျ Willow in this game, so Yeah. Christian ကတော်တော်လေးကောင်းတယ်ပေါ့ more နော် than it usually is. That's Meles again, super active this game. Sees Rebel on the map for a second, tries to connect with Desperate to go for the kill. Can't quite, but does secure the fact that now Desperate is going to be level 25 on this Lena. 33 minutes in. Super early on. And takes the attack range. Crazy range now. It's gonna be very hard to get onto those back lines for the side of WinStrike here. ဘာလို့မှလဲ There's just too WinStrike? many targets that they have to jump သူတို့ on. fight တွေစရိုက်ရှုံးလို့မရ Can't ဘူးဗျ just have the axe going there by himself. hero key ရန်ပေးလို့မရဘူး fight တွေရန်ရှုံးလို့မရဘူးဗျ Right? Just like jump in, reset. သူတို့ဘာလဲတစ်ကောင်ချင်းကြီးတော့တည်လို့ရတယ်အဲဒီ fight တွေကခဏခဏရှုံးရင် GG ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဗျ They can still 100 to 0 Desperate. That's the one thing that he does have to be a little bit careful of, just because of that axe call. As he hurts himself hard too. If he doesn't get BKB off, there's a blade mail on that axe too. He could just kill the Lena if he does get a good catch. Positioning is going to be very important. I would have to say, you know, Desperate has been playing it very, very well. He has Positioning been. has been on point, and he hasn't fallen victim to many. And he gets a DB. The Agnum Scepter completed now for Rebel. ဗဒေရတော်ညင်ညသူ34မိနစ်ပတ်ချမှာ 14k တာနေဗျ A lot of defensive items over for this Lena currently. Yep. He can just get into the back, just disrupt any type of combo. အခုဆိုရင် one strike 5 man smoke ဗျသူတို့ဒီဗဒေနိုင်မရမယ်ဆိုဗဒေမနိုင်ဘူးဆိုတော်တော်လေးကိုတော်လေးကိုဒီကျွန်တော်တို့ပြတ်သွားမှာပေါ့နော် ဗဒေနိုင်မယ်အခုဆိုရင်ပြစ်တယ်တော်တော်လေးကိုပါလေဗျအခုဆိုရင် Ace တေးလိုက်ဗျ Ace ဘယ်ဘက်ချက်ချင်းပြန်လောက်ထားတယ် The buyback coming out immediately. It's not happy about this. There's no Aegis. They really want to try to catch during this time. They're trying to catch melee. It's not going to be able to quite get their hands on them. Yeah, they have to be a bit more တော် careful. တော်လေးကိုဗဒေပြန်ကြနေဗျအခုဆိုရင် 17k ဗျဒီအနေထားတောင်းတယ်ကျွန်တော်ဒီပွဲကတော့ဒီ
they didn't find ဟောလေ Desperate. He's been Puckchamp က hiding, ပေးလိုက်ပုံများတယ်ဝမ်းဝမ်းပေါ့နော်ဝမ်းဝမ်းပေးလိုက်ပုံများတယ်တော်လေးအချင်းမကောင်းတဲ့ကျွန်တော် WinStrike အနေနဲ့ By the tree. Rebel scouts the high ground there with the remnant, so he knows that there's a ward up there. တက်ကြီးပဲကန်အောင်ရှုံးတော့အခုစရင်အော်လာမိထားတယ်အရင်လေးပွင့်သွားပြီမသေးဘူးကျွန်တော်ဘာလဲ That was close. WinStrike ပြန်ပြထွက်ထားတယ် Jump on it as well. He cannot die. 17k net worth lead at 36 minutes here. looking For the good. side of Puckchamp. The techie strat's paying off. Put Yeah. the pressure down. They did a great job with it so far. They've gotten so many extra kills too, like in particular like Rebel. He's been suffering so much just versus the little like roots and damage that comes out. Any extra control? Morphling Setting up top. ဘာလို့မလဲ So, you know, his blink dagger got delayed. He Listen, learned something a little bit different. ဒီပဲ boss rate ပေးနေပြီ tree နဲ့မိထားတယ်အခုစရင်သူ terrorist ဆုံးတယ်မထိဘူး terrorist ကြောင်းမထိဘူးအခုစရင် sankin tree နဲ့ကျတော့ပတ်ပြင်းနေတေးမလားကျွန်တော် sankin အခုစရင်ကျွန်တော်မိထားပြီအခုစရင်တေး white ပြကျွန်တော် W လို့အခုစရင်အကုန်မိထားတယ် sankin ဟိုဘက် sankin ပြတ်တယ် sankin ချက်ချင်းပဲပတ်လုပ်ထားတယ်အခုစရင် tree နဲ့တေး white ပြ tree နဲ့ physical ပြတ်တယ်အခုစရင်ကျွန်တော် sankin That kill is now, you can see Cheshire Cat running around in circles. TP ထောက်လာပေါ့နော်တော်တော်လေးကောင်းတယ်ဗျအခုစရင် X တေးမလား X တေးဝင်ကဲပေးရဖို့များပြီဗျ Running for his life. boss rate ပေးလိုက်သူ E ရရှိ blink ပြန်ထွက်ထားရ Get it off though in time. တေးသေးဗျအခုစရင်ဒီ WinStrike ကသူတို့ဆက်ဟိုးသွားမှလားဒါပေမဲ့ Puckchamp ကဒီ game ပေးလိုက်ရတော့မလားဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဗျ They may have a chance to actually kill Desperate, but does end up missing that one down. Now, no tree to be able to keep this And no tower Willow. alive, and no Willow for the Morphling to do his thing. WinStrike ပဲတက်ကြည့်တော့အာရုံနောက်သွားပြီဗျ Continue to try to push off. Oh, the Say, double double rotate board strike again here. ဖြစ်တော့ဟိုမှာဟောဗလေ W လို့ပြန်ပြီးတော့ bypass လုပ်ထားတယ်အခုစရင် sankin တေးမလား sankin တေးပြီအခုစရင်တော့ခုနပေးလိုက်ပဲ W လို့ bypass လုပ်လိုက်ရ W လို့တေးဝိုက်ပြီအခုစရင်ပြင်ပြစ်ထားတယ်အခုစရင် stand ပြစ်တယ် Be able to take down the Rajo here. They ပြစ်တယ် physical shot ပြစ်တယ်တေးမလားမတေးပြီအခုစရင်ကျွန်တော်တက်ပေးလိုက်ရပြီအခုစရင် X ကိုလိုက်ပြစ်တယ် X တေးဝိုက်ပြီကျွန်တော်အခုစရင်တေးဝါပြီအားလုံးတေးဝိုက်ပြီသူ3 man white ဗျ coming out for Puckchamp. 340 trade ဗျသူတို့ဒီလိုနေထားတယ်သူတို့ GG ခေါ်ဖို့အနေထားအများဆုံးရှိပါဗျသူတို့ GG ခေါ်လိုက်ပါလားခေါ်မလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ဆက်ပြီး morphling တစ်ခါနဲ့ဆက်ဟိုးမှာလားပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒါကြည့်ရမယ်ဗျ That's for sure. Got the range coming out from Desperate. The fact that it gets hit on the low ground so far away. So even if the axe gets in with that call, he can't get him. I love Can't the get build that this far. game. It's I think impressive. perfect. Yeah, and they're gonna tip him. They're like, eat that, techies in your brain. The question is this goes to a game 3? Do you see a tech stand? I think they might. Just because they don't want to have to deal with that. Look at this. Dota, he can't do anything. Doesn't have a Willow. Turns himself into Sand King, and the stun is fantastic, but it's not going to be enough to force him out of his base. No, and he's Smoked up. He still doesn't have a Willow. He does not do damage unless he's in that Willow form. They just 2 man smoke ဗျသူတို့တက်ကြီးကိုမြင်တယ်တက်ကြီးကိုတက်မှာလားတက်ကြီး Oh my god, immediately. တက်တယ်အခုစ immediate တေးဝိုက်ဗျတက်ကြီးဗျကောင်းတယ်ဗျသူတို့တက်ကြီးရလိုက်တယ်တက်ကြီးတော်တော်မြန်မိုးကျုံးတယ်အခုစရင်ဒီပြပြစ်တယ်အခုစရင် tree တေးမှာလားအခုစရင်ဘာလို့မလဲ tree တေးဝိုက်ဗျ High ground, he survives. Willow is here. My Willow's back. Let me wait. My morph. သူတို့နေထားစရင်ကျွန်တော်ဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဗျ WinStrike ကကျွန်တော်လေးနှိမ့်နေတယ်သူကြီးကြီးခွာမှန်ဗျ He is Willow. Look at this though already. Terrorize getting caught. အမေဟိုဘက်က throwing ပဲတန်းအမှလား throwing ပဲတန်းအမလားအခုစရင် The Lina has a မဲကပေးလိုက်ရပြီဗျအခုစရင်စိတ်တန်းတွေပါရှိပါကြ doesn't ဝါ matter if she gets blade mail called as megas are online. Lina တော်တော်လေးဖတ်တယ် I don't know about Lina physical ပြစ်ချင်တယ်တေးတော့တယ်ဗျ Good show though. He did a little bit ဆို more ဘရောဆိုင်ပေးလာတယ်အခုစဖြစ်တယ် physical အေးဒီပွင့်သွားပြီဗျ Get popped. As they just Omega ဗျ out of the base. Omega ဘလို့ကာကွယ်မှာလဲ morphling နဲ့ GG gets called, yeah. ကျွန်တော်က GG ခေါ်လိုက်ရတဲ့ GG ခေါ်တဲ့လေဗျသူတို့ GG ခေါ်တယ်ဟုတ်တယ်ဗျကျွန်တော်ပြောသလို GG ခေါ်လိုက်ပြီဗျသူတို့ဘာဆက်လို့မရတော့ဘူးဒီ Omega ကတော်တော်လေးဆိုတော့ morphling တော်တော်လေးမထိန်နိုင်ဗျအခုစရင်တော်တော်တက်ကြီးတော်တော်လေးမှန်လို့ပြောလို့ရပြီသူတို့တက်ကြီးပစ်တာတော်တော်လေးဟိုဘအာယုံတော့တယ် This game is all about more. ဒီ game မှာ Puckchamp ကပဲနောက်တစ် game ထည့်ယူပါဗျဒါမှမဟုတ်တော့ game 3ပေါ့နော်ဒီ WinStrike ကပဲနိုင်ရရှိသွားမလားဒါမှမဟုတ် Puckchamp just gotဒါမှမဟုတ်ဒီ more because the Sanking had such a good lane. Constantly made plays, constantly hunter Cheshire. Puckchamp ပဲနိုင်ရရှိသွားမလားဆိုတော့တစ်ချက်တော့ပြန်ကြည့်ရမယ်ဗျ Yeah, the morph was under a lot ကျွန် of တော်လည်းကျွန်တော် game 3မှာတွေ့မှာဗျ See you guys couldn't actually do too much of space, and Puckchamp playing fast with
တို့နှစ်ယောက်တည်းမဆုံးစီနိုင်တော့တစုံတစ်ခုကြောင့်မင်းလေးတတိယတိုင်းစိတ်ထဲမှချက်တာရရှိလာတိုင်းဖွင့်ပြော เ
사그레가 니사 폭감 갈럽နဲ့မှာတတပကမချလို့ထွားပေါကပင်နမလေးကြုံပြဖို့ဒီလိုမျိုးပဲကြောက်တဲ့ပဲအောင်မြင်လိုက်ချရှုံးလိုက်ဘွားကိုလေးငါကြောက်ပြမေကွန်းတော့ကြိုကြပေါကမင်းကလွဲပြီးချားကြောက်လဲငါမပြောင်းမှစိတ်ချထားဒီလိုပဲမင်းကလေးချမေးနဲ့တွေ့မှချစ်ကဘွားကိုဖြစ်လာတာအစုံကကောက်မပဲကမလေးမင်းချစ်ကြောက်ပြောင်းလာတဲ့ငါစိတ်ကတစ်ချိန်ကတွားပိုင်နဲ့ကဲပြောင်းပြွယ်ပို့ကြောက်တယ်မဲ့ရှောက်ပြောပါကဲမင်းလေးသာယုံမဲ့ဆိုရင်ကွဲစုတောင်းမနေတဲ့ကြုံချင်းလဲမလို့ကြုံစီစိုးကောင်းတို့လို့တွေ့မင်းနဲ့တူပေါပါချင်နေစဲပါတကယ်ကိုကလို့အစဲပါမတော်မှပြောနေဘလို့ပြဆဲမှလဲခွဲစကားကြောင့်ကိုတဆဲပါနာမည်လွှမ်းကိုရင်ဆိုင်ရဲတာအခုခေတ်ငါမရှင်းချက်သေးပါဘူးလုံသားချင်းမရှင်းချက်ကတွေ့နေဘူးပေါ်ထားတဲ့တကယ်ပါသိနေသူပုံချင်းပြောနေရင်မဆိုင်ဘူး Most carry on, there is the carry like a seems to go. My dream, I'm a no, I can't carry down, see the go can make. Maybe my children don't that bad. Not the go, don't show like me. The night I am on my go, let
တဲ့ဒီတေးသွားတဲ့ချစ်လေးနာစင်ဖို့ရေးသားခဲ့ချိန်တွေကြာရင်မေးသွားမှာဒီတမရနေနေဝေးထွားမှာလူချင်းယူသွားမင်းတွေတွေ့ကုန်လုံးလူချင်းမမှုပြီးဆက်ချင်လို့မတော်လေးမျိုးနဲ့တော့ကြာလာဒေးရီနေနေရီညမှာစားရမလားတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးကွာမင်းတွေကလမ်းခွဲဖို့ရှေ့တက်ကဟောပြောခဲ့သလိုမင်းကငါရဲ့လိုလေးတစ်ချမ်းပဲမို့ကိုမလဲနိုင်ဘူးမင်းလေးသားငါရဲ့တပင်နိုင်ချစ်ဦးမထားပါဘူးထိတ်ထားသူဦးမင်းလည်းပဲရမရှာဝင်မတော့ပါဘူး24နာရီနဲ့9ရက်ဒီသက်သက်မဟုတ်တော့မငါဒီဒီရက်မင်းလည်းမခွဲချင်မပဲလို့ဘာအတွက်အကြောင်းပြချက်ကတကယ်ပါမလို့အပဲဘလို့ပဲခွဲပတ်ဝင်းချင်မလို့တဲ့ဆွဲနဲ့ရှုံချတဲ့စကားတွေကိုမြဲပဲကြားကြလဲကောင်းတယ်မထဲနဲ့ဒီစကားတွေကကြောင်းချင်းမဲတဲ့စုံချိန်ခဏကောင်းချင်းပဲခွဲပြောချချင်တဲ့ကောင်းစီမဲတဲ့လွမ်းတွေနဲ့မတော့ပြောင်းဖွဲနဲ့ Military battalion made of need to mine and wait for my losing you the military go lonely losing my baby such a long it's my only million they are in a nearly need but don't my plan like who got me nigga that way bo shit တကဟောပြောခဲ့သလိုမင်းကငါရဲ့လိုနေတဲ့ချမ်းပဲမို့ခွဲကောက်ကိစ္စကလုံးဝမရှိအခြားလူမသိတော့မမင်းတော့သိငါရင်ဘက်တကတွင်းနဲ့နဲ့တီမင်းကရှိနေပြီးသားအမီဘာဖြစ်လို့ပေါ်ရင်ကြည့်နေကြည့်လဲငါကမင်းကိုမချစ်ဘူးကြီးပဲမြဲတဲ့ဆိုတကယ်တမ်းဆိုမင်းကြောင့်တွေးတိုင်းပေါက်ကြတွေနဲ့ခေါင်းခဲလို့ချင်တော့ဝင်များနဲ့ခင်းပါတဲ့ဒီကြောင့်တွေခေါင်းနဲ့မတွေးပါနဲ့စဉ်းစားလို့ရှောက်ပြီးလည်းမတွေးပါနဲ့ငါဘွားမမဲမမဲမှာမြို့ဖွင့်ကင်းရှင်းပါတဲ့လုံးဆက်တူခင်းချပါကွယ်ထက်လို့ရှင်းလေးရမလဲမင်းစိတ်ချက်ရှင်းလေးပါမယ်အမုန်းOh, okay. So, pues, 지야. 저 그새 빡차 들어 디 빡참바가 들어 디 마스네 스나파이어 사피타레 들어 보면 다음에 들어 오프라인 동어 얘는 반에 디 이그닉마 프리마다네 비스베 반에 들어 디 WinStrike 보나 들어 빡차 얘는 앞에케레 다이 들어 디 피닉스네 들어 디 에스코가 얘는 뺏하이베 저 들어 반아 반에 들어 디 원래 테마소 반에 라시라 반에 비처럼 디 아사 반에 저 와타 반아디에 리자타 반아디에 I think the big four for me Marana, Lena, Snap, Deuce. You just hate playing Phoenix into them. I think that the previous patch was a little bit better for the bird because you just see, you know, as an example, Centaur is not just this guaranteed first two anymore. Timbersaw has been getting banned more, so that max HP based damage isn't necessarily as effective, and the egg is just easier to play around. It's similar to Undying, I think. Once you get used to playing against the hero, at first it feels oppressive, and then you're like, wait, guys, pick this, it'll lane against it fine, and then we kill the tombstone, no big deal. Anyway, Morphling, Razor, Ursa for the side of WinStrike. Some very active cores that they're concerned about. That's mostly just to deal with Axe, right? Make sure the Axe's lane is good. Yeah, and they see the AA ban from Puckchamp, so a high likelihood that would have been opening up for something like a morph. Wraith King, maybe just the hero of the series. Okay, so 디 Puckchamp 뺏하고는 들어 머플링 반아래 들어 AA 반아 또 뭔가 머플링 때 반아 뭐노 저 머플링 빼면 로 테로 들어 머플링 반လိုက်တယ်ဗျဆိုတော့ဒီ Puckchamp က들어ဘာပစ်မှာလဲ들어ဒီ offering နဲ့ပြပြီးသွားပြီ position 4နဲ့ပြပြီးသွားပြီဗျ들어ဒီ spot position 5တောင်ပြလို့ရတယ်ဗျဒါမှမဟုတ်ရင်ဘာလဲ snap fire position 5ထားပြီးတော့တခြားဘာလဲ position 4တောင်ပဲထုတ်သွားမလားဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်အောင်ဗျWinStrike နိုင်ဗျာ WinStrike နိုင် What's the next pickup for Puckchamp, gentlemen? Don't let me do all the talking. I wouldn't mind a lion. Little bit of catch. I think it was sort of similar to what WinStrike ran in the first game. Just some sort of extra bit of burst. What about your trip up the egg, trip up the Phoenix, and counterplay the Axe if he's jumping in and not catching you in the call. I mean, you just said it earlier, Marana, right?
Marana against Phoenix. I mean, do you feel like you need another answer if you've already got Sapphire? I think if you want to take another answer, you take Lena. ကျွန်တော်လီနာလည်းပြလို့ရပဲသူတို့ mid ပဲရင်ထုတ်ထားမလားပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ဗျသူတို့ဒီ position တွေထားကြည့်မယ်ဆိုကျွန်တော် gyrocopter carry ပဲထုတ်ထားရပါ gyrocopter carry လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ gyrocopter mid လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဗျနှစ်မျိုးလုံးဖြစ်နိုင်တယ်ဗျဒါပေမဲ့ဒီ gyrocopter pick တော့ကျွန်တော်တိတ်ပြတော့မကြောက်ဘူးဒီ walking မှာ instant ဖြတ်လို့မရဗျ walking ကတော်တော်လေးကိုကြားနေ hero လို့ပါ hero လို့လည်းပြောလို့ရတယ်အခုကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကသူတို့ဒီ P ပဲပိတ်ထားရပါ the prophet mid ပါဒါမှမဟုတ် the prophet mid ဒါမှမဟုတ် the prophet position 5ထားလို့ရတယ်သူတို့က position 5မရှိသေးဘူးဗျဒီ the prophet ကိုသူတို့ဘယ်လိုပြောမှာဒီ coin အနေနဲ့ပေါ့ဒီ coin နဲ့ position ဘာလဲ mid ရှောင်လေးပေါ့ထုတ်ထားမလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ဒီ mid ပဲတွားထားမလားဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ဗျကျွန်တော်ထင်တော့ဒီ DP position 5ဖြစ်ဖို့များတယ်ပြီးကြကျွန်တော် IO ပစ်ထားတာဒီ IO position 5 IO gyro တွဲပြီးတော့ Snapfire position 4ကောင်းတယ်ဗျသူတို့ဒီ Puckchamp ပစ်ခါလည်းကောင်းတယ်မစိုးလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ and then consider whether or not they wanted the Wisp, but they believe in this combo, as do a couple of other teams across the world, so perhaps they've just misexecuted it, haven't seen the games in the Pinnacle tournament they've been playing. I wouldn't mind maybe what about putting the Mars bid and getting yourself a Timbersaw on the off lane for Puckchamp? Banned in the first phase by WinStrike. Oh yeah, so it would have been understandable. Oh, yeah. You're like, there's a lot of strength there. That's really nice. TSM. You just want a bit more catch, right? Like right now, your biggest hero is Mars. It's nice big team fight catch, yeah, but I think you want a mid laner that's a little bit faster played. Just a Spirit's hero, Void Spirit probably. Do you guys think this Death Prophet is flex, or do you think it's set in playing mid lane? Because he doesn't know his mid matchup right now. Soဒီ draft ကတော့ဒီ mid ထုံးမှာလားဘာထုံးမှာလဲတော့ဒီအကြောင်းတို့ Puckchamp ကတော့ဒီ Sunstrike ပဲ ban ရတယ်ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကတော့ဒီကာပဲ ban ရတယ်ဗျ Puckchamp ကတော့ WinStrike ပဲ ban တယ် WinStrike ကတော့ mid hero တောင်ပဲ ban လိုက်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျဒီတို့ဒီကောban တာဒီဟိုဒီ mana ban တာတွေတော်တော်လေးအာရုံနောက်လေဗျဒီ walking drop ပေါ်တော့တော်တော်လေးအာရုံနောက်လေကျွန်တော်တို့ဒီ WinStrike ကတော့တိုင်းနဲ့ပြလို့ရတယ်ဗျတိုင်းနဲ့အဲ့လိုပေါ့ဖင်နိုင်လို့ရတယ်ဒီ IO ဖင်နိုင်လို့ရတယ်ဗျ damage လည်းပို့ထွက်မှာပေါ့နော်ဒီကတော့အဲ့ဒီ share ရမယ်ကျွန်တော်နှစ်ချက်ခေါက် blink တိုင်ကနှစ်ချက်ခေါက်ပေါ့နော်တော်တော်လေးကောင်းနေဗျမနေ့ကကျွန်တော် VP 94ဆော့ရတယ်ကျွန်တော် game မှာတော်တော်လေး performance ပြသွားတယ်တိုင်းကြီးပေါ့နော်မနေ့ VP change rate မှာ It's a pretty good game for the huge silence, and sometimes there's just more value you can get out of mids. Like Death Prophet is pretty much a jack of all trades in mid. Like, it's good, sustain, power push, etc. But it does make it so that your core is now this really long cooldown spell you got to play around. So WinStrike နဲ့အခုဆိုရင်ကျွန်တော် Puck ပိတ်ထားတယ်ဒီ Puckchamp ကနော် Puck ပိတ်ထားတယ်သူတို့ဒီ WinStrike ကသူတို့ဗာမစ်ထုံလဲပေါ့နော်သူတို့ကြည့်ရမယ်သူတို့လီနာလည်း ban ရတယ်ဗျသူတို့ miss ဆိုရင်ဒီ miss မှာထုတ်လို့ရတယ် Puck ကိုနိုင်တဲ့ mid ကိုထုတ်တာဆိုရင် TA မစိုးဗျ yep TAဆောရပါအဲ့လို TA combo ပါလေ TA တန်ပိုက TA ထိုင်ဖမ်းမစင် Puck ကမခံနိုင်ဗျဒီပါလေဒီ support ကိုလိုက်ပြီးတော့ဖြတ်မှာပေါ့နော်ဒီ Snapfire တို့ရပေးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်တို့ဒီ mid ကိုဘာထုတ်သွားလဲပေါ့နော်ကျွန်တော် setup ပြန်စောင့်ကြည့်ပေးရမယ် let's track ပဲပေးလို့ရတယ်ဒီပါလေဒီ WinStrike က let's track ပေးလို့ရတယ် let's track mid ပြ yeah ပေးလို့ရတယ်အဲ့လိုလိုက်ပြီးတော့ space နည်းနည်း fan မယ် fan space ယူမယ် fan space ယူရင်လိုက်ပြီးတော့ 4v5 လေးချ 4v5 လေးချလို့အဲ့ဒီကမစိုးဗျ Death Prophet, DK, Wraith King. That's some heavy push. The Prophet သူတို့ဒီနောက် pick တစ်ခွက် DK လည်းမစိုးဗျသူတို့ဒီ tank နိုင်လို့တော့တော်တော်လေးကိုအရှိကနေပြီးတော့ like ပြောဝင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် DK ပြစ်လို့မထင်ဗျသူတို့ damage လုပ်နေဗျ damage ပေးဖို့တောင်ပေါ့နော် damage ပေးဖို့တောင်တော့သူတို့ထုတ်လိုက်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျ TA လည်းကောင်းတယ်ဗျ TA ပေါ့နော် TA ကိုတော်တော်လေးတော့ကြားတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် muffling ban ရတယ် TA တော့ကြားတယ်ဒီ game မှာ TA let's track မကောင်းဗျကျွန်တော်ပဲနှာခေါင်းနဲ့ခေါင်းပြစ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျဟော wow အမ်ဘာထင်လားဗျကျွန်တော်အမ်ဘာပြစ်မယ်လို့ဘာလို့အမ်ဘာပြစ်မယ်လို့ထင်တာလဲဆိုတော့ဒီ
ဒီPuck ရှိရောနော် Puck dream ကွာဖြတ်ထိန်းလိုက်လို့ဒီ Amber တကယ်လို့တကယ် trash ဖြစ်သွားပြီအခုကျွန်တော် WinStrike က Amber ကျွန်တော်ပြောလို့သူတို့ damage လို့ဗျ damage လို့တော့သူတို့ဒီ Amber မြစ်ကိုသူတို့ထုတ်ထားတယ် position 5 position 5 depth profile ဗျ You can juke the rocket, the spear, the arena. You want to be able to fight, and if you go Death Prophet, it's very easy then for Puckchamp to play the map, kite your exorcism. Now it's just that bonus tool that you get to use for objectives, and you play around your Ember and your Wraith King and your Axe, all of whom have stuns. Gonna kill this Wisp. Get on top of the IO. Kill him quickly. You like it, Owen? Yeah, I do. I've got to be honest. I do also really like what Puckchamp's done now. I think they've got some really good global setup for the IO bringing in the carry and having the cleanup potential. But I think we are getting back to sort of the point where we've got to think about the series as we thought about it before we saw anything here, and it was very much the case that WinStrike do just seem to be the better team. I think that Game 2 victory was heavily attributed to the techies, and I think without that sort of techies, even though the draft is good here from Puckchamp, I think they're going to struggle. I think WinStrike will take this. I'd have to agree. They got a really... they've just not had much success with this Wisp Gyro combination, and this is a tough match. ကျွန်တော်အချိန်မှာတော့ဒီ game ကျွန်တော် WinStrike 70% အနိုင်ရရှိမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျ WinStrike တော်တော်လေး strong တယ်သူတို့ damage လည်းထွက်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျ Guaranteed killing power, the exception of Force Coil and Arena. What do you think they've done wrong on this IO gyrocopter in the past? Just getting picked off a little too often. Oh yeah, They it is a lot. recognize the timings as well as they should. And The game 3D သွားတာ yeah. enough to support the gyro. Sorry that. Quest to win this game. So perhaps just not playing the map to the full potential of what an IOကျွန်တော်ထပ်ပြန် microwave တော့ထည့်လိုက်မယ် I don't know, Owen, you how do you think Puckchamp? Oh, never mind. Actually, it seems like we're gonna get into the game. So let's jump over to casters for Game 3. It's Moxie and Bond. All right, well, Game 3, we've got these two teams, and it feels like the drafts are a little bit more equal this time around. Not one standing out more than the other, too much. But, you know, some concerns coming out from our desk here about, you know, how useful is this gyro and the viable? Yeah, some teams have still been struggling with it quite a lot, and, you know, we do have to just bring it straight up is WinStrike overall has looked more comfortable as a team overall. Of course, Puckchamp did get that game with contributing to that. Both mid laners could pop off this game, though. That's definitely something that I'm seeing. There's some little instances of stun and disables that WinStrike does have, that Desperate does have to play around, but he can. Does have to watch out for the big blanket silence that comes out from Death Prophet 5 in the later stages. But yeah, I feel like Ember and Puck could actually do so much work in this game for each side. And looking at lanes too, we do have what? Mars, Snapfire versus Wraith King and Death Prophet. Pretty good lane for the Mars and the Snapfire. So I do like the way that Puckchamp has set up for the most part their lanes. I'm happy to see that WinStrike did the nice and tried combo. You know, we've got the Phoenix and the Axe together. You know, that's why I was very concerned about last time when Puckchamp ran it, because they didn't put these two in the same lane. I love these two when they were playing together. I think it's going to be a bit difficult, especially for this IO in that lane, trying to stay, you know, healthy, trying to stay alive. It's going to be a lot of regen, I think, that's going to be coming out to just try to, you know, keep this gyro nice and healthy. But a lot of negative armor coming out, too, from the side of Puckchamp there for the lane as well. It's going to be a bit difficult for, you know, this Death Prophet to come forward and really do the harassment that she'd like to do. Again, though, she is one of those heroes that eats the pressure, right? You're a Siphoner, you have really good stats compared to last time when it was a Phoenix up versus that combo. Phoenix has 1 armor, very low stats, unable to really counteract fast versus it. Sure, you've got a high HP pool, but versus the armor, your effective HP. Death Prophet, you can actually soak the pressure completely from it. But yeah, I feel like it should be a tough lane for Dyrachyo up here. This is a really strong lane, this Mars and Snapfire. So I do like Puckchamp's 2 lanes. So 2 lanes they should probably come out ahead in. Bottom lane, I think WinStrike should come out ahead in these sides. But we will see. ခုစကျွန်တော် X Blizzard နဲ့ပဲထွက်ထားတယ် Indeed, as creeps are just starting to meet. Now we do have a nice Gyro. place. ဆိုကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်အခုစရင် Tabs and already the ဟိုဘယ်ဟန်ကတင်နိုင်ဗျ I actually like these lane wards quite a bit more lately when you see them like this, because it's all about getting the spell combos onto the IO. So you don't want to throw the spell, the hunger in particular, onto that gyro. You want to be able to always see the IO together. မီးပဲစပ်ပြီးမွေးထားတယ်ဒီမှာလေ We'll eat some heavy harassment. Maybe just a little bit too far forward here. He's trying to put out that harassment over onto Paulus, but have to be careful because Krylat just chasing him down. They actually are letting themselves get doubled up. ခရီးတော်တော်လေးကိုများနေဗျဒီတိုင်းပဲခရီးဒီ online match မှာဆို That they want to be very aggressive, but you know, they're taking their time. So the mid lane,
Puck coming out on top as expected so far. It's still very, very early, but again, really nice auto attack animation and that base attack, obviously on the Puck. Puck favored matchup overall. Embers have ways to play around it, but overall, yeah, Desperate's going to have a very free one. Bottom, as soon as they hit 2, Yamich is probably just going to dive, throw Spirits onto Ducalis. They could definitely go for some type of increased pressure onto this IO. It is a hard life for a little ball of light here on the bottom lane. Yeah. And they do have natural Spirit Vessel bio on the side of WinStrike as well if they'd like to, and Yamich is able to go for that. Can he get the side pull off? He's going to try. Doesn't quite. Okay, he gets 2 creeps. Not bad. Top lane, ပေါ်လာမှာကျွန်တော် mask ကျွနေဗျ mask တေးမှာလား cookie ကျွေးလိုက်ဗျကိုစင်ထပ်မှုတ်ထားတယ်တေးတော့ဗျကျွန်တော်ဒီ mask ကတော်သေးဗျဟိုအကယ် cookie ကမလာဘူးဆိုသူတေးနေနဲ့chance ရှိရဗျ He has to be careful how much he steps up to contest these pulls. It was Wow. a nice like half pull the Puckchamp did, so it baited them over there. That really does hurt Mel a lot. He's got 10 last hits in lane, but now he just has to. They have to burn the salve very early on. So Duracho will get some nice secured farm, and skeletons still are always very annoying to deal with on all these offlaners. You're a betting man. Which lane do you think are we going to see? အပေါ်လာမှာဆိုလိမ့်နေအရင် even ဖြစ်နေပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ even ဖြစ်တယ်အခုဆိုရင်ဘယ်သူမှအရင်ဟိုပြတ်တယ်လို့မထင်အောင်ဗျအပေါ်လမ်းလည်းလက်စီရတယ်အောက်လမ်းလည်းလက်စီရတယ်ဗျဒီစီရဗျလိမ့် face အနေထားဆိုရင်ဟိုဘက်က harass ဒီဘက် harass ကိုစင် stand ရတယ်ကျွန်တော် working မဆမ်ဖြစ်တော့ဗျဒီ fire block ကိုဘယ်သူမှမရသေးဘူးဗျ It just the IO has to be careful. Krylight should not be at risk of dying because you just sit behind the IO and he's able to just heal you with crazy amounts of wand charges that you do get from hunger. Do you think we're Only going bit. to Well, self in it, free side later. trying to put pressure on the Ember before he hits the 6, or is it just going to be kind of a gentleman's agreement? I think we got a gentleman's agreement. I think both teams just want to stick in their lanes. Astral actually goes for Scatter Blast in this lane. Not the biggest fan, actually. It's like that negative armor is just way too nice, right? Plus With the Mars? stun with Cookie. With The Rebuke, bottom, it's harvest right over there. amazing. Like, you put someone at like -8 armor and then you just rebuke them. He doesn't have Boom, Blaze yeah, Stone bottom. in the lane, but either way, it's like it's just way too valuable the way it works out in this line. So not a fan of seeing that Scatter Blast anymore in most of these lanes. Sometimes sure, but not in this one too much. Not when your 3-position hero can just benefit so much from the minus armor. Huntsman's very, very far forward Got the double here. siphons အ though. ပေါ်လာမှာတွေးဆုပ်ထားတယ်အခုနှကောင်ကြားရောက်နေဗျသူတက် prophet ကျွန်တော်တို့ထိုင်နေဗျ Realize just for his back. ဘူးတော့မခံဗျသူ carry အနေနဲ့မခံဘူး It's actually better last hits than we're seeing on. ဆိုလိမ့်နေတော်တော်လေးကိုငြိမ်နေဗျအခုလက်စစ်နေတာကြည့်မယ်ကျွန်တော်အလဲလန်းနေနေနေရကျွန်တော် amber အကောင်20ရှိတယ်ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်အောက်လန်း x ကလည်းအရင်စင်ပြေလားဆိုတော့အရင်အစင်မပြေဘူးဗျသူကလည်းနောက်တော့ out တော့နေရောက်နေတယ် Up the top. ဒီ call မှာပေါ့နော်သူတနိုင်တော့တော်တော်လေးလောက်ခံရတယ်ဗျဒီ And one melee creep does run through, so he should be able to deny this entire wave as well. Again, very nicely done. Puckchamp is playing this 5 position very nicely today. Gotta say. WinStrike က position 5ပိုကောင်းနေဗျ Dream Protector, I think he looked a bit uncomfortable on it overall. I didn't like the blink dagger pickup and stuff like that, but overall his 5 play has been just a bit better in my opinion than from what we've seen from Ducalis. It almost makes me wonder. ဟုတ်စငါမျိုးစိတ်ဗျသူတို့ကြီးတွေဘူးမှမရသေးဘူးနော်ကြီးတွေ You know, and you said that with what was that? Lanham who was playing the Treant. Perhaps he was watching it, was like, let's try this. You know, I think so. maybe he's had a little bit of experience, but just like you said, not super comfortable with it just yet. And then again, it is kind of a. I don't want to say a boring. အဲမင်းမှာတော်တော်လေးကိုနေနေပါကျွန်တော် amber အစ25အောင်မရသေးဗျသူ min ဗာလေ range 0နဲ့ဒီ melee hero နဲ့ဖြစ်တာလည်းပါသွားတယ်မှာဗျတော်လေးဆိုရယ်ဟိုတူတိုင်းလောက်ခံတယ်35ကောင်ဖနာကောင်ဗျဖြစ်စေဟိုစဟွာတုံးထားတယ်ဟိုပါလေကျုံးနဲ့တုံးထားတယ်တေးဝိုက်ဗျကျွန်တော်ဗာလေ amber ကျွန်တော်ပြောတယ်ဗျ amber တော်လေးကိုနေနေဗျ With the level 2 scatter blast rather than playing around the lane, ends up working out for him with the skill build, and they do take advantage of the fact that that's စစ်လေရအောင် drink ကွန်ချပြီးတော့ nice aggressive အရင်တက်တာပေါ့နော် aggressive တော့ဆန်တယ်ကောင်းတယ် This one out nicely. Has been trying to trade a little တော့ bit ပေါ် of လာမှဆိုရင်ကျွန်တော်သူလက်ပြစ်နေဗျကျွန်တော် DP ဒီ hero style လုပ်နေကောင်းတယ်ဗျကျွန်တော်ဒီ position 5ကလိုက်ပြီးတော့ roam ပေးရပေါ့နော်ဒီ working လည်းတော်တော်လေးအဆင်ပြေတယ်ပေါ်လာမှ He can deny away this bounty rune. Yeah, we got it coming in 10 seconds, so he's going to stick around the area, also check out that top rune, secure it, for Rebel to come back in. As we said, it's Puck versus Ember. It's a tough matchup for him. We do see that Puckchamp come out ahead a little bit there, as Puckchamp might be able to just find himself a kill. Did A Mar? lot of stick charges. တူဗျ Forced to use it. And go and still, I believe, stack that camp. ဘယ်တော့မှ star ဘာဆောင်ဖြစ်တယ် fight တယ်တော်တော်လေးကိုငြိမ်နေဗျ Here for melees is trying to put the pressure down with the Skellyman as
Gabba's sitting a bit low over here as well. Duracho will get more free farm than the gyrocopter now at this point because of the rotations from Astral. Although it does net them a kill mid, it does make it so that the Wraith King is going to get that increased farm on top. Oh, Pontaman, poor Pontaman. Tried to pull the side, but the skeletons ran over and actually stopped his pull. Come on, They don't boys. listen. They don't listen. They have a mind of their own. You have to, it just happens. These skeletons don't care. The trade-off of having your own mini legion, sometimes you just gotta listen. And look at this again. They're setting up for mid. Once again, Rebel. Careful, Be Dream careful. Coil. 前面မှာကျွန်တော်ကင်ပေးလာတယ်တင်ပါလားတင်ပါလားကျွန်တော်အမ်ဘာတင်ပါလားမသေးသေးဗျတေတော့မယ်ဗျနည်းနည်းလေးပဲကျွန်တော်သူ့မှာ rain dollar မရှိဘူးဆိုတေသွားပြီဗျတော်လေးကိုကောင်းတယ်ကျွန်တော်ဒီဘောတော့ဒီ rotation ပေးလာအခုဆိုသူဆက်လိုက်နေဗျ over လဲ snap fire ပါထပ်လို့ခြင်းနဲ့ snap fire တေသွားပြီဗျအခုဆိုသူဒါမှမဟုတ်ရင်လေပတ်ကပါလိုက်ပွဲပေးရမှာလားဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဗျမပေးရဘူးဗျပတ်ပြန်ဆုတ်သွားပြီဗျဥစ္စာ1-1ဗျခုနမနေ့မှာ1ဗလေ hero k တယောက်တစ်ခါမှယူရသေးတယ်ဗျဒါပေမဲ့ဒီဘောတော့အမ်ဘာတစ်ခေါက်တည်ထားတယ်အမ်ဘာတစ်ခေါက်တည်တော့နည်းနည်းသိအဆင်မပြေဗျအခု ace က call ရနေမှာသူအောက်ဆုံးမှာဗျသူဗလေ mask ကိုတယောက်တည်း1-1ပေးထိန်းတာ mask ကတော်တော်လေးကိုတာယာနေတယ်အပေါ်လမ်းမှာ Like bottle service. Gotta love it. Top lane though, you are seeing that the Wraith King starting to take a lead here. 3.2k currently. ace ကလည်းတိုင်ပတ်နေရဗျအောက်လမ်းမှာ The side of Puckchamp, not too far behind there. The Puck 3.2, of course, having those ganks always helps a lot. And of course, the gyrocopter with his babysitter here in the bottom lane sitting up. ace သူကြံကြတော့နည်းပြန်ဝင်ရမယ်ဗျနည်းပြန်ဝင်ပြီးတော့ဒီကြံကြမှာလည်းပြန်ဖမ်းရမှာပေါ့နော် Coming out tiny bit ahead of that. ဒီ gyrocopter match up နဲ့ဆိုတော့သူက gyrocopter melee လို့မဟုတ်တော့သူလိုက်ပြန်နာတယ်ဗျ rocket splash rocket barrage နဲ့ပါလိုက်ပြီးပုတ်တယ်တည်ရဗျ You go for it this time. Look at the magic damage, right? Gyrocopter carry, he's all magic damage early. Puck all magic damage. IO amps it, etc. So do like that he's going to be skipping that one this time around on the axe. Oh, top lane Melee's was going. Thế, top lane mà, trời ơi, thì snap fire ပဲပြန်တင်ပါလား snap fire ပြန်တင်အခုဆိုရင်ဆိုရင် skill 2တေးဝိုက်ဗျအခုဆိုရင်ဟွာပဲ lesson တွေပဲပြန်ပြန်အဆုံးတတ်ထားတယ်ကျွန်တော်ဘာကဲကြေးရပါပြီဗျ forward to ဗလေ position 4 နဲ့ position 5 trade တော့တော်တော်လေးကိုတန်လို့ပြောလို့ရတယ်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်က Get gone on you look fragile, but then Siphon starts coming out and it's like, oh god. ကောင်းတယ်ဗျကျွန်တော်ဒီ P ဘောနော် the prophet တော်တော်လေးကိုတော်တော်လေးအလုပ်လုပ်တယ်ဒီ game မှာ Remember witchcraft? ဆိုးဗျအခုဆိုရင်ဆက်စားနေဗျ gyrocopter Facebook တော့မတော့ဘူးသူဗလေဟွာတော့ထားရဗျ power shot တော့ထားရဗျအခုဆိုရင်တိမ်မာလားကျွန်တော်ခေါင်းလေးတိမ်မာလား missile ထောက်ထားတယ်မသိဘူးဗျ He's been stacking on damage quite a bit though. We see Cheshire Cat now being enabled nicely because of that. Going for that early hood. Said this is in place of the Vanguard, so this is fine if he does go for the rush. But afterwards, has phase boot queued up. ကျွန်တော်ဒီအပေါ်မှာတော်တော်တာရတယ်ဒီဘက်က He's gonna play lane more. ကျွန်တော်ဒီအခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့တာရတဲ့ဒီဗာလေ mask ကတော့ပြန်ပြီးတော့နည်းနည်းပြန်နေအောင်တူခံစားရတယ်ဗျအခုနကဒီ gyrocopter ဘောနော်သူဂျန်ရဲဝင်လိုက်တယ်ဂျန်ရဲဝင်တော့ဒီ ace ကတော့ free fire ရပါဗျ Who's gotten a very active build as well too. As we look at Rebel, ဘာလို့မှလဲသူတို့ amber roll မှာလားဒါမှမဟုတ်ပတ်ကပဲ roll မှာလားဘောနော်ကြည့်အောင်ပါ especially for Call. Gyro. You have to call us. To ဟိုဆက် roll လာတယ်သူ cree ကိုတဲတာချိတ်ထားရဗျ Oh, ဝေါ a misclick there, I have a feeling. As ဟိုဆက်သူဗာလေခုတ်တယ် physical တစ်ချက်တေးဝိုက်ဗျဟို fire sprint နဲ့ပြန်ပြီးအဆုံးတတ်ထားတယ် Sometimes. Okay. If he has quick cast on, Yeah. you're glancing, you're like, he probably does it, but most of these players do now. He probably just click it onto the creature quickly. That can happen. and a nice regen right over here for Rebel. Oh yeah, nice. ဒီ match up အနေထားသွားမယ်ဆိုကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကတော်တော်လေးကိုဗာလေတန်ပတ်ဝင်ဗျဘာလို့ဆိုတော့ဒီပတ်ကတော်တော်လေး OP ဖြစ်တယ်ဗျပတ်က He's got the beautiful ကျွန်တော်ကချပြအောင်လိုက်တက်လို့ရတယ်ဗျဒီ amber တော်တော်လေးကိုကြည့်ထားရမယ် active on the map. He can literally just like run around Illusory up ဘာမှမဖြစ်တော့ဘူး side to side. It's gonna give good space for his Wraith to get this from. He still has the remnant bottom too. အောက်လမ်းဒါပြီးတက်တယ်ဗျသိမာလားမသိမာလားမသိဘူးဗျအောက်လမ်းမှာသူ့မှာမာနာမရှိဘူးဗျသူ့မှာတော့ region rune တော့ရှိရဲအခုစရင် home base ပဲထိဝိုက်ဗျနောက်တော့လည်းပြန်ဆုတ်လာတယ် region rune တော့ပြန်သုံးတာ region rune သုံးမယ်သူပြန်ပြီးတော့ဝင်လာမှာပေါ့နော် And the gyro does mean mid. ဝင်လာဖို့ရှိရဗျ To pressure because he sees the ember bottom. So Pantomime he'll amber ချုပ်တယ် mid XP. But he's getting surface ရှိအခုစရင် home ဗလေအတီချတယ်ဒါပေမဲ့ mid lane မှာကျွန်တော် DP သိဝိုက်ဗျ See here, Rebel. သူတက်မှာလားသူ့မှာ skill 3ရောမရှိဗျကျွန်တော်ဒီ amber ပေါ့နော်သူဗလေဟိုကမယူရသေးဘူး flame ကမယူရသေးဘူးဟုတ်တယ်သူ flame ကမယူရသူပြစ်တာတော်တော်နားဗျတော်တော်နားတယ်သူပြစ်တယ် Did not. Does How have did to it? run it up though, so Wow. be able to run away to safety. ဟိုဆက် hero game နေထားကြည့်မယ်3-3ဗျ Playing out. ကျွန်တော်ဒီလိုအနေထားဆိုရင်ကျွန်တော် amber သူ့မှာ flame ကမယူရဘူးဗျ flame ကမယူရသူ့မှာသူ့ family ကနေမယ်ဗျ He's just gonna get
ဆိုဂျာရီကော်ပတာတူတဲရိုက်နေတော့ diffuser blade ဗျကျွန်တော် top sun diffuser blade လို့သွားတာဗျတော်တော်လေးကောင်းတယ်ဒီ diffuser blade ကသူဟိုဘက်မာနာလည်းဘန်းလို့ရမှာပေါ့နော်ဒီ walking မာနာလည်းဘန်းလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီ ambassador မာနာလည်းဘန်းလို့ရဗျအခုစင်သူအောက်လမ်းမှာသူတာဝါယူကိုစူးစမ်းရဗျ association ရှိတော့သူတို့တာဝါယူမယ်ပေါ့နော်တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ decision လို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ amber သူ roam တာများတော့သူတော်တော်လေးကိုနှိမ့်နေဗျသူရဲ့ network ကသူအောက်ဆုံးရောက်နေသူမှာ flame ကလည်းမရှိဘူးသူဘယ်လို farm လဲပေါ့နော်သူဒီဘယ်လို recovery ပြန်လုပ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရမယ်ဒီ hero game မှာလည်း hero game ယူပြီးတူတက်မှာလားပေါ့နော်အခုဆိုရင် arena ပေးထားတယ် Edison ပေးထားတယ်ကျွန်တော် arena speed ထိထားပြီအခုဆိုရင် silence ပေးထားတယ်တွေးဆုပ်တယ်တေးမှာလားကျွန်တော်ဒီတေးမှာတေးဝါးရအခုဆိုရင်အောက်မှာ9កောင်ပဲကျွန်တော် H ကောင်ပြန်ပြီးပေးရဖို့များပြီပဲ H ကို model မှာခစ်ပေးထားတယ်ဟိုမျိုးစအကုန်ပေးထားပြီပဲ speed အခုဆိုရင်ကျွန်တော် double K ပဲကျွန်တော်ဒီ snap fire ပေါ့နော်တော်တော်လေးကိုကြိုနေပြီတော်တော်ဒီ amber ဗျသူမှာ flame gun မရှိဘူးဗျဒီကျွန်တော်ပြောချင်တာသူ flame gun တစ်ဆင့်တော့ယူလာတင်တယ်ဒါမှမဟုတ် flame gun 2ဆင့်နဲ့ပေါ့နော်သူဆော့လာတင်တယ်ဒီပါလေဒီ CIS ကိုသူတစ်ဆင့်ပဲယူလာတင်လို့ကျွန်တော်စချက်ပေးချင်တယ်ဗျ breaking အခုတူတယ်တာတော့ radiant ဗျဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ walking network ထိပ်ဆုံးမှာဒီအနောက်မှာကျွန်တော် gyrocopter park line နေပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော် amber ကိုကြည့်မယ် amber တော်တော်လေးကိုနှိမ့်နေတယ် flame gun မရှိတာတော်တော်လေးကိုတီးတာပြီဗျ flame gun မရှိတော့Similar concept this time around, especially versus Wraith King. I mean, I'm okay with it. I like this item a lot right now. I'm surprised that we haven't ဆွေးနေစိုးနေဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော် you know, some of the other, especially China, you know, has definitely running these. လိုက်ပြီးထချပြန်ပြီအော် Seeing a lot like that. ambassador သရိုးနေရလားဒါမှမဟုတ် ambassador နုရာလားဆိုတော့ကျွန်တော်မသိရဘူးအခုဆိုရင် ambassador မိပြန်ပြီအခုဆိုရင်သူ speed မဟုတ် scale 2 3နိုင် speed တော့3ပါလား speed မိမှာလားမမိဘူးဗျပြန်ပြီးတော့ဖျက်ချလိုက်တယ် self in နဲ့ပြန်ပြီးတော့လိုက်တယ်သူက CIS chain တော့ရှိရပါသူတတ်မလား self fit ပေးတာဟဲ့တရားမထီဘူးဗျ I mean, yeah, you know, this the Eastern European region used to be. amber တော်တော်လေးနေနေဘာလို့နေမှမသိဘူးဗျ shit Playing a lot more methodical, especially you know BP. Although they are very clean with their item timings and their power spikes, But it does look more like, honestly, when I watch VP and these other teams, it looks a lot more like the old Chinese, which is like 3 BKBs, we go fight. Like all about these timings to be able to go for that. So, like role reversal from region to region, and that happens. It does. ဒီဖူးစပ်လေးပြီးသွားပြီဗျကျွန်တော် gyrocopter ဘက်က Limited cross region play. ကျွန်တော်ပြောတာ holy shit ဒီကောင်ဘာမှမလုပ်ဘူးဗျလုပ်ပါ the first major coming out here after this. oh my god ဒီ ambassador တော်လေးကိုသရိုးတယ် ambassador သူတော်ရဲ့အဲ့တိုင်းကတော်လေးကိုတိုင်ပတ်တယ်ဗျသူယူရဲစပဲကမားတယ်ဗျ A little bit more susceptible versus these controls. So I was gonna say yes. I'd like them to go either. သူလိုက်ချတယ်ဒါပေမဲ့သူလိုက်ချပေးမယ်လို့မရှိဘူးဗျ A lot tankier, a lot more protected versus all this. But let's see. I want Puckchamp though with this. Puckchamp ဒီ game မှာနိုင်ရရှိပြီးတော့ဗလဲ WinStrike ကို အောက်ပလေးဝမလာပါတော့ကျွန်တော် WinStrike ကိုကြိုက်တယ်ဗျ WinStrike ရဲ့အတင်းကိုကြိုက်တယ်သူအရင်တော့လည်းသူအဲ့လိုပေါ့အတင်းကြီးလို့သူနိုင်တယ်ဗျအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ WinStrike ကိုတော်တော်လေးကိုတဘောကြိုက်လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ Their team fight is actually so damn strong. I think this is the smoke right now. We see the Mars and the Snapfire connecting, moving toward the puck. Yeah, let's go. Take a big fight here. Strike right now playing over in the bottom area of this radiant. စင်ကျွန်တော်အောက်မှာစောင့်နေရဘာလို့မှလည်းပေါ့နော်ဒီ WinStrike သူစင်တို့လိုက်တက်နေပြီ smoke 3 months smoke ဗျ Currently sitting in the jungle. I want them to go actually for mid because they want to turn this into objective immediately. They don't want to just get a kill and get nothing out of it. They want to get something else besides that, just like individual Wants kills. his So Phoenix, though. yeah, they do really want him, but I really feel like they should have just swung around mid. Well, I mean, on the flip side, this is the safe play, right? သူစင် dream ကိုပေးထားတယ်အခုအပေါ်မှာတင်မလားမော်ဒယ်မှာကပေးထားတယ် speed လွဲသွားတယ် scale 2 3တယ် dream ကိုပြုတ်သွားတေးသွားပြီအခုစင် Want to get rid of Yamish. အခုဆိုရင်ကျွန်တော် dominating game ဗျကျွန်တော်ဒီ Yeah, that means that WinStrike now isဒီ like, now we can make moves. ဟိုဟောပါတော့ Be back up in 20. They're ဒီ still gonna be able to fight. ဂျိုင်ရိုတေဝါကြီးဗျဂျိုင်ရိုကဒီ finish တေဝါကြီးအခုဆိုရင်ဂျိုင်ရိုကော်ပတာအလဲလမ်းမှာသူတို့ဘာလုပ်မှာလဲသူတို့ moving လုပ်မှာလားဂျိုင်ရိုကော်ပတာတစ်ကောင်လေးရရင်တော့တန်နေဗျမစိုးဗျအခုဆိုရင်တဲတာချိတ်ထားတယ် sign up ပေးထားတယ် သူတို့လိုက်ချမှာလားသူတို့မှာ dream coin မရှိဗျသူတို့ဟိုဗာလဲ spell ကြီးကြီးမားမားမရှိဘူးဗျဒီဟိုဗာလဲဟွာဘက်ကပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီပတ်ချက်မှာကအခုဘာလို့မှာလဲအခုဆို self sharing chain ထပ်ပေးထားသေးရဲ့ဗျအခုဆိုရင် vision မှာပြန်ဖြတ်ထားသေးရဲ့နှစ်ဖက်လုံးอ่ะဟုတ်သူတို့ DD နဲ့ဗျဒီ amber DD နဲ့သူတို့လိုက်ချတဲ့လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်မိသွားပြီဗျကျွန်တော်တို့ဟို arena ပေးထားတယ်ဟောဗာလဲ Vasca ကိုခေါ်လိုက်တယ်မထိသွားဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဝင်သွားတယ်ဘာမှဖြစ်ဘူးအခုဆိုရင်ကျွန်တော် self နဲ့တော်တော်လေးကိုနားတယ်ဗျ
အခုတော့ fight ကတော့ဖြစ်နေရောပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်သူမှမတည်သေးဘူးဗျအခုဒီ fight ပေါ့နော်ဘယ်သူမှမတည်သေးဘူးဒီ DD နဲ့ဘယ်သူမှမရဘူးဗျ WinStrike ဘက်ကသူတို့ဒီအမ်ဘာတော်တော်လေးနေနေပဲသူနောက်ကနေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်သူတို့ကောမှသူအောက်ဆုံးလေးပြဒါပေမဲ့အခုတော့ lesson 1k ပေါ့နော်သူ radiant ဒီဗာလဲ walking radiant ရပြီဆိုတော့သူလိုက်ချတယ်ဗျဆိုတော့သူနောက်တင်ထားတဲ့အတိုင်းတော့ BKB ဗျသူဘောနော်ဒီအမ်ဘာစီက damage လေးနည်းနည်းမျောလင့်တယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျဒီအမ်ဘာဒီသူလိုက်ချပြီးတော့သူ K ရမှာကောင်းမယ်ဗျသူဘာလို့ဆိုတော့သူမှဟိုကမရှိဗျ flame ကမြူထားဗျသူ fight တွေတောက်လျှောက်နိုင်မှရမှာနိုင်မှရအောင်ရမှာဗျမနိုင်ဘူးဆိုသူနေထက်နေသူဖြစ်သွားမယ်ဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဂျယ်ရီကော်ပတာတူတဲရတယ်တော့ရရှာဆိုင်ကြီးဗျတော်ကောင်းတဲ့ item choice လို့ပြောလို့ရတယ်ရရှာဆိုင်ကြီးဟိုဘက်ကဗာလဲသူ survive လုပ်ဖို့ပဲဗာလဲ survive ဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဗျဟုတ်စင် WinStrike တို့ဘာလုပ်မှာလဲအမ်ဘာဘာလုပ်မှာလဲအမ်ဘာနောက်အောက်ရောက်နေရဗျဟို Phoenix အတွက်အိမ်မက်ဆိုးကတော့ Phoenix အတွက်အိမ်မက်ဆိုးကတော့ဒီ Snap Fire ပေါ့နော် Snap Fire သူ့အတွက်အိမ်မက်ဆိုးဗျသူအကယ်လို့ Snap Fire ဒီ scale 3 3ပြီးတော့ scale 3 3ပြီးတော့ဥခွဲလို့ရ easy ဗျနောက်မှသူ drink ကွိုင်ပါဖြတ်ဥပြီးတော့သူ silent ပေးပြီးတော့သူတက်လို့ရတယ်ဗျဟိုစအောက်လမ်းမှာမိထားတယ် Snap Fire dominating ကေးဗျအခုစသူဘာလုပ်မှာလဲတေဝါဗျကန်ကောင်းနေဗျ X သူဘာလုပ်တာလဲ what the heck သူ bus ကောင်းအော်ရမှာဗျအကယ်လို့သူ Snap Fire လွတ်သွားမယ်ဆိုရင်တော်တော်လေးကိုရင်နာစရာကောင်းနေဗျဦးစင်အလဲမှာ DP what ထောင်လိုက်ဗျဒီ DP ပေါ့နော် walk control နေတာကြည့်မှဆိုရင်တို့ဟောတချောင်းမရှိဗျမြက်မှာစင်အမ်ဘာသူဟိုမယူသေးဗျ flame ကတော့မယူဗျကျွန်တော်ပြောသလို flame ကလုံးဝမယူဗျ wow သူနောက်ကနေတစ်နေနေ coming out from the side of Puckchamp, and then after that, you know, the later and later this goes, the more confident you probably feel. Yeah. Very nicely done from Duracio. Once again, this is walking to now take some yeah to time period for WinStrike just this BKB ပြီးတော့မယ်ဗျသူ BKB ပြီးရစလိုက်ချလို့ရတယ်သူ BKB ပြီးပြီးတော့သူ shot ပဲသွားအောင်မယ်ဗျဒီ walking တော်လေး item တော်များများလိုပဲအခုစင်အပေါ်လက်မှာလိုက်ပြီးပြစ်တယ်အခုစင် TP ချလို့ရဗာလဲ basket call 2 man basket call အခုစင်သူဥပါဥထားတယ် Oh my god really nice basket call ဗျအမှပြတ်သွားပြီကျွန်တော်နှစ်ယောက်ပြတ်သွားပြီအခုစင် arena ပေးတယ်သူကပြတ်သွားပြီဗျ mass တော်တော်ကောင်းတဲ့ basket call ဥဗျတကယ်ကောင်းတဲ့ combo ဗျဒီဘောနော်သူတို့ဒီဗာလဲ blink ရှိမှတီးသွားပြီဗျဒီ blink မရှိတော့သူက link နိုင်သွားဘောနော်သူနှစ်ကောင်သားကတ်နေတယ်အမှကတ်ပြီးတော့ basket ကိုခေါ်လိုက်တယ်အမှဥလိုက်တယ် perfect ဗျကျွန်တော် WinStrike ဘက်က 3 line ကြားမှာပုံးနေဟိုဘက်က TP 9ကောင်ထောက်လာရဲ့ဗျ9ကောင်လုံးမနော်အခုစ arena ပေးလိုက်တယ် arena မှာတယောက်မှမပါသွားဗျတော်တော်လေးကိုသူလည်း panic ဖြစ်သွားပါတော့သူရဲ့ carry ကိုကယ်ဖို့ oh nice try ပါ by the way ဟုတ်ချင် model kit ပေးလိုက်သူတို့ model kit မရှိဘူးဒါပေမဲ့ခွိုင်းတော့ရှိတယ်ဗျသူတို့ Roshan တော့ပေးရလိမ့်မယ်ဗျ Roshan တော့ပေးရဖို့ရှိတယ်ဟို working မှာ reincarnation လည်းရှိတယ်ဗျဟိုဒီလိုအနေထားစင်သူတို့ဟုတ်စင် oh best က call မိပါပြီဒါအခုစင်သူ silent ပေး stand ပေးတယ် silent ထပ်ပေးတယ်အခုစင် working တေးသွားပြီဗျအခုစင် amber ပြန်ဝင်လာတယ် remnant ပြန်ဝင်လာအလုံးတေးတယ်အခုစင်ကျွန်တော်တို့ snapfire ပေးလိုက်ရပြီဗျဟုတ်စင်ဗလဲ DP ဂျားရရောက်နေတယ် DP တေးမလားအခုစင်ကျွန်တော်တို့ gyrocopter မှာတေးသွားပြီဗျအခုစင်ဘာမှမဖြစ်ဘူးအခုစင် park ထပ်တေးမလား park ဘိုင်ဘက်ဗျ park ထပ်တေးသွားပြီဗျခေါင်းခောက်လိုက်ပြီ ace ကပဲ calling blade ပဲပြန်ပြီးအဆုံးတတ်ထားတယ်သူ die back ဗျ wow တော်လေးကိုမားတဲ့အမားလို့ပြောလို့ရတယ်ဒီ park ကသူဝင်လာတယ်ဒါပေမဲ့သူ့အတင် damage မလောက်ဘူးဗျ oh my god တို့ဒီ Roshan မှာပေးလိုက်ရပြီ Roshan ပေးလိုက်ရတော့သူ့အတွက်တော်တော်လေးကိုစိုးတယ်ဒီ fight တွေမှာဒီဗာလဲ Puckchamp မှာသူတို့နိုင်ဖို့လိုလိုက်မယ်ဗျဒီ park ကတော့အဲ့ဒီ Bible လောက်လိုက်တော်တော်လေးကိုနှိမ့်သွားတဲ့ပုံစံရှိရဗျစအမ်ဘာပဲကျွန်တော်ဒီဗာလဲ ages ကိုယူရရပါတော့ကျွန်တော်အကယ်လို့ reincarnation 83 second မှာအဲ့83 second ပြီးသွားမှဆိုတော့ဒီ fight ကိုလိုက်ချလိုက်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျဝေါတော်တော်လေးကိုမားတယ်မားလို့ပြောလို့ရတယ်ဒီ fuck ပေါ့နော်ဝေါ nice bad play from fuck and when they lose the two fights with the fusel that's where it starts to be that massive concern for them as WinStrike have itemized for these later stages and yeah tipping Yamich tip Cheshire Cat they pretty much just won you the game with two quick moves
incredible how fast that everything just crumbled for the side of Puckchamp just because of those two engagements. It is actually just insane. Good positioning though coming out from the from CheshireCat especially, but also that little Icarus dive, that cheeky Icarus dive right over there to finish off Carlinat. That was nice. I mean, he kept the Sunray actually connected, which a lot of players, even like the tier 1 top players, miss though when you dive against. ခုဆိုရင်ကျွန်တော် fight game တွေထားရှိပြီဗျကျွန်တော်ကျန်ဆက်သွားမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ ဒီ Puckchamp မှာတို့ဘယ်လိုတောင်းပြမလဲပေါ့နော်တို့ကင်းတွေကအဲ့လိုတကောင်ကြီးတွေပဲရနေတို့ fight တွေဘာမှမနိုင်ဘူးခုန game 2လို့ပဲဗျ game 2လို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီ WinStrike ပေါ့နော်တို့ကင်းတွေရတယ်ဒါပေမဲ့တို့ကတကောင်ကြီးတတ်တယ်ဗျတို့ fight မှာဘယ်တော့မှမနိုင်ဘူးဗျအခုဒီ Puckchamp လည်းအခုအဲ့လိုပုံစံဖြစ်နေဗျအခုစင် serious ချိန်မိထားတယ်တေးမှာလားအခုစင် game တော့ရထားတယ်အခုစင် basket ကိုခေါ်လိုက်ဗျအခုစင်ထပ်တေးပန်ပြီဗျကျွန်တော်ပ Oh my god တော်လေးဆိုရနေထားရှိအခုစင်ကျွန်တော်ပြစ်တယ်တေးမလားဒီတေးမလားမတေးဘူးဗျဟုတ်စင်အိုးခွဲထားတယ်မတေးသေးဘူးဗျအခုကျွန်တော်အမ်ပါအခုဒီမတေးသေးဘူးဗျ Oh my god ဟုတ်စင်ကျွန်တော်ဒီ IO ကတေးရတော့မယ် IO ထက်ခေါင်းခောက်လိုက်ဗျဟုတ်စင် mass ဘိုင်ဘိုင်လုံးလာတယ်အပေါ်မှာကျွန်တော်ဒီ tower ယူကိုစူးစမ်းတယ်ကျွန်တော်ဒီ DP ပေးလိုက်ရတယ်ဗျတန်လို့တော့ပြောလို့ရတယ်သူတို့ဒီဗာလဲအပေါ်လမ်းတာဝါရရတယ်ပေါ့အဲ့ဒီဟိုဘက်ချက်မှာတာဝါဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဘက်တက်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာတို့အပေါ်လမ်းမှာတာဝါယူရတယ် WinStrike တော်လေးကိုနိုင်ဖို့အခွင့်အရေးတော်လေးများနေပြီဗျကျွန်တော်ပြောသလိုပဲဒီ game မှာဒီ Puckchamp ကတို့ဒီ hero kit တကောင်ကြီးရရတယ်တို့ရတာ support တွေဗျဟုတ်တယ် HS အောင်မကြောက်ပါဘူးဗျအခု HS 2 minute ကြံသေးတယ် recarnation လည်းကြံသေးတယ်ဗျဒီ recarnation သူ level 18စောက်မှာလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ဒီ second tower တက်ပြီးတော့သူတို့ high ground ပဲပြန်တက်မှာလားဗောနော်ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်အောင်မယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဘက်မှာဟိုမရှိသေးဗျ isolation မရှိဘူးဗျတက်ဖို့တော့မလွယ်လောက်လို့ထင်တယ် tower damage ပေးဖို့တော့မလွယ်ဘူးဗျ There's so much overwhelming damage on the side of WinStrike too that your IO is not going to be able to prevent. They just have too many solutions for controlling the IO, and he is so important to being able to keep this, just keep obviously the gyro. သူတို့ Puckchamp ကသူတို့ fight နိုင်ဖို့အရေးကြီးရဗျ fight နိုင်တဲ့နယ်ဗျသူတို့ fight နိုင်မှဒီကမ်းပတ်နိုင်လဲလို့မလို့ကမ်းပတ်နိုင်လဲမလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ performance ကြည့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် win rate probability က WinStrike က 69% ပဲသူတို့ Puckchamp က 31% ဒီ gyrocopter 1v5 သွားမလားကျွန်တော်နောက်အနေထားကြည့်မယ်ဆိုရင်လဲဟွာဗျဝက်ကင်းဗျထိတ်ဆုံးမှာဥဆောင်နေတယ်အခုသူမြင်တယ် basket ကိုអော်လိုက်ပြီမိဝိုက်ဗျကျွန်တော် mask ကိုသူတို့လွတ်လိုက်မလား mask sunray ပေးထားတယ် arena ဝါထပ်ပေးထားသေးဗျတေးမလားတေးဖို့တော့ရှိရဗျဟုတ်စင် blink ရှိတယ် blink 2 second ဗျ blink ရှိတယ်ဟုတ်စင်အော် basket ကိုခေါ်လိုက်တယ်မမိပဲဒါပေမဲ့ self fin နဲ့မိသွားသေးတယ်ဗျသူတဲက10 second ပဲလိုတယ်ဗျကန်ကောင်းတယ်ဗျဟုတ်စင်715ဗျကျွန်တော် mask အခုနမှ buy back ပေးထားတယ်သူ die back ဗျအခုကျွန်တော်တို့ DP လိုက်ပြဖြဲနေတယ်သူတဲလိုက်တယ်တော့ BKB ဗျဟုတ်စင် working သူတဲလိုက်တယ်တော့အဆော့ဗျပြီးတော့မယ်ဗျသူ mid lane ကိုလိုက်ပြ pressure ပေးမယ်အော်အခုန10 second ပဲလိုရဗျတော်တော်ကောင်းတဲ့ basket ကောဗျ X အခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲသူလိမ့်မှာအတော့မတာဘူးဒါပေမဲ့သူဘယ်လိုလုပ်ပြမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တော်လေးကိုစဉ်းစားနေရဗျဒါပေမဲ့သူအခုနပေါ့အပေါ်လမ်း fight မှာသူဒေဂါရတယ်2 man basket ကောဥလိုက်တယ်အမှ battle စနိုင်တာပဲဗျ wow စေတော် high ground တက်လာပြီ oh voice ဗာလဲဒီ working ရဲ့ career တီဝဲဗျအစောတော့မရသေးဘူးအစောတော့မရတော့ဘူးဟာနှမျောစရာကြီးဗျစေတော်ဒီအပေါ်လမ်းတာဝါအပေါ်လမ်း barracks ပေးရပြီဗျသူတို့ mid lane တာဝါယူဖို့စူးစမ်းတယ်ဒီ association ရှိတော့ယူဖို့စူးစမ်းရဗျဆိုတော့ဒီ mid lane တာဝါရမှာလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ battle ပဲပြန်ကျသွားမလားဗျဟုတ်စင် tank ဗျဥဆောင်နေတယ်ဆိုတော့ဗာလဲနည်းနည်းတော့တီးထားလိမ့်မယ်ဗျဘာလို့လဲဆိုတော့အခုမှမင်း25မိနစ်ပဲရှိသေးတယ်ဗျဒီ3ယူကိုတော်တော်လေးစောနေတယ်ခုနည်းနည်းပြန်ပတ်ထားတယ်ဗျဒီ working မှာအစောမရှိသေးဘူးဗျအစောမရှိသေးဘူး career တီးသွားတယ်တလေးကိုနစ်နာရဗျဒီ career တီးရတာလေဒီ career ဒါမတီးစင်သူတို့ဒီ high ground တက်နိုင်ရှိရဗျI mean, he's more survivable at this point, but now the issue becomes, do you have damage? Exactly. And even then, it's starting to get to the point where the BKB is going to keep you from, getting locked in place, but you're going to have a lot of issues with the way that Jackson is going to be running. Yeah, and they have the Desto plus the well, when the courier respawns, they'll have Desto, Ember, AC, Wraith King. Sure, you got magic immunity on Gyro, but now they're actually just going to be crushing you with exorcism, physical damage, and physical damage. He spoke up on the side of Puckchamp, though, perhaps.
我先ကျွန်တော် win Puckchamp ကပြန်ပြီးတော့ counter ပြန် smoke တယ်ဗျဒီ fight မှာသူတို့တော်များများရလို့ဆိုတော်တော်လေးကိုတန်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျအခုစဉ်သူတို့ smoke လာတယ်သူတို့ဘူးမှမတွေ့သေးဘူးဗျ You have to get like I said, it has to be like one by one. Because if you jump into WinStrike's team and they're all there, you're dead. သူတို့ဒီ arena ကောင်းပေးမယ်မတော်1 kick ကောင်းပေးမယ်တော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်အခုစဉ် all လိုက်ပြီဗျ best ကော all လိုက်ပြီသူမိထားတယ်အခုစဉ် BKB all ထားတယ်သူတို့ snap fire တိတ်မှာလား snap fire တော့တိတ်သွားပြီဗျအခုစဉ်ကျွန်တော် pop ဖြစ်တယ်အခုစဉ်သူတို့ဥကွဲလို့မရဘူးဗျသူတို့ဥကွဲသွားပြီဗျအခုစဉ်ကျွန်တော် walking တိတ်သွားပြီဗျတတ်ပြသွားပြီအခု modern market လောက်ထားတယ်အခုသူတို့တော်တော်လေး split နေရဗျတော်တော်လေးကိုအခုစဉ်ကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်ကနေအောင်ပေးလိုက်ရတယ်ကျွန်တော်ဗလဲအာယိုပြန်ပြီး TV ထောက်လိုက်ဗျအခုစဉ်ကျွန်တော်တေးမှာလားဒီအနောက်မှာကျန်တဲ့ကျွန်တော် DP တေးဖို့များရဗျ DP တွေးဆုပ်ထားတယ်တေးဝိုက်ဗျအခုစဉ်သူတို့ဆက်လိုက်တယ်သူတို့ဒီအခုစဉ် bus ကောအော်ပြီးတော့သူအချိန်ဆွဲထားရဗျအခုစဉ်သူ walking stand သွားရဗျ walking ဆက်လိုက်တယ်အခုစဉ် walking spear ပေးထားရဗျ spear နဲ့ stand သွားရဗျ tree ကြားမှာအခုစဉ်သူတေးကိုအစင်တစ်ဖြစ်ပြီဗျသူတေးတော့မလားအခုစဉ်သူမှာ9 second ကြာသေးရဗျ7 second ဗျသူ reincarnation 7 second 5 4 3 2 1 oh 10 second ပဲကြာနေဗျ oh my god that is really nice from Puckchamp ဗျတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်10 second ပဲကြာနေဗျ reincarnation ရဖို့ oh my god off play ခံရပြီကျွန်တော်တို့ဒီ WinStrike ဘက်ကအခု 10k တားနေပြီတော့သူတို့ 3k ပဲ 5k ပဲတားတော့ဗျသူတို့ဒီလိုအမားမျိုးလုံးလို့မရဘူးဗျသူတို့ဒီဟိုဘက်ကပေါ့နော်ဒီ WinStrike ဘက်ကသူတို့အမားလုံးလို့မရဘူးအခုစနောက်ဝနေထားကြည့်မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ gyrocopter ဗျနောက်ဝဒုတိယနေရာအခုန1000နေဗျအခု19000ကြီးတက်သွားပြီဗျဝေါသူအခုတည်ထားတော့စိတ်တန်းနေဗျသူစိတ်တန်းနေရောက်သွားဆိုသူ့ကိုဖြတ်မဲ့ကောင်မရှိတော့ဘူးဗျအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မှာလဲအခုတော့သူအစောမပါသွားလဲပါတယ်ဗျဒီ walking မှာ WinStrike သူတို့ရှုံးမှာလားဒါမှမဟုတ်ကမ်ဘတ်ခံမှာလားပေါ့နော်ဒီ making မှာသူတို့ fight တယ်တော်တော်လေးမသေးတော့ဗျအခုဆိုင်အလယ်လမ်းမှာကျွန်တော်တို့ DP ကိုမိထားတယ် DP ကိုပြစ်တယ် DP တေးဝိုက်ဗျ DP တော်လေးကိုတီးထားရမယ်အခုဆိုင်ကျွန်တော်တို့မနေ့ကအတိုင်းပဲလားမနေ့ကအတိုင်းပဲ King Spirit ဒီ walking throw လိုက်လို့ရှုံးသွားလားပေါ့နော်အခု3-2ပါဒီကgyro ကတော်တော်ကောင်းနေဗျ gyro တော်တော်ဖတ်လာပြီအခုသူတည်ထားရတာတော့ butterfly ဗျ ဒီPuckchamp က9ကောင်လို့ smoke ထားရဗျသူတို့မဆိုင်တဲ့လို့ထင်တယ် DP လည်းမရှိဘူးဗျ triangle စီးနေပြီ Puckchamp ကwow ဟိုဘာလဲတခဏအတွင်းမှာပဲ gyrocopter နောက်ထိတ်ဆုံးရောက်ပါပြီဗျ oh my god experience went from 10k advantage to 5k advantage for Puckchamp 15,000 experience swing in that fight Alright that's what picked up now walking သူတည်ရတယ်တော့စကာဒီဗျစကာဒီကမကောင်းလို့တော့ထင်တယ်ဗျဒီစကာဒီပေါ့နော်စကာဒီကသူဒါပေမဲ့မလောက်လို့တော့ထင်တယ်ဗျဟိုဘက်က butterfly တာပြီးသွားမှဆို mega တန်းရထားတယ်သူတို့ဒီတော်တော်လေးကို awareness လုပ်ပြီးတော့စောက်ရမယ်ဗျ WinStrike I think is still just fine to take so WinStrike သူတို့ဘာလဲ Roshan လုပ်တယ်ဒီ Roshan ပစ်မှာသူတို့ဒီ fight နိုင်ဖို့ရေးကြည့်ရဗျ Roshan လုပ်နေရ Roshan ရမှာလား Roshan ရပြီလားတော်တော်လေးကိုမြန်နေတယ်သူတို့ Roshan လုပ်တာဒီ fire spirit နဲ့ပေါ့နော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်သူတို့ Roshan ရှော့တွေပါအကုန်ရရဗျဟုတ်စင်ရှော့ကိုကျွန်တော် walking ပဲယူထားတယ် Amber Dasso နဲ့ဗျ Amber Dasso ပဲအားကိုးမှာလားပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒါတော့ကြည့်ရမယ်ဗျ 6k ဗျ 6k goalie from WinStrike ဗျဒါပေမဲ့ 6k ဆိုတာလည်းဒီနောက်ဘပမာဏဆိုတာဘာမှမပြောပါဘူးဗျဒါပေမဲ့ပေါ့နော်ဒီ team fight တွေကတော်တော်လေးအရေးကြီးရဗျတော်တော်ဒီ WinStrike ဘက်ပေါ့နော် WinStrike ဘက်ကတော်တော်ဒီဘက်ကြီးမားတော့တစ်ခုလောက်နိုင်ရမယ်ဗျဟိုကြီးမားမနိုင်ရင်တော့တော်တော်ဒီ carry ကို pick off လုပ်တာတွေပေါ့ဒီ gyro သူ fan နေတဲ့အချိန်မှာအလင်းပဲလေအဲ့လိုပေါ့ light တက်တာတွေဒီ park ကို light တက်တာတွေပေါ့နော်ဒီအဲ့လိုမိမှသူတို့ဒီ fight ကိုနိုင်မှာဗျဒီ game ကိုနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်နေဗျအခုဆိုရင် ages ကို Amber ပဲယူရတယ် Amber သူ BKB သွားနေဗျသူ BKB ပြီးရဆိုစင်ပြေသွားမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်နေဗျဟိုစင် creep ဖြတ်ထားတယ်
ကျွန်တော်မိမာလာဘက်စကဟောမမိဘူးဗျအိုးကိုရီးယားလွဲသွားတယ် holy shit Very risky from Desperate. I like how both of us are just like, oh god, oh. အမ်ဘာသူ BKB မတော့ဗျသူ damage တနိုင်တပိုင်ပေးမယ်ဗျသူဗာလဲ data လက်ပဲတည်ထားရဗျသူအသက်ရှင်ဖို့လိုလိုက်မယ်ကျွန်တော်ထင်ပါတော့သူအသက်ရှင်ဖို့အဓိကဗျသူအသက်ရှင်မှာ damage ထွက်မှာဆိုတော့ A bio gyro, but ranged carries. Super effective versus these ranged carries. But there could be a moment where Krylat, if he gets a butterfly, and then there's going to be no true strike. So Puckchamp still in a surprisingly okay position in this game. Trying to just take over this outpost. ဟုတ်စစကာရီရဝိုင်ဗျဟော့ကင်းပြတူတည်ရတဲ့တော့ bash ဗျအော်ဘယ်သူမှတိတ်မထဲတဲ့ item ပေါ့နော်သူစကာရီတော့လည်းမှန်တယ်ဟိုဘက်က Level 18 on Phoenix, higher level than his Ember Spirit in the mid lane, actually. Same thing, higher level than his Axe. But that's okay. That's the point of these Phoenixes. They kind of can carry from that 4 position a lot of times. 6, 2, and 8 so far in Yemen. တော့ဘာလို့မလဲအော်ဘာလဲသူမိမရမှာ Middle of literally everyone when you go for those eggs, unfortunately. A little bit overzealous. And it's harder, as we said. The gold infusion to Puckchamp, Blink Dagger on Astral. So he can blink into position to get the little shredder off in a lot of fights, and then just Gyro has to finish it up with Io in a couple hits. အဲဥကွဲအောင်မရမယ်ဗျဥကွဲအောင်မဘယ်တဲ့နိုင်မှာဗျ Even though they got that super အေးဗာလဲပတ်ချမ်ပါဘောနော်ပတ်ချမ်ပါကတော်တော်လေးကိုဒီထားရတော်ဒီ fight တွေ fight တဲ့နဲ့ well covered right သူနေထားတောင်းမယ်ဆိုရင်ဒီဝင်းဗာလဲ WinStrike နိုင်ဖို့ရရှိတယ်ဗျ now. I believe Desperate also found himself နိုင်ဖို့ရှိတယ်ဗျ WinStrike talked about. So Desto သူလည်းဒီထားမယ်မားကလို့မရဘူးဗျ he can apply it to everybody. He can enable that gyro. စင်ပတ်သူ fan ရတယ် fan ပြီးတော့ outline split ပြီး push ထားရပါတော့ဒီ mask နဲ့ပေါင်းပြီး for Puckchamp, because there's not going to be that true strike for the side of WinStrike with the itemization that they've gone for. So this gyro could definitely do it. ဆိုင်ရိုသူ butterfly သွားနေဗျသူ butterfly တော့ပြီးသွားမယ်တော့ butterfly ပြီးသွားပြီးတော့ Point out to ပြီးသွားပြီးတော့မဖြတ်နိုင်ဘူးဆိုစိုးတယ်ဗျဒါမှမဟုတ်ပဲသူအရင်တေသွားမယ်ဆိုရင်သူ့မှာဘာမှမရှိဘူးဗျဒီက GG ဝါနိုင်ဖို့ရှိတယ်ဗျ does grab 1 point value points just for vision and stuff. Desperate. They have စင်မိထားတယ်ကျွန်တော် gone right back in. Nice Meet fire her there. coming out from Desperate. Cast the coil. Drops Protect. ကွာပါပေးထားတယ် follow up with some kisses Oh. actually. မော်တော်ခစ်ပါပေးထားတယ် Should be fine as over on the other side of the map. Melee's was trying to make a play here, but Astral just chasing that. He kills. အိုး Aegis ပြောက်သွားပြီဗျအခုစင်အလယ်လမ်းမှာဘယ်နဲ့ဖြစ်နေပြီကျွန်တော် Nice. တေသွားပြီဗျ Melee's does eventually Oh my god all the attention Aegis from the side of WinStrike. Aegis မှာပြောက်သွားပြီတော်တော်ကောင်းတယ်ဗျဒီ position 4တကောင် Aegis ကိုဖြောင်းနိုင်တယ်ဆိုတာလဲတော်လေးကိုကောင်းတဲ့ performance လို့ပြောလို့ရတယ်ကိုကြီးလွဲသွားတယ်ဒါပေမဲ့ သူအဲ့ solar crack တွေပါနေပေါ့သူဖြတ်နိုင်ခဲ့ပေါ့အခုစင်တို့အလယ်လမ်းမှာတို့ကဲတကောင်ရလိုက်ပြီတို့ test mode ထားတယ်ဒီ smoke တို့အောင်မြင်မှာလားမအောင်မြင်ဘူးလားပေါ့နော်ဒီ smoke မှာတို့တော်တော်လေးကိုဒီဗာလေကေကြီးကြီးမမရမယ်ဗျဒီ gyrocopter ရရင်ရဒါမှမဟုတ်တို့ဒီပတ်ကိုရရင်ရပေါ့နော်အဓိကတို့က gyrocopter လိုချင်တယ်ဗျကျော်ပတ်လည်းကောင်းတယ်ဗျ In a good position though. Can break it if necessary. They drop the ward. ဆိုတော့ဝတ်ထောင်ရဲတို့တည်တယ်ဒီစအခုစင်အော်ရရဗျအခုစင်ကျွန်တော် IO ပစ်ထားတယ် IO တေးမလား IO တေးပါဗျအခုစင် Krylat here at all တို့လိုက်ချတယ်ဟွာပြန်ချရတယ်တို့ဘယ်နဲ့ဖြစ်ပြီအခုတို့မေဂါတန်ပြအောင်ရှိရဗျ use that exorcism. Wow တော်လေးကောင်းတယ် WinStrike ကဒီတို့ support ကိုအရင်ကောက်တော့ဘောနော် Wow စစ်တူ MKB တဲရဗျ walking တော်ကောင်းတယ် map awareness ဟုတ်စင်ကျွန်တော် IO က IO ကလုံးလိုက်ဗျ IO တေးလို့မဖြစ်ဘူးဗျ Throw out the stun. စင်ကျွန်တော် division 3ထားတယ်ဟုတ်စင် 3 man quiet out wow what a nice quiet ဟုတ်စင်ကျွန်တော် BKB ပေးထားတယ် BKB ပေးထားတယ်ဟုတ်စင် Sammy နဲ့ပြန်ပြီးဟောလုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်ဟိုပြတ်သွားပြီဗျကျွန်တော်အခုစင် Phoenix ဦးခွင့်ရမလားဦးခွင့်မရဘူးဗျကျွန်တော်အခုစင် WinStrike ဘယ်နဲ့စရှုံးနေပြီဘယ်နဲ့စရှုံးနေပြီအခုစင် WinStrike အကုန်မောက်သွားပြီဗျအခုစင်ကျွန်တော်ဒီ foreman တေးသွားပြီဗျ oh my god He wants to finish off Astral. Be ဟုတ် able to စင် do တ that. ကောင်ပြန်ခေါ်ရတယ်ကျွန်တော် Possibly put this damage on, but he's strong. ပြန်ခေါ်ရတယ် IO ကပြန်ရတာဗျအခုစင်သူ mask ပြန်ခေါ်ရတယ် mask တေးမလား mask ပြန်တေးသွားပြီဗျ mask တေးသွားပြီအခုစင်ကျွန်တော် ဒီ တေးမလား walking တေးမလားတေးသွားပြီဗျ oh shit တို့ဘာလဲတော့ပေးလိုက်ရ WinStrike ကတော်လေးတန်လို့ပြောလိုက်ရတို့လေးကမောက်သွားပြီဗျဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မသိဘူးဗျ What a combo there. oh my god that The Phoenix before the egg comes out. That- Before the sun ray. Before that ခွိုင်ဗျတော်လေးကောင်းတဲ့ခွိုင်ဗျ3 man ခွိုင်ဖြတ်ထိန်းလိုက်တယ်အမှ if he's able to actually get ကျွန်တော်တီးချက်ချင်းပြတ်သွားပြီဗျအိုးခဏမများလိုက်ဗျ knock down the Phoenix. သူခေါ်လိုက်တယ် every now and then သူပြတ်သွားတယ်တကယ်လို့သူဥဒါကွဲဥဒါကြောက်အောင်တယ်တော်လေးကိုတန်လို့ပြောလို့ရတယ် Most of it. Wow. But imagine there was ဘာပဲနဲ့ခေါ်လို့ရတယ်ဗျကျွန်တော် WinStrike ကနည်းနည်းတန်လို့ပြောလို့ရတယ်ဒီ walking သူ 1v4 1v4 မှာသူ holds his ground. Gets နှာခေါင်းပြန်ခေါ်လိုက်ရတယ်အမ်ဘာကူညီနေဘောနော်
မဲ့သူ့ရဲ့ damage သူ damage ပို့ထွက်တယ်ဗျ Just imagine if they actually Oh, were able yeah. to get that Phoenix egg off on the side, get the stun off from it. The whole fight goes a lot differently. But yeah, you know. ဂျာရိုကတာတော်လေးဖတ်တယ်အဲ့လိုဂျာရိုကတာသူ butterfly မပါဘူးသူတေသွားတော့တယ်အဲ့ fight မှာပေါ့နော်သူဂျာဒီ butterfly ပါတယ်တော်ကောင်းတယ် Plus the egg, even the stun right nice. inside the egg too. It would have. အခုဂျာရိုကတာသူတေတော့ MKB ဗျ Puckchamp, they're doing it right now. They're making these fights look good. Puckchamp Captor is တော်လေးပြန်ကမ်းပတ်နေတယ် another နေတာရှိတယ် soon after he just finished up Butterfly. I'm amazed how well they're able to take these fights. Yeah, they're identifying exactly where they need to be though, and which heroes they have to burst down. Very, very nice play here coming out from Puckchamp, And even taking out the Aegis before the fight, right? When they're to take out Rebel in the side lane, just getting caught off guard. All these little things that matter are at this bit of ကျွန်တော်ဒီ WinStrike တော်ဘာလို့မှာလဲ it's going to allow them for even ဒီ better. game ကတော့50-50 game ပဲဗျဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် Puckchamp မှာ bypass မရှိဘူးဗျကျွန်တော် bypass 3အောင်ပေးလိုက်ရတယ်ဗျခုန fight မှာ IO ပေးလိုက်ရတယ် mask ပေးလိုက်ရတယ်ပြီးကြတော့ဒီ snapfire ပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကဒီ fight မှာကျွန်တော်ဒီ WinStrike နဲ့အောင်စစ်8 game ကိုအနိုင်ရရှိသွားလိုက်မယ်ကျွန်တော်ထင်တယ်ဗျ I was about to say, on Phoenix. He's got it queued up. He's about to actually have it finished up. So အဲ့မဲ့ကျွန်တော်ဒီ fight နေတာကြည့်မယ်ဆို gyrocopter မတတ်နိုင်တော့ဗျ gyrocopter မှာ sit တက်နေတဲ့ shit တော်တော်လေးကောင်းတယ် and who gets the timeless? Who actually found it? The side of Puckchamp. Who's Puckchamp? Yeah. yeah, this Aeondis is going to ensure that this Phoenix should be able to at least get the egg off. Doesn't necessarily mean it'll survive long. ဦးကွဲဖို့လိုရဗျ WinStrike တို့ဒီနိုင်မှုဆိုရင်တော့ Give them a little bit Ah, more shit. time to assess. WinStrike စာပြီးရှုံးနေပြီ He's WinStrike working with MKB, still looking to fight. Oh, cry loud. စင်မိလာတယ် Jumping in here, Chester, So, not quite sure. ခုံးပါလားစမ်းပေးရတယ်သူတို့ like ခုံးနေတယ်ဥစ္စာ European နဲ့ပြန်ခေါ်ရတာ To reload him out. They don't want to have him Oh here my right god ဥ now. စ္စာသူတို့ပြန်ချမှာလားဥစ္စာ two man call ပဲဥစ္စာ ace တကောင်လေးရောက်နေပြီ ace တော်တော်လေး position ကျုံနေ ace တေးဝိုက်ဗျ Oh my god သူတို့ support ပဲလိုက်တက်နေရတယ်ဟိုဘက် support နောက်ထပ်တေးသွားပြီအခုကျွန်တော်သူတို့ဆက်တက်တယ်သူတို့ဗလဲ gyrocopter လိုက်တယ် gyrocopter BKB TV ရဲ့ထောက်သွားပြီဗျအာရိုးရှင်းရှင်းလေးပဲဗျ Buying back for that. Cheshire Cat as well. Does have to buy out. Desperate getting very lucky. He did just pick up the BKB before the fight on the puck. Otherwise, would have gotten brought. WinStrike သူတို့အမိုက်ဆက်လို့မရဘူးသူတို့ mega talent ဆိုရင်သူတို့ဒီဟိုတက်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ပြောတဲ့ So this racks. gyrocopter သူတို့မတတ်နိုင်ဘူးဗျသူတို့ဒီနေ့ဆက်သွားမယ်သူတို့ bypass လည်းမရှိဘူးဟုတ်ဗလဲ bypass မရှိဘူးသူတို့ 3k ပဲတာတယ်သူတို့ fight ရှုံးလို့မရဘူးဗျ Do these buildings now. GG ခေါ်ရနေရှေ့ပဲဒီ WinStrike ကတော်တော်အမိုက်လုံးတယ်။ owner ဆိုလည်းသူတို့ gyrocopter မတတ်နိုင်ဘူးဗျသူတို့ support ပဲတတ်တယ်ဗျပွဲ support ပဲလိုက်တတ်တယ်ဗရဲတိုင်းမှာအမ်ပါလည်းသူ damage မထွက်ဘူး That's what made Wow. the back line. Spell Prism. They got the two Tribal. caster items. Tribal finding desperate root. That's the dream coil. It's a decent amount. He's not going to be able to go to orb away. စင်ကျုံးကတုံးရတယ်တေးမလားတေးမလားခေါင်းခောက်မလား blink နဲ့ပြန်ထွက်သွားတယ် Desperate ဟုတ် though. He's still nice ဗျ Oh, ဟိုစဆက်လိုက်တယ် desperate spray from တေးမလား Red. He's trying to တေးမလား stay alive. BKB BKB Maybe he doesn't have the mana to TP out. မာနာထပ်ဖို့ TP မရှိပါသူဟိုကတော့ဆက်တုံးလို့ရတယ်သူမှာ blink ရှိတယ် blink နဲ့ပြန်ထွက်တယ် blink TP ရှိရဗျလွတ်သွားရဗျ He's got ဟိုစ gyrocopter divine ဗျဒီ gyrocopter divine ကတော်တော်လေးအလုပ်ဖြစ်မှာလားဗောနော်ဒီ gyrocopter divine ကတော်တော်လေးအရေးပါတယ်ဗျ survives because သူ divine နဲ့ရိုက်ခွဲလို့ရတယ်အားလုံးရိုက်ခွဲလို့ရပြီသူသိရဗျသူမသိဘူးဆိုတော့သူသိတယ်အဲကြောင့်သူ divine သွားထားရဗျ the rapier. wow ဒီတိုင်းဆိုရင်ကျွန်တော် WinStrike ဘက်ကတော်တော်လေးကို All right. Is it တော်တော်လေးကို GG ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်နေဗျသူ့မှာပါလင်ဆော့လည်းရှိတယ် Able to actually sit in the back if his teammates are able ဟိုကလည်းရှိရဗျ control. He could စီတန်နေလည်းရှိရဗျအဲ Harry ကျတော့တော်တော်များမယ်တစ်ချက်ပြစ်လိုက်နှုတ်တက်နေရဗျဟုတ်စသူတန်းပြ900ရှိရဗျ sort of a jump? 900ကျော်ရဗျ oh my god Swing around wide. ရှုံးလို့မရအောင်တော့ WinStrike ဘယ်လိုလဲ Cheshire ဒီ Cat. တိုင်းဆက်သွားရင်တို့ရှုံးဖို့ခြေနေများတယ်ဗျ Here, look at the spider like jumps over to the cliff. He sees them. Medium blinks away. Yep, nice read there by Cheshire. Nope, that is a smoke broken for the side of Puckchamp. And look at the way the WinStrike's playing now. They're grouping up. They want to avoid taking this if they can. Roche, split it. though. Roche is up. They are going to have to make a play for this. A free Aghanims for our gyrocopter with Rapier အဲ့တော့ Agni Septa oh my god Agni Septa စောင်းပြတ်တာမြန်တယ် oh my god ဒီ Russia ဘက်သူတို့ယူမလားရမလားမရဘူးဗျအော် Agni Septa ရသွားပြီဗျ Agni Septa ကိုကျွန်တော်ဒီဒီပတ်ခါပဲယူထားတယ်သူတို့ဖြတ်တယ်တိတ်မလားမသိဘူးဗျသူ divine နဲ့တော်တော်လေးကို damage ထွက်တယ်အခုစင် arena ပေးထားတယ်လိုက်ပြီးတော့ခုတ်တယ်ဗျကျွန်တော်တို့ဒီဖြတ်တယ်ဗျ oh my god အော် best ကိုခေါ်ရတယ်တေးမလားမသိသေးဘူးဗျအော်စိတ်တန်းနေနဲ့ oh my fucking god သူမတတ်နိုင်ဘူးဗျသူတို့ဒီ
ဂျာရီကော်ပတာလုံးဝမတတ်နိုင်ဗျတော်တော်လေးကိုစိုးတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော် walking မှာအရင် recognition မရှိပါအခုဆိုရင်ကျွန်တော် dieback ဗျကျွန်တော်ဒီ amber ပေါ့နော် dieback အခုဆိုရင်တေးဝိုင်းဗျ oh my god really ကျွန်တော်ဒီလိုအနေထားစင်ကျွန်တော်ဒီ game ပေးရဖို့တော့အခြေအနေတော်များဗျဟိုဘက်မှာ dieback တကောင်မှမရှိဘူးဗျသူတို့တကောင်မှရှိရဲ walking versus the wall ဗျ oh my god သူတို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲသူတို့ GG ပဲခေါ်ရမှာလားပေါ့နော်သူတို့ဖြတ်ဖို့စူးစမ်းမပြတ်ဘူးဗျoh shit စိတ်တန်းနေလေအောင်မပြတ်တော့ဘူးဆိုရင်သူတို့အမ်းဖို့စူးစမ်းပြီးသူတို့အမ်းနိုင်မှာလားဗျသူတို့ desolator လေးရှိရဲသူတို့ oh my god oh my god ခိုးရတယ်ဒုံးကွိုင်ပေးထားတယ်ခုတ်တယ်တမ်းမမရှိဗျခုတ်တယ်အော်တတ်တော့ပေးလိုက်ရအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ X oh shit oh my god တို့ဒီဘလိုထိမလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ကန်ကတော့ creep တော့မရှိသေးဘူးတို့ backdoor protection ပေါ့နော်ဒီ stand ရတယ်နောက်ထပ် test stand တယ်တို့ဒီ risk ကိုတော့အရယူရတယ်အခုဆိုရင်ကာထားရဗျတို့ DD တွေ့နေတယ် DD ကိုဟွာတာရသွားလို့တော့ဂျာယိုတာရသွားတော့မတွေးဝင်စရာဗျအခုဆိုရင်ပြစ်တယ် oh my god တို့ကောင်းတဲ့ damage ဗျတို့များတဲ့ damage backdoor protection ကိုချိုးတယ်ဗျ X ထွက်လာမယ်ဗျ creep ပါလာပြီတို့တာဝါခဏလေးရွေးဗျဟစ်တာ stand တယ်ခုတ်တယ်စေတန်းနဲ့អော်တယ်တီးဗျအခုစင်ဂျာရိုကော်ပတာပါတွဲတယ်ပြစ်တယ်မခံနိုင်ဘူးဗျ oh my god WinStrike ရှုံးသွားပြီဗျဒီလိုနေထားစင် WinStrike ရှုံးနိုင်ဖို့အနေထား 1000% လောက်ရှိပြီဗျအခုစင်ကျွန်တော်ခေါက်ပြီးခိုင်ပေးထားတယ်တေးမလားတုံးမဲ့အိန်းထားတယ်တုံးကျိုးပြီဗျတုံးကျိုးတော့မယ်တုံး fuck တုံးတုံးကျိုးပါလားတုံးကျိုးဝိုင်းဗျ oh my god တော်လေးကို Puckchamp ကတော်လေးကို oh my god ဒီ divine decision တော်လေးကိုကောင်းတယ်လို့ပြောရတယ်ဗျအကယ်လို့သူတို့ဟိုဗာလဲ snapfire တာဒီသူတို့မပြစ်လိုက်ရအောင်စင်သူတို့ဒီပြန်ပြီးတော့ရှုံးမယ်ဗျဒီ Puckchamp ကတော်လေးကိုကန်ကောင်းရတယ် Rapier ပါကျသွားတယ်သူတို့တန်းအားလိုက်တယ်တော်လေးကိုမှန်သွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ oh my god Puckchamp တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ performance လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျဒီနေ့သူတို့အကောင်းဆုံးပြန်ပြီးကမ်းပတ်သွားတယ်ဗျoh my god Puckchamp, you know, they nice play from Puckchamp ဗျတော်လေးကိုကောင်းတဲ့ performance လို့ပြောလို့ရတယ်ဗျ and again, like you said, WinStrike perhaps just feeling themselves a little bit too much here and just WinStrike ပဲတော်လေးကို over confident ဖြစ်ပြီးတော့ဒီပွဲကိုရှုံးလိုက်ရတယ်ဒီ series ကိုထပ်ပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီတိုင်းဆိုရင်တို့ lower division ဆင်းရဖို့ရှိရဗျကျွန်တော် Puckchamp ဘက်ကပေါ့နော် Puckchamp မှာဒီ WinStrike ဘက်ကပေါ့နော်တော်လေးကိုဟောဖြစ်သွားတယ်ဗျတော်လေးပြန်ခတ်သွားတယ်နော် fight မှာsecures Puckchamp a victory in this series. Crazy stuff. We're going to talk about it more. Nice try from Puckchamp တော်လေးကိုကောင်းတယ် performance အားလုံးတက်ညီလက်ညီနေပဲပြန်ပြီးအဆုံးသတ်သွားပြီဒီလောက်နေပဲကျွန်တော် stream အဆုံးသတ်ပါရမယ် bye bye see you guys